Já, góða kvöldið, kæru hlustendur nær og fjær. Þetta réttkjörinn forseti Íslands sem mættur aftur til að segja ykkur hvað tekið á móti skottum og skildum. En má ég vera forsetaritari? Já, þú mátt telja skattana. En á svæðið mættur meistari Guðjón Hreimberg. Forsetaritari. En að vera forsetadritari, drita niður óvinni. Já, þetta aðalega bara spurning hvað í launamiðunum, sko. Já, það illa fengið fé. Já, skrýtlir svo spiltur honum alveg saman. Já. En hérna, hvað segir blessaðar plebbakosningarnar, Sirkus Bilderberg Smart? Ég veit það ekki, ég nú bara búin að vera utan gátta, sko, í marga vikur að fylgjast með þessum skripaleik. Já, fannst þér ekki merkilegt að ég giskaði á útkomu Sturla með 0,5% skekkju? Jú, mér fannst það mjög gott þegar. Mjög ánægður með hann. Já. Vegna þess að rökin sem þú færðir fyrir því þau halda vatni, sko. Já, einmitt. Ég víst óþægilega rökfastur plebbi. Og ég var að sjá bara athugasemd á Facebook hjá einhverju konu, hún ekki Facebook-vinur minni sinni, en þá var við einhverja færslu frá mér, þar sem hún sagði fullt af fólki sem verið að heyri í dag sem að skilur ekkert í hvað hann fekk lítið, með við hvað fólk að heyri í félagsnetinu, hverjir kursan, sko. Já, líka þessar tölur ganga bara ekkert upp innbyrðis, það engin, ég meina, þessi fjórir efstu allir með sömu skoðun í raun og melda sig við sömu erlendu valdaklíku. Meira eða minna, já. Og að 95% kjósenda kjósi það sem verið að segja að 95% Íslendingum hafa nákvæmlega sömu skoðun. Sástu áðan tölurnar sem ég tók saman á Facebookinu mínu? Já, ég var nú aðeins að fara í þar. Já, ég veit ekki hvort það eru augljósar, sko. En þú veist hvað ég get verið stundum, það ekki alltaf augljóst hvað ég að pæla. Nei, sem mjög gaman einmitt. Okay. En hérna, ég sé sko... Og ég búinn að prófa að koma nakinn fram til að slá í gegn. Já, maður verður vist ekki meira desperat en það. Nei. En hérna, skal ég segja þér, ég sé að þú ert að reyna að reikna út lífin eða einhverja hópa af gólem steinlínda heimskugerinu, sko. En sú greining á í raun ekki við, af því að þetta eru engin kosningaúrslit, þetta bara leikrit, sko. Já. En ég ekkert einhvern veginn að pæli því. Ég hugsaði ekki að sko, maður var fyrir svona ákveðnu sjokki að sjá miðað alla umræðuna sem í félagsmiðlunum síðustu vikur. Ég var eiginlega bara hissa að sjá þessa niðurstöðu. Ég sagði, fólk svona steinrunnið? Ég veit að ég alltaf að segja að fólk sé steinrunnið skrýtl, en við veitum náttúrulega, ég hef ekkert vitað hvað ég að tala sko. Hafði ég eitthvað vitað, hafði ég rétt fyrir mér? En þetta sem ég að horfa á þetta hjá þér á Facebook, hvað meinarðu með líður utanlíðs 5%? Já, það kannski þetta flóð, já, sko, í alþingiskosningum kemst ekki inn nema ná 5%. Já. Já, við það, ég bara heimfæri það upp á forsetakosningar. Að þjóðfélagsverkfræðin búin að afmarka að það einhver sneið af líðnum sem utan þessari 5% línu. Það bara, þú veist, þeir sem inn í þessari landhelgi, innan 5% mílnana, að þeir eru einhvern veginn öðruvísi. Og svo ég ákvaða, þú veist, ég hugsaði ef að þjóðfélagsverkfræðingar líta svo á að 5% að þeir sem kjósa, eins og til þess bara segjum Höllu eða segjum Hildi eða Sturla eða Ástór, þetta allt fólk sem fyrir neðan 5% línu. Sturla fær þarna 3,6%. 3,5. Ég hélt að þeir myndu fokkast í mér og gefa hann 3,3, sko.
En þeir slepptu því nú víst. Já, halló, Guðjón, halló. Já, það stúd hann þess. Já, þú veist, það er kannski... Eru hvað að segja? Ég held að þeir myndi byrja að fokast í mér og gefa Sturla 3,3%. Já, ég sagði það að mér finnst það cute, sko, ef þeir hefðu gert það. Nei, það sem að, ég ætla að reyna einfalda þetta, ég bara er ekkert búin að vera almennilega með sjálfum með síðustu vikurnar. Það er svolítið lasin. En segir þess að þegar ég fatta allt í gær að 30% af fólki var ekki að kjósa. 25-30% ekkert að mæta til að kjósa. Þeim finnst þess að kosningar ekki merkilega en það. Það er ekki rétt, sko. Þessi 176.000 sem átt að hafa kosið, 185.000 er lygi. Það mætti ekki sem margir á kjörstað. Það er alltaf með bók. En takt eftir einu, ef þú tekur 4 efstu, ég ætla að reikna það bara aftur hérna. Já. Sko, það er 38,5. Já. 38,5 pluss 27,5 pluss 14,1 pluss 13,6. Já, hvaðan fékkst þú þessar tölur? Ég tók þar frá 2 stöðum, annars vegar RÚV og hins vegar MBL. Opinberu tölurnar. Já, af því sko, maður tekur hérna skiltið frá RÚV sem ég sýndi í dag. Já. Að byrjum við. Það var einmitt af því að þú sýndir það sem ég hugsaði, heyrðu, já, ég ætla að skoða þetta eins betur, ég ætla að sjá hvort ég finni annan sjónarhól á þessu. Og ég fann annan sjónarhól. En sko, það sem mér var svo merkilegt þegar ég var að reikna þetta, nú er ég að reikna eftir myndinni sem ég sýndi í vídeóinu í dag, það er 39,1 pluss 27,9 pluss 14,3 pluss 13,7 saman sem 95,00, það er engin aukastafur, sko. Það er nákvæmlega 95% upp á plikt. Það finnst mér mjög grunnsamlegt, sko. Já, ég skil það. En ég sagði á hann, þetta er sikur bókin. Annars vegar erum við að horfa á, eru kosningarnar algjörlega falsaðar og ég er ekki að mótmæla því. Ég tek alveg undir það, mér finnst það mjög grunnsamlegt. En í tölunum sem ég er að vinna með á Facebook í dag, þar er ég bara að gefa mér að þessar kosningar séu ekki falsaðar. Já. Þú veist, ég er að rýna í það, sko, hvað er þjóðfélagsverkfræðin að segja mér? Það er það sem ég er að reyna að rýna í. Hvað er þjóðfélagsverkfræðin að fela þarna? Og ég sagði, heyrðu, ok, þeir sem ekki mæta á kjörstað, þeim er ekki hampað. Þeir eru ekki taldir með. Þú veist, allar tölur, allar skýringamyndir, allar umfjöllunum, þeir eru bara ekki til inn á borðinu og það er það sem ég segi utan liðs. Að lýðveldið snýst kosningar lýðveldis fólks, það er lífurinn. Þeir sem ekki mæta til að kjósa, þeir eru þar með ekki með í lífnum, í þeirri sneið. Það er það sem ég er að horfa á. Svo ég sagði, ok, hvað er það stór sneið sem ekki telur sig með lífnum inn í lýðveldinu? Og það allt í hennu kemur í ljós. Það er tvennt sem ég sé þá út úr þessum tölum. Annars vegar er það að í kringum 30% af fólki, 29% af fólki er bara ekki að telja sig með í lýðveldinu. Og svo sé ég aðra tölu að þessi Guðni, hann er ekki að fá 30% atkvæðum, hann er bara að fá 20% atkvæðum. Þú veist. Allt í hennu, þú veist, ef þú telur alla kjósendur með, bara alla sem eru á kjörstað, þá kemur ljós að hann er ekki með nema kannski 25% sko fylgi, þessi maður, sem allt í hennu orðin sameiningatákn þjóðarinnar. Þannig sjáum við að þjóðfélagsverkfræðin er að ljúga fólki, er að blöffa fólk, það er það sem ég er að horfa á. Fyrir utan það náttúrulega, ég er alveg tek undir það að kosningin er fölsuð. Það er alveg ljóst. Já, þú sér það endurreist heilbrigðiskerfi eða hvað hét þarna hjá honum Genakára. Já. Þar var með harðkvælum hamraðirinn 100.000 einstaklingar, sko. Ég held að hann hafi ekki nánum 81 eða 2000. Já, ég held að hann hafi nú hamraði yfir 100 sko fyrir rest, með miklum harðkvælum, sko. Það er örugglega ennþá online. Síðast þegar ég skoðaði þá var það einhvers staðar á milli 81 og 84% sem þúsund sem hann hafði, sko.
En sko... En það rétt hjá þér, það var með miklum harmkvælum og mikilli markasetningu. En mér finnst líka áhugavert að sko síðustu 10 dögum fór fólk að átta sig á því að Guðni væri bara búinn til handa fólki. Og það fólk fór bara yfir til Höllu eða andra. Já, en það sama blokkin, sko. Já. Sko, það sem að ég kannski að halda fram að þessi 4 eru í sama liðinu, sko. Já. Það þess vegna sem ég skrifaði þetta í fyrradag á Facebookinu. Það alveg það sem búið ákveða hverjir við komast ekki að. Þjóðfélagsfræðingurinn hugsaði, hérna erum við bara með 4 kandidata, okkur alveg sama hver þeirra vinnur. Nei, það sem ég að segja, það eru sömu fjármögnunaraðilar að baki, það eru sömu aðilar sem stýra öllum 4 kosningabaráttunum, sko. Já, ég að segja það líka. Já. Þú veist, þeim alveg sama hvort Guðni eða Halla vinnur, þeir vilja frekar frá Guðna, þeir græða meira á honum. En það sem verið að segja okkur að 176.000 manneskjur hafa engan áhuga á því sem Sturla að segja. Já. Sem þýðir að þetta bara einhverja 11-12.000 manneskjur sem að nefndu að kjósa eitthvað annað en þessa Clinton-hreyfingu, sko. Já. Mér finnst það líka merkilegt að það þú veist, fólk alltaf að tala já, það fyrir að koma vöknun og eitthvað svona. Já. Ég segi bara, heyrðu þau genósætum þetta drasl. Nei. Bara start clean. Já, það full langt gengið. Að leysa ofbeldi með ofbeldi heimskamast. Það þarf ekki að vera ofbeldi, það hægt að gera það með svona euthanasia, svona mildu, eins og fallega húsið í Sviss. Fuglasöngur og túlskir sónatan og þú veist, smá einhverfíkun og sprauta og bara eitthvað svona fínt. Já, ég sem sagt formlega mótmæli þessum pælingum. Eða bara, þú veist, Hiroshima sprengjur bara út allt. Þessi skrýtl, þú veist, ef við heimsbyðin, þessi skrýtl það engin munur á þessu skrýl og bara ólæsum öpum upp í trjám. Já, sko, þú ert að gefa þér að það sé ykkur fótur fyrir þessum úrslitum. Það bara reygin skekkja. Íslendingar eru ekki svona heimskir upp til hópa, sko. Ég að gefa mér það, nei, veistu það ég ekki að horfa á þetta í svo einfaldari mynd, vegna þess að það sem ég að horfa á, og ég búin að vera svolítið gagnrýninn í vídeóm á þess að ég ekki vilja kannski vera of gagnrýninn því að ég svo ánægður með Sturla sem mann, að ég er búin að vera að skrifa helst meira á svona Facebook, það ekkert lýðræði á bakvið það að kjósa forseta. Þá bara fullt af fólki heim í stofu að segja, já, ég ætla að skræpa á kjörstað og merkja við hvernig ég á að velja til þess að sjá að gera breytingar fyrir mig. Þar með ekkert þáttakandi í því sem að gerast í samfélaginu. Það ekkert lýðræði. Ég reyndar sko, eins og þú veist, ég hef ekkert verið sammála þessum aðferðafræðum Sturlu, sko. Algjörlega. Og ég hef ekkert skilið, sko, ef að fólk nær ekki þessari grundvallar hugsun að þetta alþjóðleg mafía sem sko bara upp fyrir eyru í stríðsglæpum og glæpum gegn mannkyni, sko. Og þetta eru svona mellunar þeirra hérna á Íslandi. Og þeir eru með svona innanríkismafíu hér sem að kalla sig valdstjórnin. Ef menn ná ekki því konsepti þá eru menn í mínum huga nánast ekki viðræðu hæfir, sko. Já, ég svona svolítið að segja það sama. Ég bara í einhverju skapi þannig að ég kalla það kjarnorkusprengju. Já, ertu að tala eins og með með Rauðahafið. Þú ert ekki að tala í hold kjötheimum, þú ert að tala í andheimum. Já, þetta yfirfærslu merking. Nice save. Þetta mjög kærleiksríkt, sko. Ég bara voru öfugt fram úr í morgun. Ég með hausverk. Já, eins og flestir sem höfðu eitthvað að trúa framtíðin eftir þetta. Ég meina, ég held að margir hafi í raun trúað því að Sturla myndi vinna eða ná einhverjum árangri. Ég sagði strax að hann nær 3%. Já. Ég búinn að fara eins og kólfur í gamalli klukku og millibyttu. Verður þetta 3% eins og Axel segir eða hann með 30-40% fylgja án þess að við fá nokkuð tíman að vita neitt um það? Já,
Það góð spurning. Ég held reyndar hann að hafi verið með mjög mikið fylgi, sko. Ég held að sem miklu meira en 3,6%. En En málið kannski það bara óskhyggja í okkur, ég meina ég alveg til ég er alveg opinn fyrir því. Að það sé óskhyggja í okkur að gefa fólki meiri greind en það hefur. það raun skiptir absolutt engu máli af því að þetta hvað sem röng leið. Ég meina, ef þú ert að villast þá breytir engu hvort þá tekur, þá 10 km hraða, 30 km hraða, bara því meira hraða sem þú ert á, því lengra villistu, sko, út í villisum. Já, það er það sama ég að segja þegar ég að tala að fólk ekki að taka neinn afstöðu. Það ekki að sýna í verki að þessi tilbúið að búa til lýðræðið sjálf. Það endalaust að bíða eftir einhver matreiðið að handa sér. En já, fyrir ekki. Nei, bara við sjáum þetta með þess að, sko, ég ennþá í sjokki í Panamaskjölin. Þegar við fengum að sjá bara svart á hvítu hvað fólk stjarft. Þú veist. Já. Þú veist, það bara eins og ég og þú, við erum ósammála fullt af hlutum og svona dót. En við erum alveg sáttir það. Og við erum að reyna að rýna í hluti og reyna að varpa upp hlutum og tala saman hvað sér þú, hvað sé ég? Og reyna að fá eitthvað út úr þessu. En þú veist, ég kalla það lýðræði þegar menn reyna að rýna í samfélagið sem þeir búa í og tjá sig það í þeirri vonum að það verði, þú veist, mannsamandi samfélag. Ég bara ekki að sjá að, þú veist, það sé skila neinum árangri. Það lýðræði blekking, sko. Það ekki til. Ekki það lýðræði sem við erum að leppi, það blekking. Það ekki til neitt lýðræði sem ekki blekking, af því að, ég meina, til lygi sem sannleikur eða, veist. Það bara eitthvað til sem heitt sem kalt, eða, veist, það. Já, þetta náttúrulega erfitt viðfangsefni, en sko, hugsaðu þér til dæmis, ef þú talar í fólk út í samfélaginu, það trúir því að lýðræði bara svona skiptir öllu máli og það hefur ekki hugmynd að það lifir innan ákveðna tegundar lýðræði. Það lifir inn í, það áttar sig ekki muninum á fulltrúalýðræði, eða flokkslýðræði, eða beitlýðræði, eða eitthvað annað lýðræði. Það til mismunandi tegundar lýðræði. Við kannski orða þetta. Það til mismunandi tegundir af því að veiða atkvæði frá fólki og kalla það lýðræði. En það alveg rétt hjá þér. Nánast allar af þessum tegundum eru blekkingar. Það alveg rétt hjá þér. Já, þetta, í mínum heyri ég bara, já, en lítið lygi allt í lagi. Ef þú lýgur rétt, þá það fínt, sko. Eða, veist, hvítalygi bara hvít, sko. Það ekkert að henni. Veist, fyrir mér lygi bara lygi, punktur og pasta, lók og læs og allt í stáli, sko. Já, hvít lygi allt í lagi, sko. Já, það líka, svört lygi í lagi líka. Hvað heldur að séu mörg hjónabönd sem að halda velli í gegnum 20-30 ár bara út af því að hvít lygi heldur hjónaböndinu saman? Og allir voru happy? Það spurning. En það gera það samt ekkert rétt, sko. Nei. Það fullt af þjóðfélögum sem halda áfram að ganga og fólk fær mat í kroppin og lífi næsta dag. Þótt að sé allt saman í lygi og vitleysu, sko. Það sama með Trúmann. Í Trúmannsjóinu, menn hann lifði næsta dag og hann var í ákveðnum rútínum, sko. En allt hans líf var blekking, sko. Já, en hann hefði getað sest niður og sagt í sjálf og sig, heyrðu, ég með öruggavinnu, ég bý í örugguumhverfi, ég á konu þó að hún sé leikkona, veist, ég fæ reglulegt kynlíf og allt annað, og kvöld, tilréttan kvöldmat og kynlíf og eitthvað til að tala við, þó svo hún þurfi að auglýsa sápupakka á tímunarfresti. Já, það náttúrulega sama og gaurinn sagði sem að vildi fara tilbaka í Matrixi, sko. Já, ég meina, þú veist, það val og ég ætla ekki að banna hann, þú veist, ef hann vill það. En það sem ég að rífast taktu meðvitað ákvörðun, þú mátt velja lygina, en viðurkenndu fyrir sjálfum þér að það lygi. Já. En talandi kosningarnar, ég veit ekki hvort þú sást þennan gjörning minn í dag þegar ég lýsti sjálfa mig sem forseta Íslands. Jú, ég sá það áðan. Ég var mjög ánægður með það vídeó. Ég kíkti á rásnæðinu og sá ég var búin að missa á einhver 3-4 vídeóm. Skellti þessu upp. Ég var mjög sáttur við kosningakrukkuna þína og innsiklið. Já. En málið það
að þeir brenna náttúrulega öll atkvæðin og ef einhver segir eða Guðni segir það sjálfur, nú ætla ég að skrifa undir lög að því forseti, þá get ég sagt nei, það ekki þitt verk, það mitt verk, ég forseti. Og þá byrja rifrildi hvor forseti og hvor á að skrifa undir lögin. Ég tek undir með Tryggva Hansen, hann benti á það á Facebook í morgun, það var svolítið skrítinn svipur á Guðna eftir hann tók við kjörinu. Já, hann er bara useful idiot, sko. Undir gríðarlegu mind control, sko. Þannig að þetta snýst ekki hann sem persónu, sko. Nei, hann piparkökudrengur, hann er, þú veist, það eru margir punktar sem ég séð bara í hans ferli sem bara, þú veist, hann er uppskrift. Það ekkert á baku hann. En það breytir hann engu fyrir neitt engan, sko. Ég meina, þessi mafía getur bara leikið sinn leikrit eins og það sýnist. Það þýðir ekki að maður þarf að bara borga sín á sýninguna hjá þeim, sko. Já, ég tek undir það. Þú veist, ég til dæmis, ég horf á niðurstöðunum svo þetta niðurstaðan, en ég átta mig á því að niðurstaðan algjörlega, hvernig orða þetta? Ef ég horfi á slaginn fyrir kosningarnar sjálfar, niðurstöðuna, að því ég náttúrulega býr, sko ég alveg tilbúin að sætta mig við niðurstöðu kosningarinnar ef kosningin væri heiðarleg. Segjum það bara, þetta væri best of all possible worlds og niðurstaðan væri heiðarleg. Ég alveg til í að sætta mig við að, já, meirihlutin valdi þennan forseta. Ok, allt í lagi, bara sáttur við það. Ég lýðræði sinni, sko. Já, sama get ég meina, sama má segja, ef ég sæi ekki alla þessa vankanta á framkvæmd kosningana, þá myndi ég náttúrulega bara þegja, sko, þá hef ég ekkert að segja, sko. En þú sér þú sér að þú stofnar fyrirtæki sem veltir meira en 300.000 kall á ári, þá getur þú ekkert skrifa reikninga bara á næsta blað með blýanti, sko. Það eru rosalega strangar kröfur við, sko, fangelsisvist ef þú brýtur þar sem að allir reikningar þurfa að vera númeraðir eða rekjanlegir. Þeir þurfa að prentast eða vera með varanlegu bleiki, skilur. Mér finnst það ofsalega fáránlegt að hið opinbera setja fyrirtæki og reglur svo bókhald. Já, mér finnst það. Já, ég er sammála því, en svo Mér finnst það ekki koma neinum við. Já, ég er sammála því, en svo svo eru menn skildu í þess að geyma því 7 ár og ef þú brýtur eitthvað af þessum lögum, þú kannski með fullt af reikningu sem þú bara hendi í rusli, þá bara fangelsist við því. En svo þegar verða að úthluta valdamesta embætti landsins, þá engin númeraðir seðlar, það ekki að rekja neitt eða fylgjast með neinu eða gera neitt af sömu kröfum og þeir sita á kall með 300.000 króna veltu á ári, sko. Og það ástæðan fyrir að ég gerði þennan gjörning í dag með krukkurnar, að þegar að kemur að einhverju stjórnvaldsákvörðunum eins og það að skrifa undir lög eða hvað þetta sem að forsetatrúðurinn að skoffinast í, þá hef ég jafn mikla kröfu og hann, ef það kemur upp ágreiningur, þá þarf hann að sanna umboð sitt, sko. Því ef ég kem og segi bara, já, heyrðu, ég hef ákveðið að vísa þessum lögum í þjóðaratkvæðagreiðslu, þá segir ykkur bara, heyrðu, hver þú? Já, ég er forsetinn. Akkur, já, ég fekk þetta í kjörkrukkuna, 95%, og það mín sönnun, sko. Og þá segja allir, já, nei, en hann Guðni, hann fekk svona mörg atkvæði. Já, sýndu mig það og sannaðu, á rekjanlegan hátt. Þá skal ég trúa þér. Ég er alveg sammálaðir, þú ert alveg spottur með þessa samlíkingu. Ég er alveg spottur sammálaðir. Og við erum að tala svolítið saman hlutin, við erum bara að gera það á ólíkan hátt. Það sem ég var að segja áðan, ég er, sko, þú veist hvort það Vigdís forseti, Guðni, Ólafur, Sturla, einhver sem fengja kosningu, ég er ekki að mótmæla því. Þó ég hefði kannski viljað sjá Elísabetu sem forseta, þá er ég alveg sáttur við að sjá þá bara það sem meirihlutin valdi, ok. Ég er ekki að mótmæla kosningunum út af því að ég sé ósáttur í niðurstöðum. Ég er ósáttur við kosninguna sjálfa. Ég er ósáttur við nákvæmlega eins og þú ert að segja. Ég hef búin að vera hatra mér í minni orðræðu þetta að Guðni tilbúinn bakaður piparkökudrengur. En ég er líka að segja óbeint að Halla og Andri Snær það líka og Davíð og þetta.
en hann bara svona mest áberandi af því hann það sem búið að vera að halda mest fram. Og þú veist, og ég náttúrulega líka að segja, heyrðu, fólkið sem sættir sig við þetta sturlað. Fólkið sem sættir sig við og fjölmiðlar hafi þessu svona fífli. Hvort sem það í hinum svokölluðu sko sjónvarpsþáttum eða í niðurstöðu kosninganna sjálfa, þú veist, fólk að láta hafa sér fífli og vill ekki viðurkenna. Fólkið að segja, ég kýs lýgina. Og það það sem að, þú veist, við erum í rauninni að segja það sama þannig. Já, fólk reyndar sko eins og það virðist vera að mér hafi verið gefin ákveðin krítiskur hæfileiki og þér líka sko. Já. Þeir leggja ekki alveg á sömu sviðum en þetta eru bæði svipaðir hæfileikar allins þegar að ég var að lesa þessar tölur í morgun þá fór ég að pæla sko, já, byrju þarna þessi fjórir Bilderberg-brókarar sko. Já. Og byrju það er verið að segja mér að þeir hafa fengið 95% greiddra atkvæða. Já, mér finnst það góður punktur hjá þér áðan að leggja þetta saman og koma með slétta tölu út úr því. En það er fullkomlega slétt tala, það er ekki einu sinni koma eitthvað sko, það er bara 95%. Var eins og einhver hafi sagt, já, 95% og Sturla 3%, já, hei, hann Axel var búinn að spá 3%, já, bara 3,5 þá, eða bara eitthvað rétt við 3,3. Nei, við getum ekki notað 3,3, hann sé strax í gegnum það. Já, það en sko, en ef við tökum kosningarnar framkvæmdina sjálfa, sko, það kosið með blýanti. Við vitum það, þú veist, við erum búin að báðir fjallum það oft og Sturla líka. Já, brandari. Og þáttur sem þú bentir á eftir kosningarna 2013 og sem er mjög góð punktur og þú hefur verið duglegur að minna á það, kosningaseðlarnir eru brenndir eftir það. 2 vikur. Mér fannst líka góður punktur sem að Ragnar benti á, hann sagði, ég var einhvern tímann að keyra af kjörstað og ég sá bíl sem hafði safnað kjörkössum og mér datt í huga að elta bílinn. En svo sagði hann, ég þorði því ekki. En þess að ég sá að það voru aðrir bílar að elta líka. Nei, þú veist, sko það er svo auðvelt að skipta út kjörkössum. En Sturla var náttúrulega voða stoltur af því þegar hann fór í samstarf með Pírata í voru það að setja svona sér hönnuð innsigli á hvert kassa. Já, það er nefnilega, þú sérð líka ofur áherslan á innsigli og horfa á kjörkassan og Jesús sem var sekur það framan að og ég held að þessi, eins og ég var að, veist, þessi þríþátta þráður, hvernig er málsætið íslenska, að þríþátta þráður er sterkari en allt sem sterkt eða hvernig það er. Já. Að sko, þetta er margþátta blekking sko og með því að fá allir þess að fókusera á kjörkassana og ég verið svolítið sekur það bara að horfa á þar verið að búa til nefnilega samsæriskenningu, ég meina, engin hælvita kjörstjórn bara, já, með þetta sendibíl, já. Og já, þetta svona kjörkassa og eitthvað svona dót bara, já, ok, takk. Þetta gerir engin heilvita kjörstjórn. Það ringi á sendibíl sem bara villið síðan og kemur 5, veist, það engin svona heimskur, sko. Já, og svo kemur næsta atriði sem var bent á í umræðuþræði á Facebook fyrir nokkrum dögum og það var tvennt sem kom fram að með þessar vaxsportni crossfit-splötur að það er mjög auðvelt að taka innsigli á þeim. Já, svo náttúrulega bara allir töframenn heimsins fyrsta sem þú ert að læra að búa til eitthvað svona trikkkassa. Já, eða eins og, ég man ekki hvort að þú komst með það Sigurgeir, það er mjög auðvelt að slá löminni úr, eða pinnanum úr löminni. Já, svo eru laminnar út, sko, þannig að þú getur slegið pinnan úr. Það engin manneskja svona heimsk. Engin. Og ég man ekki hver bent á það fyrir einhverju mánuði síðan. Ég held að Sturla hafi talað það. Ég man það bara ekki hver það var með það. Að það hefur aldrei verið erlend, þú veist, stundu koma fréttir, þú veist, það voru kosningar í Rúmeníu og það var erlend sendinefnd sett saman og pólitíkusum og mörgum löndum sem kom og fylgdist með framgangi kosningarna. Þetta hefur aldrei verið gert hér. Já, að einhverjir erlendir pólitíkusar fylgist með kosningu á Íslandi. En það breytar engu þótt að koma einhver sendinefnd frá Sameinuðu þjóðunum. Nei, ég ekki að segja að það gerir það, en allir þessi punktar sem að ég og þú og fleiri erum að stafla upp,
það að aukast það fólk hér á landi að byrja að sjá, heyrðu, kosningarnar sjálfar er ein stór brotalög. Og eins og þú bentur á áðan, okkur ekki kjörseðlarnir númeraðir og rekjanlegir. Það ekkert endilega hægt að rekja hver merkti við og bara þetta með blýantinn, þú veist. En fullt af fólk að fatta þetta. Já, þetta var fyrsta gildran einmitt sem ég félli, ég var að horfa á kassana og þetta með sendibílana og allt þetta rugl og vitleysu, sko, en þetta er eins og töframaðurinn færið til þess að horfa á hendina hérna meðan hann lætur eitthvað hverfa, sko, með hinni. Að þetta er bara blekking, sko, eða semst truflun til þess að fá þess að horfa frá að því að úrslitin eru kölluð út. Þess að þau eru bara, það skrifa leikrit, svona töluleikrit og skoðanakannanir eru sama töluleikrit og svo er þetta svona samspila þannig að það er svona, já, ok, já, ég skil. Og eini sem kom á óvart í kosningunum var einn að hlaupa hestum Bilderberg, sko. Og ég held að það var Halla náttúrulega. Já. Sko þeim alveg sama hvort situr Halla, Davíð, Andri eða eitthvað af þessum fjórum. Það breytir engu fyrir Bilderberg-mafíun á Íslandi, sko. Akkurat engu. Já, við erum alveg sammála flestar punktar og það sem við erum að sjá líka að það að stækka þessi sneið fólks í grasrótinni sem að byrja að safna þessum punktum saman og byrja að vakna til vitundar þessa þjóðfélagsverkfræði. Við sjáum líka til þess annað, bara frá áramótum síðan við fórum að nota orðið þjóðfélagsverkfræði. Þetta orð að fara eins og eldur í sinu, þú veist, fólk að byrja að nota þetta til hægri og vinstri. Fólk að byrja að fatta það þjóðfélagsverkfræði í gangi. Þetta er bara það að þetta orðið farið á flug eitt af bestu niðurstöðunum sem við höfum verið að fá og í öllu töðinu okkar, sko. Já. Það detta niður á dökku lykilorð sem fær fólk til að byrja að hugsa. Það er endar, sko, einn mjög jákvæður punktur við það að Sturla hafi ekki verið valinn forseti, að það er það að þeir hefðu sennilega drepið hann, sko. Já, ég var á þeirri skoðun að það sem að hann, sko, ef að Sturla hefði viljað ná góðum árangri fyrir lýðræðisvakningu, það er að lýðræðisvitundarvakningu, það er sniðugasta sem hann hefði getað gert hefði verið að draga framboð tilbaka á föstudaginn. Já. Þannig að þar með hefði hann tryggt að hversu sem yrði kosinn að þá hefði Sturla Jónsson orðið eftirminnilegastur eftir þessar kosningar og vakið margar spurningar ef hann hefði komið með einfalda yfirlýsingu. Bara þetta að kjósa eitthvað leiðtoga til þess að framkvæma breytingu fyrir þig, það gerir þig að óvirkum þáttakanda, það gerir þig að óvirkum áhorfanda. Það er ekki lýðræði. Já. Svo er líka annað sem engin frambjóðendana er að tala sem er líka, þú veist, af því í mínum huga þetta svolítið spurning að tala hlutina til þess að reyna að vekja fólk til meðvitundar að spyrja spurningar. Veist, þegar fólk fer að spyrja þessi spurningar þá fer það að hugsa og þá fer það að sjá sjálft í gegnum alls konar lifaveifi. Þarf ekki svona besservissir eins og okkur til þess að vera að ranta. Það fer að ranta sjálft. Já, það er endar gríðarleg fjölgun á fólki sem er farið að sjá í gegnum blekkinguna, sko. Og þótt að það sé bara í einhverjum tugum eða jafnvel hundruðum, sko, þá gerist svo vakning tiltölulega rætt, sko. Sko, einhvers staðar las ég það að til þess að breyta samfélagi þá þarftu að ná, sko, 3–4% af fólki á þitt band. Já, það er að breyta því úr einu lífveldi yfir í annað lífveldi, sko. Já, það er svo allt annað handlag, sko. Að breyta þjóðfélagi af einhverju viti er náttúrulega miklu stærra mál, sko. En málið er það að þú þarft ekkert að bíða, sko, þetta er eins og ég var að segja áðan, sko, ég meina, þótt að elítumafían sé með einhverja leiksýningar í gangi, eins og menn voru að spyrja mig, hvað kýst þú, ætlar þú að kjósa? Ég sagði bara, nei, ég ætla ekki að borga mig inn á þessa leiksýningu, sko. Og ég nenni alltaf að horfa á hana nema þá til þess að gagnrýna hana, sko. Já. Og þá fóru menn að segja, já, bara þeir sem að greiða ekki atkvæði að tapa kosningaréttinum, það var ekki við mig reynda beint, en svona, þú veist, þessi móral byrjaði eitthvað. Að sko, það er enginn að neyða neitt til þess að horfa á þessa leiksýningu. Það er ennþá í fullu gildi samningsréttur og fólk getur meira að segja
sjálft gert alls konar hluti til þess að borga enga skatta til þess. Já. Allt saman löglegt. Fólk bara nennir ekki að gera neitt. Það bara situr hún og vælir, sko. Og nöldrar. Og vill ekkert gera sjálft, sko. Já, Ádætt út af þess. Það þessir árans CIA bara. Ég veit ekki hvað ég get setið lengi, ég eitthvað hálf lasinn, sko. Já, þú ert í áfallið eftir niðurstöðuna. Já, ég með hausverk og að fá svitakostóluna, það getur vel verið síma eitthvað flensu, sko. Þetta náttúrulega rosalegt áfall fyrir þá sem að voru kannski með einhverja vonir í þessum. Já, ég var ekki með neina vonir. Nei. Ég samt með ákveð áfall, ég meira með áfalli mitt meira yfir því að sjá hvað fólk störtlað. Hvað það svona stekkur á eitthvað svona, það sem þú myndir kalla hópisma bandvagón og ekkert að hugsa, ekkert að, þú veist, það virkilega, sko, það engin meðal alþýðunar sem ég tala við, sem að velta fyrir sér raunverulegu hlutverki forsetans. Það engin sem hefur rýnt í hvað stjórnarskráin raunverulega segja. Ja, það að sama á með verslunareigendurnir sem að mafían að handrukka inn vendatólla. Það engin að spá í hlutverk mafíósans. Það bara verið að reyna að losna undan kylfuhöggunum og reyna að halda honum góðum, sko. Já, við erum að sjá núna, sko, vorið 2016 að fólk hefur ekki fattað neitt frá hruninu 2008, ekki neitt. Það engin breyting á hugsunarhætti fólks eða hvernig það nálgast mótun samfélagsins. En menn verða líka átt að sjá því, sko, í þessari kosningabaráttu þá náttúrulega það mætir allt CIA gengið og Foundation Society gengið mætir með fremstu tölvutækni heims til að reikna út hvað hver einasti kjörbar Íslendingur að hugsa, sko. Já. Og menn átta sig ekki og þeir að tala um eitthvað, ég notaði kannski 3 milljónir eða 5 milljónir, þessi kosningabaráttu kostaði þetta fólk þennan 4 manna Bilderberg hópa, þetta eru 0,5 milljarður eða hátt í 1 milljarð kostnaðurinn við þetta. Já. Og þótt að það sé bara einhverja 3 milljónir sem var kastað í pingjuna hjá þeim hann á staðnum eða í kaffisjóðin hjá þeim, þá það ekkert einu samhengi og þessi sjálfbáðaliðar sem eiga hafa náð þessum árangrinum eða hinum, sko, að þeir náttúrulega bara haldið þarna út í kaffistofu og halda þeir sé að gera það, náttúrulega massívar maskínur þarna bakvið, eins og var ekki plebbin okkar, var hann ekki með Jóhannes plebbi, var hann ekki með starfsaðstöðin í Díkót? Jóhannes, áttu við Gunna eða? Nei, Jóhannes Björn. Nei, hvað heitir hann í Reykjavík 90? Já, Jóhannes Kristjánsson. Já, það var, ég man ekki alveg hvað það var á einhverju svona fáránlega stað, sko. Já, þannig að, sko, allt tölvukerfið í Díkót ekkert til þess að reikna út einhver genahók, sko. Nei, vá. Það tölvukerfið notaði í allt öðrum tilgangi og allar þessar ættskráningar og allt þetta. Já. Það þar sem að erlendu sérfræðingarnir unnu og stýrðu þessu á baku tjöldin, sko. Díkót hefur ekkert að gera með það sem fólki sagt að það sé. Það military komplex, eins og álverin á Íslandi eru military. Og það svo auðvelt að sýna fram á þetta, bara fyrsta lagi, sko, Iceland Díkót skráði Delaware í Bandaríkjunum. Með starfs, þú veist, þetta bandarist fyrirtæki með starfsaðstöð á Íslandi undir íslensku nafni, þú veist, þetta bandarist operation. Ég rakst á, þegar ég var að grúski genakára í vetur, ég rakst á bók þar sem ég bara finna hann ekki aftur, ég þarf að finna hann aftur, að ég fór og skoða bara fullt að drasli eitt kvöld, googlaði til hægri og vinstri og leika mér. Hann viðurkenndi í viðtali í einni bók að hann sagði þegar við ákvaðum að fara til Íslands þá vorum við búin að vera basla með einhverja genaransóknir í Bandaríkjunum en það var svo erfitt að gera það vegna þess að það var alveg sama hvert þú snerið þér og það var einhver þriggjastafa nefnd með puttana í því. Þú hafðir og þá eru konar lög og reglur í Bandaríkjunum sem gerðu okkur sem svolítið bundu hendur okkar en á Íslandi að bændarsamfélag á Íslandi það var ekkert með neina meðvitund það að hafa eitthvað eftirlit með genaransóknum. Við gátum bara stofnað fyrirtæki í Delaware í Bandaríkjunum með starfsaðstöð í Reykjavík og fórum heim og fengum bara allt opið upp á gáttand okkur. Og þegar ég fór að grúska betur ofan í þetta, Kári Stefánsson hefur ekkert að gera með Iceland Díkót. Sá sem höfuðpaurinn og aðal heilin í Iceland Díkót heitir Jeffrey Gultzer.
já. og leið og Hannes Márásson og fór og stofnaði Wuxi Nextcode, þá fór allur gagnagrunnurinn þangað ásamt Jeffrey Goldsworth. Og það sem Iceland Decode í dag bara svona shell, þetta bara skel. Já. Íslendingar að skoða þetta? Nei. En í 12 ár, frá 98 og í 12 ár fram til þetta endaði í rauninni haustið 2013, þetta var 12 ára tímabil, lögin voru sett 1998, þá hafði Iceland Decode í 12 ár allavega opinn aðgang að, bara óheftan opinn aðgang að gena að lífsýnum allra Íslendinga sem fóru til læknis og látu taka sér blóð eða einhvers konar lífsýni. Þetta fór bara beint inn í gagnagrunninn. En fannst þér ekki merkilegt að hann viðurkenndi í Harmageddon þættinum eftir að ég lagði á borðið að þetta væri blekking, sko, að hann viðurkenndi það í þættinum, það var náttúrulega svona leap of faith til þess að sjá þetta, sko. Jú, mér finnst það góður punktur. Þetta bara staðfestir hluti sem við erum búin að vera að tala um. Já. Og þú veist að því það er fleira þarna, ég meina, þú veist, það er svo margt í þessu, Nei, veist að þetta ber aftur á sama brunni, við erum að horfa á skrílinn á Íslandi, þetta er bara algjörlega steinrunnin hugsun í hausnum á þessu fólki. Já, það er nú, sko, reyndar eru Íslendingar nokkuð fljótar að kveikja heldur en hér úti, sko. Já, ok. Svíjar og normenn, reyndar normenn eru aðeins eins og við, sko, en Svíjar eru algjörlega, sko, með ekstra strong steinlím, sko, í hausnum á sér. Og þannig að það þýðir líka að þegar allt hreinur þá verður svo mikið hrun í löndum eins og Svíþjóð sem allir eru á einhverjum spena, sko. Já, ég verulega ákjör því bara hugar ástandið á fólki, maður bara, þú veist, og fólk virkilega trúir því að þessi vestrænu samfélög séu bestu menntun í mannkynssögunni og óbúslega mikil human rights, mannréttindadæmi og þú veist, jú, við erum með freedom of speech, já, það? Erum við með freedom of speech? Já, svo lengi sem þú segir það rétta, sko. Já. Og við hefum ekki hugmyndum, þú veist, það er alls konar hugarfarsblekkingar sem eru í gangi sem að, þú veist, að reyna að útskýra, þú veist, því, sko, ég og þú, við erum búin að gera mikið af vídeóm og við erum búin að fara að gera mikið af djúkönum og ég sagði upp á í samtalsins, við höfum eiginlega ekkert neinu við þetta bæta, sko. Við erum búin að fara yfir víðan völl, við erum báðir virkir að horfa á erlend vídeó og það sem menn og konur eru að fletta og alls konar blekkingum og maður er að sjá, heyrðu, það er ekki þess virði í rauninni að leggja þetta borð fyrir hinn almenna mann, hann heldur bara áfram dálæskinni. Já, ég er reyndar búin að vera að hugsa mikið þú sagðir að vakna upp 21 sinni, sko. Já. Ég hef mikið verið að nota tíman í að fara svolítið yfir í huganum með hluti sem maður búinn að komast í gegnum eina og jafnvel 2 blekkingar og reyna að hugsa, sko, punkta til þess að komast í gegnum 3. og 4. blekkinguna, sko. Já. Það er eins og til dæmis bara sem dæmi flatajörðin, sko. Að, sko, þessi heimsmynd sem við höfum er alröng, sko. Og ég er á því að kúlukenningin er algjörlega bara kúkú, sko. Það er ekkert að marka neitt í henni. Flatajarðskenningin er annar þráðurinn og ég er svo spenntur að bíða eftir 3. og 4. þræðunum í því, sko. Já. Og og sama með þetta, sko, að ISIS eru Clinton Foundation, Open Society, General Electric, Coca-Cola, hvað þetta heitir allt saman, þetta kabal, að þetta er her þeirra, þetta eru corporate army og safnheindið yfir hann er ISIS. Já, ég kaupi þetta alveg. Þess vegna þegar sko, þú sér það að Clinton í utanríkisráðuneytinu og þá náttúrulega Obama líka, en sérstaklega Clinton þarna, hún er að stýra bæði ISIS og öllu hinnu, sko.
NATO genginu, sko. Og sko, fólk skilur þetta ekki. Það er eitt sem mjög gott að horfa á í þessu samhengi til þess breska heimsveldið. Þú sér það í kringum 1880 að 80% af breska heimsveldinu var undir stjórn The British East India Company. Sko, megnið af breska heimsveldinu var undir stjórn verslunarfélagsins og ekki undir krúnunni. Og stór hluti breska hersins, þó að þú varst með 2 breskar herdeildir, önnur þeirra var undir krúnunni, hin var undir British East India Company, báðar voru samt í sömu búningum, sko. Þannig að þær voru innan heimsveldisins. En það var eitthvað í kringum 1880 sem að það var breyting í Bretland og krúnan sölsaði undir sig mjög mikið af landsvæðum British East India Company. Og ég benda á þetta, þetta er eitthvað sem fólk getur mjög auðveldlega að googla og fundið út að stemmir. Og eins og til þess þegar bandaríska byltingin var 1776, að þá var saman dæmið að þeir sem voru að gera byltingunni í nýlendunum Bandaríkjanna eða stofnuðu Bandaríkin, þeir voru að því virðist, þegar ég rýni aðeins í þetta, þeir virðist ekki hafa verið að gera byltingu gegn Georg konungi, heldur gegn British East India Company. T-tollurinn sem að í Boston og þessi fyrirbæri höfðu miklu meira að gera með British East India Company heldur en krúnuna. Já, nákvæmlega. En það er eins og til dæmis Ísrael. Ísrael er 80% land í Ísrael er í eigu Rothschild, sko. Já. Ég get alveg keypt það. Ég hef ekki séð neinn gögnum það, en ég kaupið það alveg. En það er það sem ég segi, þegar þú kemur og heldur fram í að ISIS er bara svona corporate army, ég get alveg keypt það. Já. Ég veit að það er til svo mikið af svona corporate armies. En málið er, sko, að þessi, sko, ef þú ert með svona stjórnvaldsheri, þá ertu með alls konar vandamál, sko, svona líka, það eru afleiðingar fyrir ríkisstjórnir að gera ákveðna hluti, sko. En ef þú ert corporate, þá er það bara að gera það sem þið sýnist í raun. Og þetta Brexit til dæmis núna, menn eru svolítið að lesa skakt í það, sko. Brexit er, eins og til dæmis þessi Panama Coup sem var framkvæmt á Íslandi, það var framkvæmt til þess að undirbúa hernaðarinnrás í Ísland, sko. Og sama er með Brexit. Brexit er undirbúningur stríðs milli Bandaríkjanna, Bretlands og Ísrael og restina af Evrópu. Og það er ástæðan fyrir Brexit, sko. Já, þetta er flókið mál. Já, eða ekki. Já, ég meina, ég var nú ég svona með aðeins aðra sýn á hvað var þetta í gangi, en veist, fór okkar hefur rétt fyrir sér, ég veit það ekki, framtíðin með sína það, veist, og við náttúrulega erum líka, við erum náttúrulega endalaust að rýna í svo mikla flækjur, ég segi samt, sko, eitt sem ég er búin að fatta, segja bara á síðustu 2 árum, nú er ég búin að fara yfir svolítið mjög breiðan grunn á 2 árum. Já, ég myndi segja það, á 2 árum er ég búin að fara mjög í það, 2-3 árum. Og ég er að sífellt að læra eitthvað nýtt, að sífellt að dýpka myndin og skýrast. En á sama tíma þá er hún líka flóknari. Já, það er eðlilegt, sko. Þegar maður er í þessum ferli, þá allt í einu sér maður punktana og það liggur ljóst fyrir og svo bara í næsta dæmi að þá lendir maður í svona flækjubögli, sko. Já. Og svo er maður lengi að matla á þeim flækjubögli og hugsa og tjási það frá allan konti, svo allt í einu bara dettur maður í gegnum þann og svo er eitthvað svona smá tímabil þar sem að allt er wonderful, sko, og svo lendir maður aftur strax í, þetta eru svona bara flækjuböglar sem maður fer í gegnum. Já. Og eins og þú hefur einmitt lýst, sko, að stundum erum við reynda báðir að tjá okkur í vídeóum þar sem að við erum raun líka bara að tala við okkur sjálfa, sko. Ég hef upplifað það svolítið þannig, vídeóum minn er bara ég að hugsa upp það. Já, og reynda er mjög gott, sko, að fyrir mig til þess að hlusta á þessi vídeó hjá þér, því að svo koma kannski, ég hlusta á þig og svo kem ég með pínupunkt á móti, þannig, það er alveg snillt í þessum maður fær ákveðin sjóndeildarhring og hann víkkar út af því maður fær sjóndeildarhring í annara.
En þú sér það mikið af þessum erlendu samsæringa eða þessum alternative eða hvað viljum kalla þá, að þeir eru margir fastir í bara þræði númer 2, sko. Þeir komast ekki og það er orðið óbúslega erfitt að finna fólk sem að sér aðeins lengra og meira svona yfir sviðið, sko. Já, það er eiginlega helst bara Corbett Report sem að, ég er eiginlega svo eini af þessum rásum sín að fara inn á þetta. Hann er mjög sterkur, sko, en hann er reyndar ekki með mikið að svona filosófíum eða pælingum, sko. Nei, en hann vinnur svo góða heimavinnu. En það sem hann segir er nokkuð nærri lagi og þar er til dæmis eins og Gladio-vinnan er snilld, sko. Og það er svo mikilvægt fyrir fólk að horfa á hann og fræðast þetta Gladio-dæmi, því að ef að fólk, já, ok, NATO var í hryðjuverkum í Evrópu, pólitískum tilgangi, að þá svona er auðvelt að vera fólk að trúa því hvað er að gerast í dag, sko. Já, og hann vinnur bara góða heimavinnu og þegar hann fara yfir, hann gerir stundum svona þætti sem hann fer yfir alveg röð á punktum og hann er ekkert að gera eins og svona menn eins og ég og þú og David Icke og fleiri og Alex Jones náttúrulega vissi náttúrulega líka, við erum svo vissir að já, núna er ég að sjá þetta hérna, sjáðu þetta sem ég sé, við erum að ranta það, en hann er svolítið laus við þetta, hann fer svona, þetta er bara punktar, ég vil bara raða minnum og segja mann að fullt af punktum, ég er svolítið hrifinn af því hvernig hann gerir það, ég nenni yfirleitt ekki viðtölunum hans, en það er svona. Og svo á Stefano Milieu á góða spretti, sko, en hann er svo hrifinn af honum. Já, fyrir utan þetta New World Order heila skemmt sem hann ber alvarlega. Ég nefnilega nenni honum ekki, sko, ég nefndi honum hann í smá tíma og svo nefndi ég honum bara ekki. Já, ég hlusta kannski á 5% af því sem hann gefur út, sko, restin er bara steypa, sko. Já, nei, ég er ekki að gagnrýna það, ég er gaman að því að menn velja sér, sko, hvað maður fílar að hlusta á, sko, það nýjasta hjá mér er Anthony Quinn. Já. Sem er gamall heimspekingur. Ég er búin að ekki að horfa mikið með honum, en ég ef mér langar í eitthvað virkilega djúpt og vel hugsa, þá fer ég í gamla kallinn, sko, en svo er Anthony Quinn, ég veit nú ekki eins og hvort hann er lifandi, þá var allan lifandi hitti verið. Já, einmitt. Og ég er svona, og ég er stundum að, ég á líka til að detta honum það að fara í eitthvað gamalt efni. Mér finnst, ég græða stundum svolítið á að fara í eldgamalt efni, eins og þegar ég var aðeins að velta honum fyrir mér honum Christopher Story, sem að er nú dauður, búin að vera dauður núna í, síðan 2010 eitthvað, mann ekki alveg hvernig hann dó. Og sumir vilja nú halda hann að vera drepinn, en kallinn var að verða áttræður. Hann hafði mjög mikinn áhuga á, sko, að rýna í fall Sovétríkjanna. Hann var, ég og hann eru skoðanabræður í því að fall Sovétríkjanna var blekking. Já, það reyndar fjall til vestur sem ekki austur, sko. Ég er alveg á því að það hafa ekkert fallið. Það hafi verið tekið í sundur af ástæðu. En hann vill meina að Sovétríkin hafi tekið sjálf sig sundur til að blekkja. Ég er á þeirri skoðun að CIA hafi tekið það í sundur. Og þeir sé að reyna að setja það saman aftur. En þar kemur maður aftur með þetta saman vorum að tala á hann. Ég var kannski viss eitt var þetta í Sovétríkin í fyrra og annað í dag og maður fer á milli punktana. Ég er alveg bara núna er ég að horfa þennan punkt og ég trúi honum bara. Og morgun, en mér er alveg sama, sko, þetta sem ég er að gagnrýna með sannleika, meðan ég er að horfa á punktinn þá trúi ég honum. En mér finnst ekkert mál að henda honum á morgun og skoða annan punkt. Og meðan ég horfi á þann punkt trúi ég honum. En þú veist að sannleikurinn er blekking, sko. Já, ég er að segja það. Mér finnst, ég er ekkert að hengja mig á þann sannleika nema bara daginn sem ég er í honum. Já. Þetta getur sturlaði steinlímdi ekki gert. Nei, en sko það er nú bara eins og maður stundum að tipptóa á steinum til þess að komast yfir beljandi fljótið, sko. Já, það er góð samlíking. Þú stendur á þeim steinin sem þú stendur á það skiptið. Þú tipplar á steinum, sko. Yfir flúðirnar. En það sem að koma aðeins fram í þessari kosningabaráttu líka og styður svolítið þetta sem ég verið að segja að skólarnir eru pyntingastofnanir og aðalseinkenni okkar þjóðfélags er ofbeldi, það sem að voru að tala þessi börn sem eru á geðdeild að skera sig út af sársauka, sko, andlegum sársauka. Já.
að á meðan að fólk sér ekki ofbeldi og þú sér það allir sem að tala eitthvað, það alltaf eitthvað svona ofbeldi, taka þessa og drepa bankamenn eða berja þessa niður og taka skatt frá þessum og sýta þannig. Það allt saman ofbeldislausnir. Pólitíkin bara að ræða hver verður fyrir ofbeldin og hver nýtur þess. Sko. Og maður sér þetta mjög svo vel í athugasemdum þráðum hvað það ofbúslega grunnt í ofbeldi á fólki. Þó að sé oft bara í einhverjum orðræðum. Það sem kannski ekki nema að vona því að fólk elst upp þetta rosalegt ofbeldis dæmi sem að við erum með í gangi, sko. Já, svo líka eitt sem svolítið merkilegt af því að nú horfi ég mjög lítið á sjónvarp í dag. Ég hef nánast ekkert hort á sjónvarp síðan 2011. Ég gerir mjög lítið af það. En ég hef kíkt á einhverja þætti í þessum forsetakosningum núna á RÚV og það sem er svolítið einkennandi fyrir sko fólkið sem RÚV þarna með í vinnu er hvað það er grunnhyggið og oft ófyrirleitið í framkomu við aðra. Hvernig að tala niður til forsetaframbjóðenda og gerir lítið úr þeim, móðgar þá og svona og setur sér sjálft sér svolítið háan hest án þess að hafa í rauninni neina inneign við því. Þetta fólk náttúrulega heila þvegið á alveg sérstakann hátt, sko. Sama eins og með lækna. Þú veist að það eru allar þessar vökur hjá læknum og mikil yfirvinna í unglæknum og í námi. Þetta er sama tækni og notuð í hernaði til þess að fólk reaktar á prógraminu en ekki á eigin hyggjuviti. Sama með blaðamenn. Ég reyndi að tók eftir því núna í kosningasjónvarpinu. Ég horfði nú aðeins á það bara til þess að gagnrýna það að ég sé á fólkinu að það svona pirringur í því, sko. Eins og Telma Tómasdóttir sem var hana með á Stöð 2 og Bogi og liðið á hinn, það er undirliggjandi pirringur í þessu fólki sem að framkvæma þessa glæpi, sko. Já. Og það eru jákvæð merki, sko. Ég var aðeins að standa upp, ég mér í vantaði vassflösku. Já, einmitt. Eins og ég sagði, ég hálf lasinn þannig. Já, einmitt. Já, þannig að þetta er eitt stórt hóks. Svo var þetta Orlando-púlsin var alveg greinilegt hóks. Það dó ekki einasta manneskja í þessari sviðsetningu. Já, ég hef ekkert farið í gegnum neinn samsærisvídeó. Ég sá fréttina, ég tjáði mig þetta, svo var ég ekkert að skoða það með það. Nei. Ég fekk nú reyndar slatta áhorfi á það vídeó og mjög góð viðbröð, ég fekk fullt af lækum líka. Já. En ég hef ekki nefnt að vera að gera svona populous vídeó út af það, sko. Ef ég hefði gert Orlando hoax, þá hefði maður fengið fullt af áhorfi, sko. Já. Ég kæri mig ekki það, sko. Svona. Já, það eru þessi kaflaskil. Ég að upplifa mikil kaflaskil hjá mér, sko. Ég svona hálfpartinn hættur, nenni alltaf að gera alveg vídeó, ég ennþá bara að gera svona reflex-vídeó. Ég verið að töða svolítið á íslensku en ég bara að missa mjög hratt á honum. Já, það eðlilegt. Ég reyndar, sko, ég búinn með pirringin, sko, að búast við að fólk eitthvað skilji mig að hlusti eða fatti, sko. Það bara, nú ef það gerist þá það bara eitthvað svona bónus. Ég bara á minni ferð sjálfur, skilur. Já, ég tek heilsvar undir þetta, alveg heilsvar. Ég ekki að gera með neina vonir að það sem ég að segja breyti einhverju eða búið til einhver lesendahóp eða neitt, því ég hef haft þess að þörf fyrir að tjá mig heiminn sem ég síðan, en í dag ég að upplifa að það bara sóun og orku. Já, reyndar, sko, fólk, það einmitt svona atburður sem hjálpar rosalega mikið til þess að vekja fullt af fólki, eins og þess fólk fór þarna 17. júní og bara búið að girða Austurvalla af með vélbyssusveitum, sko. Já, ég sá það, fólk var alveg hissa, sko. Og svo koma bara einhver svona kosningasirkus mætir bara og það bara, veist, bara þessi 4 í öllum sjónvarpum og veist, fólk einhvern veginn svona, en það líka... Og sama tíma fólk
ekki haldið við þessa Evrópumeistarakeppni. Þannig Já. þar með, sko, inn í dáleiðslunni þá sko, forsetakosningin í rauninni lögð að jöfnu og fótboltaleikur. Flott hjá fossetanum hinum þarna sem þykist vera fosseti að byrja á því að fara á landsleiki þar sem að liðinu verður rúst. Já, þetta veist, í huga fólksins þá sko, forsetaembættið bara trúðslutverk. Nei, ég meina, ef ég var í PR ráðgjafi hjá þessum gaur, þá hefði ég aldrei ráðlagt honum að byrja á því að fara í einhvern risa tableik, sko. Eða, veist, það tölvöld mikla líkur á því að England sé svolítið sterkt fótboltalið, sko. En það engin inneign á bakveg en aðeina. Nei, ég meina bara þessi einstakki atburður að byrja á því að fara á leik sem að getur verið rosalega tilfinningalegt tap, sko. En það tákgrænt, sko. Já. Vist, það verið að segja, gildi þjóðarinnar felast í því hvað að gerast í fótboltaleikjum. Já, það náttúrulega brauð og leikar taktikinn hefur ekkert breyst frá því fyrir svo mörgum árum. Það eru sömu völdin sem að sitja að völdum. Já, var ekki George Orwell sem að talaði mest þetta, gefðu þeim fótboltaleikin? Já, eða var ekki Cæsar sem sagði, brauð og leikar. Eitthvað slíkt, sko. Þetta, og henni upplýsti skríll 2016 heldur eitthvað hafi breyst frá dögum Rómaveldis fyrir 2000 árum. En ég hlustaði líka á Sprengisand í morgun. Já. Og það sko, ég held að sé svolítið panik í herbúðum glæpamafíunar. Af því að það var bara mættur sálfræðingur, sko, sem var að líka saman fótbolta og fósetakosningum og þú veist, það var mættur bara sálfræðingur til þess að reyna að koma fólki yfir þetta, sko. Þannig að þessi samlíking stemmir, af því ég er búin að vera að hugsa þetta í viku, rosalega þetta öflugt að leggja forsetakosningarnar í öfnu við fótboltaleiki. Já, það eins og ég hef sagt nautaatið, sko. Nautaatið var elíta þess tíma að láta fólkið mæta á leiksýningu sem var raun að lýsa þeirra ömurlega ástandi, sko. Já. Og þaðan koma meira að segja orði yfir íslenskuna eins og að vera naut heimskur og allt þetta, sko. Sama með fótboltan, sko. Eða bara Evrópusöngvakeppnina, þú veist að Evrópusöngvakeppnin var pólitísk, sko, að kosningin allir kusu rússneska lagið vann í símakosningu, svo bara einhver dómnefnd sem segir, nei, við ætlum að taka þetta pólitíska lag frá Úkraínu. Já. Og og sama sástu á þessum fótboltaleik þar sem að ráðist var á Rússa og þeim náttúrulega kennt allt og sektaður skriljónir og vísa úr keppni og hótanir það og eitthvað svona. Að þetta eru allt saman hluti af sirkusnum, sko. Já, við erum að sjá líka að sko skríllinn, þessi líðurinn, hann hefur engin gildi. Evrópumeistaramót, það hefur gildi í dag, Eurovision hafði gildi á þeim tíma, þetta allt bara svona afþreyingar skoðanaskríll, það engin gildi þarna baku. Og fólk hugsar ekkert út í innihald þess samfélags og þess samfélagsgástrík þjóðfélags sem þeim búið upp á. Hvað eru margir sem átt að sjá því að hrunið afleiðing af því að fólk var að taka lán fyrir hlutum sem það hafði ekkert vegið? Það enginn tilbúin að horfast augu við það. Það nú reyndar ekki alveg rétt greining. Þetta svona einföldun, sko. En ef þú varst, þeir sem voru skuldlausir í hruninu, hrunið hafði engin áhrif á það. Þú veist að segja það í dag, í mannkins sögunni hefur aldrei neitt keypt neitt eða gert neitt. Ég ekki að segja það, en fólk fyrir, sko, það partur á þjóðfélagsverkfræðinni, að halda því að fólki að eignast hluti fyrirfram. Að borga eftir það. Já, það sá kúltúr sem við erum í. Ég meina, það allt rekið á skuld, sko. Það hönnunin á kerfinu. Já, lítu til dæmis, förum í verðbréfahrunið 1929. Hvers vegna hafði það svona miklar afleiðingar? Jú, það var svo stór hluti hins vestræna heims sem var búin að vera fjárfest á verðbréfamarkuðum út á lán. Það var búin að vera að halda að fólki í 10 ár
ég farið í gegnum dokumentar í sumenda að það var svo, þú veist, fyrirtæki og heimili og fleiri sem voru að hrynja, voru aðilar sem þau tekið Já. Halló. Við skiptum með það að verða sko ríkur á sápukúlu. Það slitnaði eins þannig. Ég segi, fólk ekki átt að segja á því verðbréfaviðskiptum þegar þú eignast hagnað og hagnaðurinn er búinn til á pappír. Það engin raunveruleg innistæða fyrir þessum hagnaði. Þetta eru sápukúluviðskipti. Já, en það er bara, sko, ég meina, þeir sem spila í Matador-spilinu, veist, ég hafði mjög gaman að því þegar ég var krakki að spila Matador, sko. Og það er sjálfum sér ekkert að því að spila Matador og einhver vinnur og einhver tapar og allt svona. En hins vegar er mjög alvarlegt þegar að fólk hættir að gera greinamun á Matador-spilinu og raunveruleikanum. Sko. En samfélag þar sem að fólk hefur lifað þannig lífi að það vil frekar eiga fyrir hlutnum aðra að kaupir það. Já, þá ertu untouchable, sko. Ef að þú lifir þannig lífi, þá ertu untouchable, sko. Það er það sjá við. Já. Þeir sem voru skuldlausir eða skuldlitlir í upphæðu hruns, hrun hafði engin áhrif á það. Jú, kannski á þessi 10% sem misti vinnuna, en sko sterkt samfélag sem að lifir á inneign en ekki skuld, það er samfélag sem getur haldið utan þá sem að missa vinnuna á heimilinu. En í samfélagi sem orðið atomiserað, þar sem að fólk er það er haldið að fólki ekki markaðssetning og þjóðfélagsverkfræði að hver er sjálfur sér næstur og allir hinir skipta með einhver máli og gildi eru bara eitthvað svona yfirborðsskoðanir. Þar er fólk ekki að standa saman þegar kemur kreppa. Já, en sko, og hjálpast það. Þetta er bara sama og þræll er manneskja undir valdi, sko, og frjáls manneskja er manneskja sem er ekki undir neinu valdi nema sínu eigin. Já. Sama er með þræl sem er undir skuldavaldi. Hann er þræll og sá sem er frjáls undan skuldavaldi er ekki þræll, sko. Já. Og það sem að ég skil ekki nú er ég búin að vera í Noregi og Svíþjóð. Það er rosalega mikið af fólki sem að flytur úr Noregi og að kaupa bara 50-100 milljón króna hús á 90% lánum í Noregi, sko. Já. Þannig að fólk lærir ekki neitt, sko. Nei, og ég að heyra fólk tala það að 2007 sem byrjaði aftur á Íslandi en það sem verður vola mikið af félagum. Ja, það er sko, það þarf ekki mikla rannsóknarvinnu til þess að sjá það að peningakerfið er hannað og notað til þess að hreinsa upp eignir fólks. Já. Það er bara eins og flestir skilja aflátsbréfin í kaþólsku kirkjunni voru til þess að hreinsa upp eignir fólks, en það fólk einhvern veginn næri ekki að tengja að þetta er sama apparati, sko. Já, fólk sér ekki munin og fólk fattar ekki til þess að aflátsbréfin leið og þú keyptir aflátsbréf. Þannig að ég fór nefnilega að pæla í þessum daginn með aflátsbréfin og aflátsbréfin voru að vissanátt verðbréfa viðskipti síns tíma. Ja, þeir voru náttúrulega fyrst og síðast eigna uppnámsverkfæri kaþólsku kirkjunar. Það er ástæða fyrir að kaþólska kirkjan á svona mikið land alls þar í heiminum. Já, það var fleira sem gerðist. Ég var nefnilega fór aðeins dýpra í þetta. Ef þú keyptir aflátsbréf af kirkjunni, þá fórst þú, segjum að þú bara í þorpinu sem þú býr, þú talar við kirkjunni og kaupir aflátsbréf. Og þú keyptir ekkert aflátsbréf í eitt skipti fyrir öll, sko. Þú veist, árið seinna gastu keypt annað aflátsbréf fyrir syndum ársins 2016, sko. En það sem gerðist þegar þú keyptir aflátsbréf, það gerðist nákvæmlega sama aksjón og þegar þú kaupir verðbréf. Þá ferðu inn í verðbréfahöllina eða í útibú, þú veist, þú getur farið í bankaðinn, gerir það þannig, sko, eða ferðsist til verðbréfamiðlara hjá okkur viðurkenndu fyrirtæki og kaupir verðbréf. Hann skrifar hjá sér í kladda að þú hefur keypt þetta verðbréf og síðan lætur hann þig fá verðbréfið eða jafnvel setur það í geymslu fyrir þig. Þú færð allavega kvittun, þetta er skjalavald. Það er nákvæmlega sama form þegar þú keyptir aflátsbréf. Og leið og þú varst búin að því, þá varstu komin á lista. Þú varst orðin einn af stöðningsaðilum kaþólsku kirkjunnar. Þú varst orðin það, má ég bara varpa þessu upp, sko. Svo ég sýnaði myndina sem ég með í huganum. Að leið og þú varst búin að þessu, þá varst þú komin á skrá sem einn af
þáttakendum í matadorspili kaþólsku kirkjunnar, sem þýddi að þú hafðir aðgangað því efnahagskerfi sem kaþólska kirkjan viðhélt í þínu community. Ætlaðir að fara út í pólitík, varstu verktaki í einhverju, vantaði þig viðskiptavini, varstu að stunda verslun og viðskipti og svo framvegis. Þú varst búin að kvitta fyrir að þú væri þáttakandi í þessu valdakerfi. Það sé á við með þegar ég segja álátsbréfin voru vissan átt verðbréfaviðskipti síðust tíma. Ég held reyndar að þetta sé ekki alveg rétt samlíking sko, því að þú getur valið að kaupa verðbréf eða þú getur valið að kaupa það ekki. Hins vegar aflátsbréf hafður ekkert val að kaupa, það var bara prestur, nei. Presturinn sagði einfaldlega að þessi maður hefur syndgað og þetta er aflátsbréfið sem hann á að greiða, því það voru margir sem það var nú einmitt eitt sem mætti til Markúsar sem það var eitthvað klaustur byggt út í sveit og þeir ætlaði að fara að rukka bænduna einhverja gjöld og fyrir blessun frá þeim og bændin svo bara fuck you sko. Já. Og það þurfti að hætta bygging við það klaustur laðist af sko. Já. Og það er svo mikilvægt Er eitthvað munur á því og borga gatnagerðargjöld eða borga gistináttaskatt eða virðisaukaskatt eða eitthvað annað? Nei, ég hef alltaf sagt sko að innheimta skatta og tolla og gjöld með ofbeldi er glæpur. Það breytir engu hvað það heitir. Ef það er gert með ofbeldi, þá er það glæpur. Getur heitað afleitsbréf eða skattur eða tollur eða vegagjald eða kolefnisgjald eða það breytir engu hvað það heitir. Ef þú hefur ekki val það, þá er það glæpur. En fólk samþykkir svona hluti, það samþykkir alls konar svona hugarfarskerfi. Já. Það spyr sig ekki spurning, það rýnir ekki merkinguna bak við, það hugsar sko, já, svona virkar þetta, ég bara sætti mig við þetta, ég spila með eins og allir hinnir og ég ætla bara að hugsa býtu, næ ég eignast smá þak yfir höfuðið og reglulegan mat og kynlíf og þú veist, endurnýja bílinn minn reglulega, fara stundum í utanlandsferð. Þetta er mjög skapandi og eftirsóknarvert líf. Já. Það er svo sem, ég meina, akurþrælar sættu sig margir hverji við hlutskipti sitt og unnu bara sína vinnu og eignuðu börn og framleitu nýja þræla, sko. Já. Og trúðu prestinum á sunnudögum sem sögðu að þetta væri þeirra eðlilega náttúrulega hlutskipti. Já. Þetta er þetta mannlega eðli sem að við náum ekki að brjótast úr. Og þess vegna er ég að segja það er engin munur á skrýlnum 2016 eða skrýlnum 1865. Eða í Babylon. Það er, þú veist, þó að fólk hafi aðra þekkingu í dag og einhverju tækni þýðir ekki að það hafi tilfinningarlega eða vitsmunalega þroskast eitthvað. Það meiri segja að eyðimerkurganga Ísraelsmanna er bara ein löng saga þetta þegar að líður slaplóksins úr þræla kistunni, sko. Að þá var bara nöldrað og vælt allan tíman, sko. Já, niðurstaðan skrýllinn án afsökunar. Já. Hann þekkir ekki sín veitur tíma og hefur ekki hugmynd hvers konar siðspillingaskrýllan En það sérðu, sko, gaurar... Og þetta einu við. Já. Við núkum þetta pakk. Núkum þetta pakk. Það verður ekki breyst frá nógaflóðinu. Nei, það er á ekki að núka neitt eða að leysa ofbeldi með ofbeldi er heimska. En málið það að þetta, sko, ég alltaf að hugsa núna meira amisfólki, hvað það er klárt fólk. Já. Ég vil fara að læra meira af amis. Ég er sammála því að amisfólkið veit sína viti. Já. Við erum miklu vinningu fyrir amisfólki. Nú er ég að fá vinnu sko, þannig að þá getur maður kannski, ég hef nefnilega áhuga að kaupa land, sko, og breyta því í svona amisland, sko. Já. Þar sem að það væri undan þegið, sjálfstætt sovereign land, sko. Og spurningum að ganga í þennan amissöfnuð. Já. Það hreyfing innan amisfólksins í Bandaríkjunum. Það ákveðin andleg vakningar í gangi, búin að vera fáein ár. Hjá fólki sem að finnst amissöfnuðurinn
vera of stjarfur. Já, Það er fólk sem finnst að öldungarnir séu of ráðríkir andlegt innsæi meðlima sína. já, þeir eru komnir feministar í Amis. Já, þetta er svona já, það er til þess mikið af fólki sem vill hafa síma út á vegi. Það er margar Amis-fjölskyldur farin að hafa síma bara í símastaur út við þjóðveg. Já, einmitt. Svo er einn og einn sem farin að tala þann sem allt í lagi að hafa eina rafmagnseldavél, eina ljósaperu, Já, einmitt. Og sumt af þessu fólki segir, við viljum svona allan að ræða möguleikan á einsum breytingum. Þetta er náttúrulega margt fólk sem búið að fara í, ég man ekki hvað það heitir þetta tímabil sem allt Amis fólk fyrir gegnum þegar það að fara út í heiminn í 1 eða 2 ár og ákveða hvort að koma tilbaka. Já, einmitt. Það er búið að fara út í heiminn og kynnast tækninni, og 80% af þeim snýr heim aftur. Já, ég get sagt það til dæmis með börnin okkar, nú erum við mikið heima með þeim og þau fara ekki á leikskóla eða neitt svoleiðis. Og ég hef unnið á leikskóla, og verið í sambúðum þar sem að leikskólabörn hafa verið og þú getur ekki trúað þér mununum á þroska barnanna, Og ég vorum hérna út í Róló gær eða fyrradag og ég byrjaði að spurja það, hún er 3 ára og hann er 5 ára. Ég fór að spurja það, hvaða tala er staðist? 300 eða 15? Og þau bara svöruðu bæði svona, ég var svo hissa, hún 3 ára náðu þessu, svo þegar ég fór upp í 4 tölur þá var hann orðið svolítið erfitt, En bara eftir 3, 4, 5 spurningar þá voru fannir að ná 4 tölum, eða hann sérstaklega, hún náði þeim nú ekki alveg. Svo spurði ég strákinni, vorum að labba heim og sagði, hvað er staðist? 1 milljón, 1 billjón eða 1 trilljón? Og ég sagði, nei, hann svaraði 1 billjón. Ég sagði, nei, það er 1 trilljón. Trillion isn't even a number. Þannig að þessar ofbeldisstofnanir sem að börn eru sett á frá blautu barnsbeini grunnur viðbjóðsins sem að verið að díla við daginn út og daginn inn. Það er óbætt að sjá við þegar ég segi bara njúka leið og byrja upp á nýtt. Ég sé það er svo mikið af fólki sem að það er bara komið yfir ákveðin aldur, það veit hvernig því var kennt að hugsa og það heldur sér bara innan þess ramma. Já, eða Jesú gekk náttúrulega inn í svona samfélag sem var svona og hann sagði bara fylgdu mér og labbaði burtu, Já. Og það er í raun málið, Og eins sjáum þetta með skoðanakönnunum, okkur ekki tala við 63 ára og eldri. Þeir ekki að vera skipt skoðan, það vita fyrirfram hvað ætla að velja. Já, og það er bara blacklistað, ekki hringi þessa gaura, Já. En með það sem ég ætla að segja með þetta Amish-fólk, það sem ég var nefnilega að horfa á dokumentari sem þetta í fyrra og það var nefnilega mikið af þessu Amish-fólki sem að vill ákveðnar breytingar. Það var að tala sérstaklega við eina fjölskyldu og svo að fara með þeim, þau fóru seint kvöld út af á sem að rann ekki inn í landareigna hjá sér og skýrðu sig upp og nýtt saman. Já. Og sögðu við gerðum þetta líka í fyrra og við gerum þetta stundum og þau sögðu það er byrjuð svona undir grasrótarhreyfing innan Amish-fólksins sem gerir þetta reglulega. Og svo bætaði við að þau sögðu við að því að það var verið að gera dokumentari og þau höfðu hleypt fólki úr heiminum inn á sitt heimili að taka við sér viðtöl. Þau sögðu það að við gerum þetta er partur af þessu rebellions movement. En þau sögðu það er til fólk, Amish-fólk sem hefur verið excommunicated fyrir að gera þessar skýrnir, að skýra sig upp á nýtt og sinn eigin hátt. Þannig að Amish-fólki, ég ber mikla virðingu Amish-fólkinu, ég náttúrulega var stránkvættinn og mér fannst til þess bara cool forsetaframbjóðandur Guðrún, mér fannst bara gaman að heyra henni. Já. Ég er ekki með neina fordóma gegn því að vera strangtrúaður. Nei, hún er náttúrulega týpa, hún Guðrún. En það er pottur brotin líka í þessum flottu samfélögum,
Nú sér, það ekkert autism eða neini hjartasjúkdómar hjá Amis. Það bara, fólk bara hraust og það liggur við að það þarf að rota til að koma því í gröfina, sko. Já, einmitt. Það þarf að njúka það í gröfina. Þú veit bara svona, þú veit svona njúka allt degi, sko, en þú veist að njúks eru hóks, það ekki til neina kjarnakjöt. Æ, ég var að gleyma því maður, sko til. Þeir svo komið ný pláa, svínapláa í Danmörku. Já, einmitt, sko. Þú veist, hún nú ekki komin í fyrirsagnir, þeir hafa ekki pláss fyrir það ennþá, út af, sko, svínaflensan í Danmörk á hold út af forsetakostningunum og EM. Já. Danska svínaflensan í on hold. Já. Það var til að pláss fyrir hann í fjölmiðlum. Já, það er náttúrulega bara eiturefni í bóluefnum, mat og frá himninum. Þetta svo klikkað. Nei, en þú heyrir svona tóni minn, bara það þýðir ekki að segja þetta til fólk að bara, það sem segir það, fá þér vinnu og fara að kaupa þér jörð, ég á að fara að reyna að gera eitthvað líka og viti, það þýðir ekki að vera að spá þér svona samfélagsmál. Tilgangslaust þjóðfélagsverkfræðingarnir eru með þetta á hreinu. Skríllinn bara heldur áfram syndandi í sínu steinlími. Já, það er náttúrulega rosalega, þeir eru svo djarfir, sko, að sitja 95% á mellurnar sínar 4, sko. Já, þeir komast upp með það, okkur eftir ekki gera það. Það er sama hvað við röndum, það fer enginn að fara að pæla í þessu. Já, það er vendipunktur, sko. Eitthvað staðar, já. Og hvað kemur nýr? Það er nýtt áleiðsla. Bara nýtt áleiðslukerfi, já, þú veist, Sturla, hann er maður lýðræðisins, ég ætla að kjósa hann af því að hann reddar mér lýðræði. Já, Já, þar er ég Guðs útvaldi þjónn að útskýra þetta á svo einfaldan hátt og þegar maður útskýrir hlutan líka, þá er ég líka með, sko, ég er nú ekki eins mikill einfeldningur og margir halda ég sé, að yfirleitt þetta sem ég er að segja er töluvert mikil verkfræði á bakvið. Eins og til dæmis það, þegar ég er að benda á það núna, þessir 4 Bilderberg-mellur eru með 95% atkvæða, það er fólk bara, já. Það er ekki svo auðvelt að komast frá því, sko. Að ég kannski veit ekki allt og ger ekki allt best, en ég er mjög góður í því, tel ég, að hnoða saman svona rökum sem bara, virka, sko. En til hvers? Já, það er góð spurning. Til hvers skrifa menn bækur eða gera málverk eða heimildarmyndir eða whatever. Ég meina, akkur horfum maður á góða veðrið úti. Akkur gerir maður eitthvað yfir höfuð, sko. Já, maður hefur eitthvað ánægð því. Já, það er náttúrulega ákveðin passion og ákveðin mission, eða svona, ég er náttúrulega með vision eða sýn og ég er að vinna í ákveðnum markmiðum, þótt að kaupið sé frekar lélegt, sko. Þá er ég í ákveðin mission, sko. Já, ég er það líka, en ég er svona að átta mig á því að, þú veist, það er ekki, ég veit ekki, ég er á okkur tímamótum, það er að fara að gerast ykkur breyting hjá mér á því hvað ég geri. Já, þú sér það líka í mínum vídeóm að margoft gefst ég upp og bara, þú veist, ég ætla nú að fara að hvíla mig á þessu rugli, sko. Og ég held að þetta sé, að fyrir mér eru þetta skáldsögurnar mínar og þetta er mín list, þetta er mitt dæmi, sko. Ég tek alveg undir það. Og flestir listamenn eru að gera hlutina af ástríðu, hvort sem að málverki selst eða ekki, sko. Já, en það er, fyrir mér er þetta svona, þú veist, ég er komin á þann tímabúti og segir, ok, ég er búin að vera núna síðan, má segja 2010-11 að ranta. Já. Og eina sem ég er að uppskera er bara þverrandi orka. Já, en það er sama með listamenn, sko, sumir listamenn mála sig inn í fátakt og
og það betra fyrir þá að móka bara skurði heldur en að vera fábjónast í að mála einhverja list, sko, og svo þegar þeir drepast þá selst allt á uppsprengdu verði, sko. Þetta eru náttúrulega örlög skapandi aðila, en Jesús sem ég meina, ég vinn og maður getur svona gert helling með þessu, sko. Þannig að Jesús sem það svona eins og það en ég skil alveg þreytuna, sko. En það náttúrulega, þú eru alltaf fundið það sama þegar þú varst trúpaði og vottaði á hófum að það hefur komið svipuð þreyta, sko, að búða þann boðskap út, sko. Það var öðruvísi að því maður var inn í samfélagi. Já, áttam á því. Og það sem maður svona þreytan svolítið hjá mér núna að vissulega svona ákveðið svona vaxtarbroddur í samfélagi kringum þjóðveldið. Og ég ekki kvarti við því vegna þess að við erum meðvitað ekkert að reyna að breiða út neitt fagnaðarerindi, sko. Við erum ekkert að reyna að stækka hópinn, það eru náttúrulega aðilar í hópnum sem vilja gjarnan sjá stækkur og þetta væri gaman að sjá stækkur, en í dag höfum við verið svona svolítið meira bara svona hnoða degið. Já, ég hins vegar áttaði mig á því strax þegar ég byrjaði að þetta væri eyðimerkurganga, sko. Já. Þannig að ég svo sem átti aldrei von á neinu nema að vera bara eitt, sko. Já, en það kemur þreyta í það vegna þess að við erum félagsverð og ég svona, þú veist, mér langar að sjá, þú veist, ég náttúrulega svo djúpa ástríðu fyrir því að mér langar að sjá samfélagið okkar hérna á Íslandi vakna til vitundar sjálft sig en ekki láta bara svona sífellt dáleiða sig einhverjum heiladóða og lifa í einhverju blekkingu. Já, það sennilega munurinn á þér og mér að ég ekki með neina drauma eða gillur samfélag, sko. Já, ég er með það, sko. Ég þrái samfélag, sjá samfélags, sko, aukinn samfélagsþroska, sko ég segja. Já, ég sé fyrir mér, sko, fyrir mér eiga allir að vera moldríkir einstaklingar sem að stýra sig sjálfur, sko, velja ef þeir vilja gera eitthvað með öðrum eða ekki, sko. Já, ég tek alveg undir það. Eins og það, ég tel að allir, ef á að veiða 330.000 tonn af fiski, þá fá bara allir 1 tonn. Já, en ég svona óbeitt að segja það, ég í rauninni að segja, ég hef rangt fyrir mér. Okay. Ég búin að vera að sjá það undanfarið, ég hef rangt fyrir mér. Ég að varpa einhver óskhyggju á samfélagið í kringum mig. Ef þú ætlar að koma í eyðimerkurgöngu hópið minn, þá þetta eyðileggja allt fyrir mér, sko. Það má ekki vera hópur, sko. Ég búin að vera í eyðimerki 10 ár, sko, en þú veist. Nei, ég segi, ef ég í eyðimerkurgöngu 1, sko, og svo kemur einhver með mér, þá það orðinn hópur, sko. Það var allt óvægt. Já, en þú ert ekki í eyðimerkurgöngu 1, þú ert fjölskyldu. Já, en í þessu ég algjörlega 1, sko. Kona mín á allt annarri bylgjulengd með þetta, sko. Já, en það Hún þetta mjög gaman að tala við hana stundum, sko, eins og hún var að tala þetta 666, sko, sem þetta merkja alla með og var svona eins og kristnu, sko. Hún pikkar upp alla kristnu frasana og allt ruglið úr síónistafjölmiðlunum, sko. Já. Og óbúðslega kaupir það, eða kyngir því óbúðslega vel, sko. Og svo var hann að segja, bara 666, nú að fara að merkja alla og bara merki Satans og Biblían segir þetta og Biblían segir hitt og þetta má bara ekki, sko. Það eru frekar að deyja heldur en að taka 666. Og ég spyrir, en ef það 999, myndirðu sagt það við það? Nei, ég vil bara ekki engin merki og ekkert. Þú varst að vitna í Biblíuna sem rökstuðning fyrir að taka ekki við 666. Þannig ef það 999, þá var einhver önnur rök heldur en Biblían. Já, ég vil ekki tala þetta meira. Já, það gaman að sjá. Ég sagði, nei, það svindl. Þú ert að svindla. Þú getur ekkert farið að spila bridge og svo bara, ef þú tapar einum kapli, þá bara, nei, ég hættur. Ef þú byrjar að rökraða við, það var að fara alla leið. Og svo þurftu bara smá pásu og svo byrjar hún að ræða aftur. Já, stelpur geta verið skemmtilegar. Já, það svona aðeins öðruvísi. Nei, ég raunin líka að segja, sko, að vissanátt ég alveg sáttur við að samfélagið sé bara svo er. Og vissanáttur sé ég að, sko, ef þroski sko, eins ég ekkert, sko, vissum að, sko, fólk fyrir að vakna vitundarlega, vitsmunalega.
að ef það helst ekki hendur við tilfinningalega sýn og sálræna visku, þá, þú veist, hver á að sjá það fyrir þau? Þú veist? Já, en það er bara ekki verk mitt að vekja aðra. Eina sem ég gerir að leggja fram hvernig ég sé raunveruleikann. Og svo bara take it or leave it, og það hefur einmitt þetta margir sem hafa alltaf komið að mér og sagt, já, ertu vissum að þetta sé allt rétt hjá þér, eða þú nú rétt fyrir þér, ránt fyrir mig, sem bara, ég vona ég hafa ránt fyrir mig með allt, að við lifum bara í paradís, það sem ekkert neitt að vera að plotta og engin misskipting og ekkert vont í gangi, en ef ég horfa á raunveruleikann þá hann allt öðruvísi, sko. Og og það sko leið á fólk það þessi blekking úr Edengarðinu með skilningstréð, sko. Það var í raun blekking af því að þau voru í raun í fullkomnu ástandi og það að telja sig skilja eitthvað var blekking, sko. Að þessi skilningur og þessi menntun sem þau fengu var eitrið sem að eyðilagði fyrir þeim góða lífið, sko. Já, þetta ágætis túlkun. En eins og heyri, þá ég eitthvað voðalega svartsýnn þessa dagana á bæði sjálfan mig og alheiminn, bara, þú veist, þetta allt saman ómögulegt og best að njúka þetta svo bara tilgangslaust að segja neitt. Já, þetta er það sem ég var að benda á. Þetta er alltaf endarstöðin á öllum hópisma strætóferðum. Já, þetta líka bara eins og þú sagðir áðan, þetta svona maður fær svona tímabil á eyðimörkinni sem maður þreytist. Og þá á maður bara að þegja í smá tíma og gera eitthvað annað í smá tíma og sjá svo til hvað gerist næst. Já, eða þetta er kjarnin í þeirri gagnrýni sem að ég er með á hópisma rútuferðirnar, sko. Að þær hafa allar sömu endastöð. Sama hvernig rútan á lítinn, ef það er hópismi með í farateskinu, þá endar það í sömu vitleysu. En ég samþykki ekki hópisma, ég trúi ekki á það. Ég held að, sko, ég sé það bara með okkur sem rándýr og sé það með kettina sem rándýr og ljónir og hundana og krókódílina, þú veist, dýr rotta sig saman í hópar. Já. Þau eru sterkari sem hópar heldur en sem bönns af einstaklingum. Já, það er eins og með antilópunar, sko. Þær geta farið og biti gras svo lengi sem að ein önnur veik antilópa er þarna nær ljónunum. Já. Það er nú allir hópisminn í náttúrunni. Og ég er ekkert ósáttur við það. Ég ætla ekkert að fara að skamma náttúruna og segja, nei, þú gera töðri í sig. Þú veist, ég er alveg sáttur við það að lýðveldi skrillin sé búin að kjósa sér forseta. Ég ætla þó að sé, og með allar þær blekkingar og gáfulegu setningarna sem fljúa þarna fram og tilbaka. Ég er alveg sáttur við það, sko. Ég er svolítið hissa. Ég er mjög hissa og að því maður, það er ekkert nýtt, þú veist, það sem ég er að sjá í dag í 2016 þessum kosningum. Ég sá þetta líka 2013. Ég kannski bara sjá þetta skýrar núna. Já, það er náttúrulega bara ástandið á fólki, hugarástandið á fólki. Það er náttúrulega bara sama að þú horfir á töframann og svo fattaru trikkið hjá töframanninu, sko. Já. Það er eitthvað svona rosalega einfalt sem hann gerir og svo horfir á hann kvöld eftir kvöld gera þetta trikk, sko, að þú fer að segja, vá, ég trúði ekki að fólk kaupi þetta, það er svo einfalt að sjá þetta, sko. Já, ég veit. Að við erum kannski í þeirri stöðu, sko, að við sjáum í gegnum töfrabragðið, sko, og við skiljum ekki að það bara kemur aftur og aftur hópar af fólki sem fellir fyrir þessu fáránlega töfrabragði. Já, og það sem ég er að segja við sjálfa mig í dag, ég á ekkert að vera að eyða tíma mínum í svona vitleysu. Ég á að eyða tíma mínum í allt og get ég ekki bara, þú veist, á ekki að gera bara eins og hitt pakkið að núti, þú veist, þau veit eitthvað sem komið tími til ég fara að fatta. Þú veist, ef þú ætlar að enda á því þegar þú verður 65 ára að þú eigir heimili og þú veist, þið líður sæmilega heimahæðir, þá þarftu að gera það sem þau eru að gera. Þau veit hvað þau eru að gera. Já, og það er kannski... Það samþykja helvits lígina. Það er kannski munurinn á... Og eyða tíma þínum í eitthvað sem að skila einhverjum árangri fyrir þig prívat og persónulega. Já.
En En það ekkert vera að ranta það eitthvað siðferði og skilnings til góðs og ills og svona. Komdu mér að stað og ég til að halda 6 tíma ræðu, sko. Já, það náttúrulega annað sem að ég bý að ég reyndar undirbjó mig áður en ég fór frá Ísland að komast á þann stað að ég undirbjó mig sérstaklega að geta verið í jafnvægi til þess að meðal annars að geta sinnt þessari þjónustu, sko, og ég náttúrulega í, þannig séð í mjög góðu fjölskyldulegu jafnvægi og mér líður mjög vel í mínu fínerí, sko. Já, þú ert að hafa bakland, sko. Já, þannig að það kannski svolítið önnur staða heldur en kannski fyrir þig eða fleiri sem eru í erfiðum stöðum, sko. Fólk sem þá ekki endilega að tala um þig per se, en fólk sem að tapa heimilinu eða það alltaf að hrynja eða húsi brennur, sko, að það náttúrulega ekki neitt stöðu til þess að halda einhverjum balans lengi það sem að kemur ekkert inn, sko. Já, ég hef ekki haft bakland í mjög langan tíma. Já, það allt annað dæmi, sko. Og en mér finnst sko, nei. Já. En þú heyrir líka pirring í mér stundum, sko. Ég skil ekki, ég bara næði ekki að fólk get ekki reitt fram eitthvað 500 kall á mánuði eða 300 kall eða 1000 kall eða eitthvað til þess að styðja þessa starfsemi. Ég bara veist hvað í gangi, sko. Já, þetta er saman pæling, sko. Og svo fólk að það pirrandi, sko. Þannig að ég segi það, við höfum báðir átt fyrir okkur. Þú átt að fara að vinna fyrir jörðinni þinni og ég að fara að vinna fyrir viðgerðarreikningunum á bílnum mínum. Já. Jesús sem er með margt í gangi, sko. Já. Það er engin ekkert slegið slöku við með það, sko. En ég að vona svona að ég losni almennilega við þennan pirring á heimskunni í fólki, sko. Já. Og það hefur ekkert upp á sig að vera að pirrast yfir því, sko. Nei, ég ekkert pirraður yfir heimskunni í fólki. Ég pirraður yfir heimskunni í sjálfum mér. Það það sem að ég að röfla yfir núna. Ég rauninni bara að segja, ég bara pirraður yfir heimskunni í sjálfum mér það að vera að rembast í svo rjúpar með staurunum að reyna að koma ykkur skilabóðum áleiðis þegar ég sé að það er vita tilgangslaust og sóun á orku. Það bara því ég eitthvað lasin í dag og sem að við hittust á að tala með það sem að ég viðurkenni þessu hluti opinberlega, en þetta bara einhver við eigum allir okkar daga, sko. Jú, segðu mér það. En En ég samt, mér finnst alveg þessi virði að tjá sjómynda, við erum ekkert einir að hugsa þetta. Þegar við erum að hittast og spjallum svona hluti, við erum náttúrulega ástæðan fyrir þegar fólk hefur gaman að horfa á djúpkafanir hjá okkur, við erum að tala hluti sem fólk hefur gaman að pæla í og er margt að pæla í. Já, reyndar eru neistarnir koma rosalega mikið frá djúpkafanum eða öðrum hvorum okkar. Það eru neistar sem að fara síðan bara í umræðu alveg út allt, sko. Já. Þannig að það alveg ljóst. Já, ég verð hjá Harmageddonum okkar á morgun. Já, gaman að því. Ég fekk að fara út á sögu fyrir viku síðan. Já, það var mjög gott, sko. Já, það var mjög gaman. Vitnaði mér sér að tvisvar í gamla kallinn. Já, ég heldur alltaf á lofti. Ég geri bæði með þig og eins og með Sturla. Ég er svo klikkaður, sko. Ég er einn daginn alveg, já, þetta er ekkert rétt sem hann Axel að gera þetta svona. Axel náttúrulega, þú veist, þetta hlusta á Axel, sko. Eða ég segi einn daginn, heyrðu út af saga, þetta er bara meitlarastöð. Heyrðu, ég fór í viðtal út af sögu. Ég er náttúrulega klikkaður, sko. Er það ekki allir? Þá að geta verið að kjósa Sturlanum í annað sæti, sko. Ég bara, er einhver að taka mark á, þú veist, svo horfum ég á tölulegur og heyrðu það, ég er samt með áheyrendur. Er fólk ekki í lagi? Ég átta mig á því ég er svolítið klikkað. Já, fólk náttúrulega þessi hlustendur sem er að hlusta á okkur eru náttúrulega svolítið harðgert fólk, sko. En fólk sér náttúrulega alveg að við erum manneskjur, sko, og dagsformið er upp og niður, sko.
Það er bara eins og að horfa á fótboltaleik, sko, þú vinnur ekki alla leiki, sko. Tell me about it. Já, en það er gaman að horfa á leikinn, sko. Já. Og jú, ég alveg að sjá það. Það er alveg stækkandi hópur, sko, sem ég svona að byrja að pæla í hlutum að tala sína milli og svona. Það er gott, sko. Já, það er reyndar grunnhópurinn hjá mér að stækka, sko. Hann var svona 100 pluss mínus 30, sko. En grunnhópurinn minn að komast í svona 200-250, sko. Já. Þannig ég alveg að hafa gafan á því, sko. Svo, það er nú einmitt þetta með þetta hægri og vinstri, góði týpurinn og vondi týpurinn hjá mér. Þú veist, ég stofnaði íslenskar samsæðiskenningar og fór svo út úr henni og þá fyrst stakka á hann. Já, einmitt. Svo komin bara í rugl, sko. Í gær fór ég út úr þjóðveldisgrúppinni. Nú tækið, sjáu þau þetta, ég farið. Já, þú ert þessi perfektionisti, þú veist hvernig þú finnur perfektionista í 7 ára bekk. Nei. Þú leggur fyrir bekkin dæmi að lætur alla fá A4 blað og segir teiknuðu nú ring, sko. Og í 20 manna bekk eru 3-4 sem bara böggla saman pappinum og kasta í gólfið og hætta, sko. Nei, ég er bara hættur. Og það eru perfektionistanir, sko. Það er náttúrulega ekki hægt að teikna fullkomin ring, það getur það enginn, sko. Þannig að það eru perfektionistin, þeir alltaf að hætta, sko. Já, ég fór líka út úr Global Conspiracy Analyst grúpunni sem ég stofnaði. Hún hefur verið það er svona. Já, ég reyndar hef þessa perfectionist tendensa en ég með þá mjög vel undir kontról, sko. Já, ég missi stundar stofnaði. Já, þannig ég skil vandamálið en ég með alveg sérstaka procedure til þess að díla við það. Nei, ég svo mikil tilfinning að vera á Laugardóm. Ég ekki allir listamenn það. Jú, sjálfsagt það þetta er svona bipolarismi eitthvað sko. Of eða van, mikla tilfinningar okkur áttina. Já. En það fylgir því náttúrulega þú orðver á viðtölu fólk sem með svoleiðis komplexa að vera svona semi-bipolar sko að það tjáir sig það að þegar það í mismunandi útgáfum sveiflunar þá færðu ofta innblásturinn sko. Já, það er sko þess eru eldri listamenn sko sem ég líti á mig sem listamann sko. Já. Og að eldri listamenn sko að þeir ég finna með aldrei þá læri ég að surfa þessar bylgjur sko, þessar perfectionista bylgjur og þessar skapsveiflu bylgjur sko. Að ég læra að surfa þær sko. Já. Og ég skil þetta, ég miklu betri í þessi dag heldur en ég var fyrir kannski 5 árum eða 10 árum. Já, og eitt staðista lykilatriðið í þessu öllu bara walk away sko. Ef það orðið of frustrerandi þá bara ég gera þetta orðið núna reglulega, ég fer rosalega mikið í göngutúr með börnunum ég hring í hverfinu sko, næstu bara daglega. Og það náttúrulega rosalega gefandi sko. Eins og þú gerir alltaf með hundana, þú fer með hundana oft á dag væntanlega. Já, ég fer með þau oft á dag út en ég fer alltaf einu svona dag mjög langan labbitúr með þeim. Já. Og svo fer það bara eftir veðri hvort ég fer annan svona langan labbitúr. En ég já. En svo náttúrulega kemur fyrir ég tek einhverju þeirra með mér bara í bílinn og skrepp eitthvað og leyfi þeim einhverjum að hlaupa eitthvað staðar. Já. En svo líka misjafnt sko eins og í veturinn þá getur verið erfitt að gera slíkt reglulega þá passa ég mig á einu og þegar ég fer í labbitúr með þeim að ég læt þau svolítið mikið ráða ferðinni. Já, einmitt. Þú veist, ég oft í rauninni að þau að fara með mig út að labba og eins og þú segir sko, það gefur manni svo mikið að fara bara út og vera að hanga úti. Já, við reyndar sko á svona nokkrum gatnamótum þá þarf að nást samkomulag því við getum farið sko 2-3 ólíkar láttir sko. Já. Og það kemur stundum fyrir að þau vilja fara í sikkur áttina sko. Já, það eins með hundana sko. Já, og þá þurfa þau að semja sko, mér svo sem alveg sama hvert við förum sko. Já. En þá þurfa þau að semja sko. Og fyrst var það svolítið styrt sko. En núna eru þau mjög fljót að semja í hvor áttina þau vilja fara sko. Já.
Ég lendi alveg í því með hópinn, sko, hundahópinn, og sérstaklega svo það var í morgun, þá var bara alveg klettur að fara með út að labba, því að þá var greinilega búin að vera laus hundur. Það er oft fólk sem labbar hérna einhvers staðar nálægt, sem er með hund í bandi, og því bíóferðarstað það er svona freistandi fyrir fólk að taka tauminn af hundinum og leyfa honum aðeins að sprikla. Og þetta gerist alltaf svona 2 í viku eða eitthvað svona, einhver fer og hvernig veit ég það? Hundarnir fara að rekja slóðin eftir hann. Já, einmitt. Og þegar þau gera það, þá stoppa þau á punktunum þar sem hann pissaði og þau bara liggur í mynda stjörnu þar sem þau eru að skoða það með nebbanum alveg heil lengi lyktina af aðkomuhundinum sem hafði skokkað hverfið, sko. Já, mín börn eiga ekki við þetta vandamál. En á meðan þetta gerist, þá get ég ekki hreyft þau, sko. Þau bara negla niður. Ég þarf að hvæsa á þau til þess að koma þeim það aftur að stað, sko. Og ég geri þetta viljandi, sko. Ég get bannað þeim þetta, ég get alveg vanið á að gera þetta ekki. En með því að leyfa þeim að gera þetta, þá fá þau miklu meiri útrás og þetta er nákvæmlega sama að því þú ert að tala þú fer út með börnunum og þeir eru að gera þetta, ég fer út með hundurum, ég er að gera þetta, en svo, sko, ég hef oft hugsað það, að því fólk segir hvernig nennir að hafa marga hundar, er þetta ekki mikil vinna? Vistu, ég veit ekki hvernig ég færi að ef ég hefði það ekki. Nei, einmitt. Þau drífa mig út að labba, þau eru að láta mig hanga úti og horfa á himinninn og ég er að horfa á þau, vera að snutta og það er gönguferð án takmarks. Já, hundarnir dragaði út til þess að horfa á chemtrailið. Já, og veist, af því að maður stendur upp og maður fer út án tilgangs til þess að hanga úti, hvort sem maður er að ganga rösklega eða bara hanga eða dóla sér. Og svo kemur maður inn og maður er búinn að hreinsa systemið svolítið, hreinsa hugann. Já. Það er mitt. Og mér fannst bara gott í morgun að því ég vaknaði með hausverk, þannig að sjaldan ég fóði hausverk, ég var í át eitthvað í gær, ég vaknaði með vöðvabólgu í hörðunum og sem því ég verið að éta ykkur að vitleysi fyrir, maður fær yfirleitt vöðvabólgu út af því. Já, einmitt. Ég allan. Og þess vegna fór ég að svalgri með vatn, ég er að vonast til að ná að skóla úr systemið, sko. Já, einmitt. Ég hugsaði þegar ég fór í morgun að ég vildi óska að vera meiri vindur, það myndi svona ferska mann aðeins upp. Já, hér er rosalega mikið sól, ég er endar elskað að sita út í sólinni, sko. Já, ég er alveg smikið fyrir regningarúðum, sko. Mér finnst náttúran hérna miklu skemmtilegri heldur en heima á Íslandi, sko. Hérna eru skógur út allt, sko. Já, þá eru skógar mítillinn. Já. Já, þú þarft að fara alveg inn í skóginn til þess að fá það. Já. Það er engin skordýr hérna sem að pirra okkur, sko. Já. Og sko, ég er náttúrulega með þeóri í sambandi við Mýbit og fleira slíkt, sko. Já. Að við notum engin krem eða spray eða neitt. Að ef þú ert bitinn, sko, þá myndar líkaminn mótvörn, sko. Já. Einhvern veginn, það er enginn hérna sem pirra sig á því og einstaka sinnum er eitthvað bitinn pínulítið og það virðist einhvern veginn vera að ef maður er ekkert að hugsa þetta þá er það ekkert að, það einhvern veginn er ekkert vandamál, sko. Já. Og það voru eitt kvöld voru þau úti og þau voru bitin í andlitinu svolítið, 2-3 biti í andliti bæði, sko. Já, börnin. Já. Og það var bara þá og við sittum bara júsmisl á allt, það er eina aðkeifta læknalífið sem ég nota hérna á heimilinu. Ég nota ilmkjarnaoljur mikið, ég nota mikið Parkinsons og tea tree og lavendur og svona. Já, ég ætla reyndar að pröfa þetta tea tree hérna á svepp sem að læðist hérna upp einn vegginn stundum. Já, það er mjög gott. Það er reynda bara þegar stress á heimilinu þá, annars heldur hans úti, sko. Já, ég kaupi þetta alveg. Já. Og ég set svona 10-20 dropa tea tree olíu í úðabrúsa og fylla hann upp á vatni og spreyja yfir svona svæði. Já, einmitt. Og sveppurinn fer bara. Já,
Ég fekk einhvern tímann svepp á eina tánagl, ég setti bara einn drop á dag í 3-4 daga og þetta var farið. Já, einmitt. Og í gær sló ég túnið, það er náttúrulega að þú ert með 1200 fermetra lóð, það er bara fyrirrönd, sko. En það er mér gaman að vinna með svona, sko, því að nú fekk einn hundurinn minn, sko, í blöðruhálskirtilinn í fyrra og við erum nú að fara í læknisskoðun núna eftir mánaðamótin að sjá hvort þessi komin stækkun aftur en sérst áramótin var stækkunin farin og var hún góður aftur. Já, en talandi þessi náttúrulækningar og læknisfræði stéttina að það er alltaf eitt sem að ég hef ekki nefnt í kvöld sem er vert að nefna, það er hún Hildur. Hvernig þeir eru líka sparkað í hana eftir tapið, sko. Hún var náttúrulega kritisera þetta lækna mafíu veldið og genakára, sko. Já. Þessna held ég að þeir hafi valið að láta hana fá svona rosalega lítið og síðan hæðstaðinni með greinum, sko. Mér finnst undarlegt með Hildi hvað hún fær rosalega lítið. Þetta er náttúrulega lygi, sko. Já, þú segir það. Ég er efins. Það þarf að spurja sig akkur ákveðu þeir að láta hana fá minnstu atkvæði Íslandssögunar. Já, ég tek undir þetta. Ég er ekki afneita þinni kenningu, ég er mjög hrifinn af henni. Já. Þú veist það, og því ég er búin að vera að horfa á Hildi alveg frá því hún bauð sig fram, ég er mjög hrifinn af henni. Já, hún er flott. Ég er ekki sammála, hún er náttúrulega að japla á alls konar svona einhverju Agenda 21 drullumalli og það kemur fullt af drulli frá henni, sko, en hún er með beini nefn að standa upp og gagnrýna læknamafíuna. Það er bara, það er risastórt virðingastig fyrir það, sko, eitt. Mér finnst bara Hildur mjög marga góða plúsa. Þú veist, ég er bara steinhissa á því að hún er bara ekki til. Hún er bara ekki á korti. Ég sé ekki hvað það er sem fólki mislíkar svona það, nema kenningunni þín að hún sé bara ekkert, hún fá ekkert að vera með. Mér finnst það mjög flott, sko. Það er sem kona og sem fara ambulandi, sko. Allar einhver að segja mér að hún hafi bara fengið, hvað var þetta, 200 atkvæði? Þetta var eitthvað fáránlega lítið. Horfa á línur töluna þína, 294 atkvæði. Þetta er eitthvað stórfurðulegt, sko. Það er bara jafn margir að horfa á þennan þátt bara á 20 mínútum, sko. Já, ég meina, þú veist, þetta meikar ekki sens. Þetta er eiginlega bestu rökin fyrir kenningunni þinni. Já. Og það er eins með Ástþór, hann er bara með 600 atkvæði, okkur er ekki með meira. Þú veist, Ástþór er búin að koma rosalega sterkur fram núna frá þessari baráttu. Já. Og hann á miklu fleiri fylgjendur heldur en kannski endilega viðurkenna það. Já, sko, líka þeir sem þekkja Guðrúnu Margréti Pálsdóttir vita að hún er með miklu meira 477, sko. Já, ég heyrði þetta nú bara, það hringdi nú í mig manneskja í gær sem var að ræða við með þessum kosningarnar og við ræddum að þessum Guðrúnu og maður heyrði þá fleirum sem hafa hort á þó en að sviðsframkoma, þú veist, mér skilst að þegar við nú sett bara ofan í við hana í einum þættinu, sko. Hvað er þú að bjóða þig fram? Þú ert svona stamandi í útsetningu, hvað? Koma svona fram í fólk. En það breytir engu að því að, sko, stuðningshópurinn hennar er náttúrulega kristni geirinn. Já, þetta er stór hópur. Minnstu kirkjurnar á Íslandi eru einhver 500-600. Þarna ertu með Hvítasunnu-kirkjuna og þú með mörg þúsund manna kirkjur sem að styðja hana og svo er þetta alltaf með ABC gengið allt saman, ABC hjálpastarf sem er byggja upp og allt það. Mjög vel kynnt í gennum það og það er ekki líka, sko, að því þegar ég horf á fólk, ég ákvað að gefa henni séns að hlusta á hana og ég sagði, fellega þarf hún að, fellega mætti hún mætti alveg fara í tala við Eddu Björgvins eða eitthvað álíka. Það eru til leikarar sem að taka fólki einkatíma í sviðsframkomu. Nei, ég held hún að ég bara vera hún sjálfa því að hún er alveg frábær manneska, sko. Ég vann mikið með henni í ABC stefnumótun og ég var náttúrulega í stjórn ABC í mörg ár, sko. Já, ég er ekki að meina það þannig, ég er ekki að segja hún eigi að fara að gera eitt eða annað, ég er bara að segja, sko, ef hún er í framboði og myndi vilja auka vægi sitt, þá myndi hún alveg græða á því að fara í smá sviðsframkomu ræðuþjálfun, sko, framsetningaþjálfun.
ég bara segja það. Já. En ég ákvað að hlusta á hana, gefa henni góðan séns og ég heyri það sem ég var að byrja vitni, bara fyrir ekki að ég er eitthvað ekki alveg með sjálfum mér þetta. Neikvæður og allt. Ég er að heyra á fleira fólk en ég ákvað að hlusta á hana. Og þegar hún kemur sínu máli mjög skilmerkilega fram og það er stór hluti Íslendingar sem er sammálinni. Já, ég reyndar mér fannst hún aðeins selja sig á prinsipum eins og með fóstureyðingum. Ég tel að hún hafi algjörlega feilað þar í þeirri framsetningu. Já, hún er það er svolítið, já. Og reyndar átt hún erfitt með að tjá sig en hins vegar með samkynhneigða hjónabandi þá var hún að reyna að tjá sig rétt þar. Hún var að segja, mér er alveg nákvæmlega sama hverju gifta sig og hvað er að gerast í nærbuxunum heima hjá þeim en ég er ekki hlynnt því að það sé tróðið upp á kirkju fólk sem hefur ekki áhuga á slíku, Ég er alveg sammálinni þarna. Já, allir eru sammálinni þarna en þetta kom allt svona öfugt út eitthvað og það var alltaf verið að trufluna. Og hún að reyna að segja það eitthvað svona til þess að hreyfa ekki við neinu sem er alltaf algjört rugl. Já, mér fannst hún minnitækni, ég segi allt til þess að gera allt. Já. Nei, ég er líka bara að segja, ef ég horfi á bæði Guðrún og Hildi, mér fannst þær báðar, ef þær fengu í friði að segja hvað þær voru að meina, þá var enginn að eyðileggja fyrir þeim. Þá fannst mér þær báðar segja hluti, heyrðu, annars vegar, ég sem manneskja með þessar skoðanir, en ég sem forsetaframbjóðandi mun fara eftir því sem forsetin á að gera. Já. Mér fannst það báðar gera það mjög vel og ég áttaði mig á því að þó að forsetin er ekkert að fara að berjast gegn hjónaböndum samkynhneigðra, þó svo að, Já, það er raun ábúðslegur ósómi, eins og núna þeir eru náttúrulega samtökin 78 eru þvílíkir hræsnarar og í svo miklum tvískunningi með allt sitt að þegar allt BSTM fólki vildu koma inn til þeirra þá bara nei, þið komið ekkert inn hérna, þetta er annar klúbbur, Já, ég man eftir þessu, þetta kom eitthvað upp ég man ekki hver var að tala um það. Þetta er ennþá í gangi, þannig að þeir eru hræsnarar dauða, Já, og nú man ég hver þetta kom upp, ég skráði mig einhvern tímann, lækaði mig inn á BDSM síðuna og lenti þar mitt í samræðum við eitthvað fólk þar sem var að tala um að BDSM fólk vildi fara inn í samtökin 78. Ég er þeim ósammála, ég held að þau tapi á því að fara þar inn, Já, ég meina þetta er bara skýrt dæmi það sem að fólk er með eitthvað svona félagsskap og ákveðnar hugmyndir og eitthvað svona kumbadja í gangi hjá þeim, Svo er eitthvað annað fólk sem vil koma inn hjá þeim og þeir segja svona, nei, það passar ekkert ykkar kumbadja, stemmir ekkert við okkar kumbadja. Og það er það sem að kristnu kirkjurnar voru alltaf að segja við þessa fávita sem að eru núna að segja, við viljum ekki taka við annarra manna kumbadja inn í okkar kirkju, Þannig að þeir eru svo miklu hræsnar að þeir fylgja ekki sínum eigin röksemdum einu sinni, Þeir skilja ekki sína eigin dýpt, þeir eru bara í sínum eigin fyrirsögnum. Já, en það er snilld, það er setning sem þú átt sem er svo mikið snilld og það var mikið að einhver viðurkennir eitthvað hjá mér. Nei, ég er alltaf að viðurkenna helling hjá þér, en þú er bara svona svo hungraður úlfur, maður að passa sig að gefa þér ekki kjöt að það bara gleypar að manni hendina, Ég er alltaf að segja það, þú mátt ekki heila mér. Já, þú bara gleypar hendina, En allavega það sem þú sagðir, að þetta er allt saman á eina bókina lært, Já, það er svo mikið snilld og bara þetta er quote. Já, ég er mjög stoltur af því að hafa dottið niður á þessa pælingu. Já. Ég held inn á lofti, ég bara bíð eftir að fleiri fara að taka hana upp, En ég er að spá í ég er að spá í akkur fleiri vilja líka ekki koma og skrifa inn á Frelsi TV, Er það of kontroversial eða hvað er málið? Ég er með svolítið traffic þar, Ég held að fólk vilji frekar taka þátt í grúppum heldur en að læka síður og tjá sig inn á þeim.
Já, já. Fólk vilji frekar upplifa sko ef það inn í grúppunni að þá sé það eitthvað sem til þeim sko. Já, já, einmitt. Ég held að þetta sé meira svona, þú veist, emotional dæmi. En ég sé fullt af fólki vera að gera hluti sko, vera að sitja út á bloggi á sér sko, sem væri kannski sniðugt að sitja á Frelsi TV og fá þá meira publicity á það sko. Ég held að þú myndi græða meira því að stofna grúppu og leyfa fólki að tjá sig þar, svona svipað eins og íslenska samsæriskenningar gerðu. Já, þær fóru náttúrulega bara út í móa, sko. Já, þær var stækkað, mér skilst þessu konar upp í 1400. Já, já. Sem þýðir að ég meina það veist, ég veit ekki, þarna, veist, ég fór út úr þess að því ég nefndi ekki að taka átt til þessari vitleysu. Já, já, mitt. En leið og ég fyrir út úr grúppinni, þá ég náttúrulega ekki að koma mínu efni á framfæri, eins og þegar ég fór út úr Global Conspiracy þegar ég gær. Ég fekk bara góðar kveðjur frá fólki sem sagði að við munum sakna þeim. Ég sagði, kannski þarf ég að fara að læra af þér að sigla á mínum eigin bárum. Já, ég reyndar, sko, ég með 442 á Frelsi TV, Facebookar síðunni, sko. Og ég sjálfur með eitthvað, ég veit ekki hvað ég með. Ég líka opnaði fyrir, sko, followers. Já. Ég með eitthvað followers, þetta Facebook svo illa hanna, maður veit aldrei hvað neitt sko. Já. En þannig að það finnst mér gott við Facebookið, já ég kom 859 á mig sjálf. Kíkt á Alfred Labremont. Hann ekki með síðu, hann með grúppu, en það getur bara hann sjálfur postað inn á grúppuna. En hann fær mjög mikið athugasemdaþráðum á eftir póstunum sínum. Hann svolítið klárið þessu, sko. Já, það reyndar það það sem ég hef gert á Frelsi TV, sko. Já. Og annað sem hann svolítið gerir mikið, hann gerir mjög mikið af því að fá fólk bara bytt í viðtöl fyrir að vera að ranta sjálfur. En hann bara með 866 like á síðuna, sko. Já, en hvað með í grúppunni? Ég held að það væri einhver mörghundruð eða þúsundir sem voru í grúppunni. Það svo mikið af fólki sem fylgist með honum á YouTube. Já, ég hef ekki verið á grúppunni á honum, sko. Ég fór inn í hana bara 2 daga, sko, þegar ég sá ég gat einhver postað nema bara sem athugasemdir í postana hans, þá nefndi ég ekki að vera það, sko. Já. Ég þarf alltaf að láta ljósmynd skína áður en ég hypja mig út aftur. Með svo mikið félagsvírus. Já, ég svo óþroskaður ennþá. Ég ekki komin niður 50. Alfreð eða Albert eða? Alfreð, það ekki? Já, ég bara krakki ennþá. En hann náttúrulega búinn að vera í þessum bransa í 30 ár, sko. Svo sé ég þetta, Óli Dammegård alltaf að sækja sér veðrið, hann síðstöður vinsælli. Já, einmitt. Hann hefur reyndar verið að gefa sig í viðtöl bara við alls konar kjána, sko, sem koma illa út fyrir hann, sko. Já, ég ekkert sérstaklega hrifinn af Óli, en hann náttúrulega fyrirtekningin að satni fyrir á Útey og bara klár snild, sko. Já, hann á það alveg og líka, hann á líka þegar hann fór til Kaupmannahafnar og Parísar, sko. Það var bara á location og var bara að spá í söguna sem var verið að segja á aðstæður, sko. Já, hann mjög klár með þetta. Já, já. Nei, þegar ég segi ég ekki alveg hrifinn af hann, ég veit ekki alveg hvort ég treyst honum, sko, hvort hann authentic eða ekki. Ég veit ekki hvort að hann verkfæri eða authentic. Já. Ekki mér síkir sama. Veist, fólk kannski miskilur þetta svolítið, þegar ég segir stundum, já, þetta kannski tól eða ekki, eða það kannski verið að stíga þessum ekki. Mér samt alveg sama. Veist, eins og með segjum bara alveg Stjóns, ég alveg vissum hann meitlari og allt það, en veist, það þýðir ekki að ég sé eitthvað óánægður með Alex eða eitthvað, sko. Nei. Voru hann ekki það ringdi við með samsæriskenningar daginn að ég væri CIA agent og disinfo gatekeeper. Já, maður hugsaður þetta alla. Ég hugsa þetta alla. Ég hugsa þetta með sem ég sjálfa mig. Ég hugsa, getur það verið að ég sé undir einhverjum áhrifum sem ég sé ekki sjálfur.
en ég held að það sé að aukast hjá fólki, allan að það hjá mér, þannig að þegar ég segi til þessi þarna, hann örugglega meitlari, ég ekkert að segja þetta sé vondur maður. Nei. Ég bara, já, ég held að sé meitlari, ég held að sé partur af verkfræðinni. Ég ekkert að segja til að segja, þetta er vondur maður, ég bara segja, heyrðu, ég búin að fatta þarna verkfræði, en ég ekkert, mér finnst það ekkert vera endilega, ég bara segja. Hvað segir það, slitna þess núna? Hello. Þetta er svona norski grínarinn, hvað heit hann aftur? Já, Fleksnes, já. Halló. Nei, mér finnst þér, og með Sigmund Davíð, ég hef ekki nokkurn áhuga á Sigmundi Davíð sem stjórnmálamanni, en ég fyrirlít það sem honum var gert þarna í vetur. Já, þetta er reyndar sko, þetta er alveg sérstakt rannsóknarverkefni hvað fólk er alið upp í að hata mann eins og hann. Já, ég tek ekki þátt í því. Í pólitískum tilgangi, sko. Þetta er uppalið hatur. Og mér finnst það bara mjög merkilegt, sko. Fólk láti spila sig svona upp í að hata eitthvað, sko. Alveg raka, engin rök fyrir það neitt. Ég meina, það voru 2 aðrir aðilar þannig í ráðherra ríkisstjórninni sem voru með Panama-reikninga, hún skollátakellingin og fjármálaráðherra. Já, hún Ólöf. Já, það var bara einhvern veginn svona bara ekkert gert með það, sko. Já, hann einhvern veginn skipti engu máli, sko. Nei, já, ekkert mál, sko. Maðurinn hennar vinnur hjá hergagnarkomplexnum í álinu og borgar engin króna í skatt. Já, það er aldrei talað um þetta. Það er svo fólk sé bara stjarft og við erum búin að tala um það svo oft. En mér dettur í hug bara sem dæmi, sko, hvað ég sé hlutina er að, þú veist, ég er mjög ánægður með Sturla sem mann. Ég er mjög hrifinn af því hvernig hann hefur hagað sér síðustu 8 árin sem maður sem að veit hvað hann stendur fyrir og er tilbúin að berast fyrir því, hvort sem ég er sammála því sem hann er að gera eða ekki. Ég hef aldrei farið að taka viðtölu daginn út af því að hvað ég er hrifinn af honum sem bara manneskju. En ég er, og þegar ég sé hann svo bjóða sér fram, ég sé alveg hvað hann er að pæla. En ég að sjálfsögðu spyr sjálfa mig, getur það verið að þjóðfélagsverkfræðingarnir sé að hluta til að búa til spunan þegar þeir reynda að stoppa hann af fyrst, sko, svo allt í einu opna fyrir það. Eru þeir ekki bara búa til athygli á hann vegna þess að það sem hann er að tala vilja þeir að sé talað og fá athygli út af einhver sem þeir sjá fram á að hendi sér eftir 1, 2, 3, 4 ár. Nei, þá hefði hann fengið meira en 3%, sko. 3% eru skilaboð frá elitu mafíunni svona sláturhúsmerking, sko. Já, ég skil það alveg. En hver hvíslaði í eyrun á Axel þetta með 3% þeirriðuna? Það er eitthvað verkfæri ræðið þar á milli. Maður hugsar, maður er með conspiratorial mind. Sem er frábært, sko. Sem að þetta snýst auðvitað og ég segi við fólk, ekki trúa mér. Þegar ég til að segja ég trúa að ég sé spámaður Guðs og svona, en ekki taka mark á mér. Ekki trúa mér. Efastu mig. En þetta er það sama og einhver sem er taflskýrandi eða útskýra taflleik og hann segir, sko, já, hann fer nú örugglega á 1,5 næst með hrókin sinn, sko. Að og svo spilar hann hrókin 1,5, sko, að hver hvíslaði að skáttskýrandanum þetta staði næst til, sko. Já. Þetta er sama spurningin, sko. En það stendur þetta sem ég var að segja með Sturla áðan og það sem ég hugsa stundum að, sko, þetta er alveg sko mig, hvaðan fæ ég einhverja hugmyndir, sko. Ég reyndar fæ þær bara ég hitt aldrei neinn. En það er eðlilegt að spyrja sig að því, hvaðan færi þessar hugmyndir? Já, ég las í taflspilið og ég sá að hann er í þessari 3% meðferð. Já, mér finnst svo kenning, mér er svo ábending mjög góð. Hún lifir, þetta er eina af þessum ábendingum sem lifir. En það sem ég er að hugsa með, það sem ég hef nefnilega fattað daginn með Sturla og ég veit ekki hvort ég tjá mig það eða uppslag komið fram.
hans orðræða núna fyrir kosningar bjóð til allt öðruvísi umræðu stjórnarskrá lýðveldisins heldur en við nokkuð tímann verið í gangi á landinu. Og hans túlkun á henni. Já. Hann sannaði í leiðinni að það engin Íslendingur sem hefur neitt vita á henni. Og í viðtalinu við mig til dæmis, ég nú svolítið gefið mig út fyrir að svona skilja stjórnarskrá lýðveldisins, en í viðtalinu okkar, það sem ég tók samtalið, hann benti mér á fullt af hlutum í því samtalið sem að alveg farið fram með. Já, það er náttúrulega með Sturla að hann fluggáfaður, sko. Já, hann snillingur kallinn. Já. Og það sem er náttúrulega svolítið, það sem að ég og hann eigum kannski svolítið sameiginlegt að við erum svona í góðum málum, með fjölskyldu og það ekkert stress hjá okkur, og það kannski það sem að þú þarft að styrkja þig heimabasinn, að vera svona í meira ljúfa lífinu, sko. Og þessna finnst mér mjög, ég styð þessar pælingar þínar að fara þá að vinna eða gera það sem þarf að gera til þess að koma þér aðeins í meiri þægindar bómul, sko. Mér vantar einhverja rússneska flottar stelpu til þess að keyra mig áfram á svipunni á morgnana og vera svo blíð með kvöldmatinn á kvöldin, sko. Það bara flytja til Rússlands? Nei, guð mig góður, það er svo mikið moskítóflugum. Come on. Nei, en það myndi henta mér einmitt mjög vel eitthvað svona kjarnorkuknúin rússnesk kettling sem þú veist, þekki munin á silkiklútnum og svipunni, sko. Já, ég reyndar... Ég hýfna bara við, sko. Já, ég reyndar myndi nú ekki kaupa þessar áætlanir hjá þér ef ég var í hjónabandsráðgjafiðinn, sko. En sko, þú áttað á því að það eru 2 billjónir kvenna sem að leita að einhverjum til þess að eyða lífinu með, sko. Það rosalega mikið magna fólki, konum sem að því, sko. En mitt stóra vandamál ég lít ekki við íslenskum konum. Það ger ég ekki heldur, það allar handónundar. Og ég nenni ekki að fara að eltast við ykkur útlenska konu sem kannski bara, þú veist, þarf að byrja á því að finna sér vegabyrjusáritun inn á evrópska efnahagssvæðinu, sko. Nei, ég skil það. Og fyrir utan það, þú veist ekkert nema hún sé bara að tala við þig af því að, þú veist, það ekkert mál að fara inn á svona datingsíður og þú veist, þú ert bara kaffærður af vinabeinum frá filippínskum stelpum, sko. Já, nei, það bara, það rugl, sko. Ég náttúrulega kynntist minni konu í gegnum vini og það held ég sem miklu heilbrigðari leið, sko. Ég 100% saman á því, sko. Nei, það bara í mínum örlögum. Já. Nei, ég bara hugsa upp átt, sko. Og ég, þú veist, mín örlagasaga í ástamálum þannig að í dag þá bara tilhugsunum að fara aftur út í eitthvað tilfinningasamband og fer svona hrollur bókstaflega. Ég hef fengið athugasemdir frá karlmönnum á okkar aldri sem að hafa tjáð mér, veistu það, mér stendur ekki lengur, sko, með tilhugsunum að fara aftur í samband, sko. Ég fengi svona athugasemdir, sko. Já, en maður þarf að fyrst að vera hamingjusamlega einn til þess að geta að vera hamingjusamur með öðrum. Já. Segja þér einhver. En En ég sé hvað átt við, þetta alveg rétt, ég meina, þú veist, Sturla til dæmis, ég mikið að ég dáist að Sturlu, þá veit ég það að án konuna sinnar þá væri hann bara hálfdrættingur á við það sem hann í dag. Já, þetta hefur, ég get náttúrulega lýst því út frá mínu lífi, þetta veitir manni ákveðin styrk að vera jafnvægi með líf sitt, sko. Og ég segi það líka fyrir þig og ég hef sagt það þig að styrkurinn í því sem þú verður að gera síðustu ára að konaðinn á alveg helmingin í. Já, hugsanlega. Það er bara þannig sem ég sé hlutina, sko. Já, hún á náttúrulega helmingin í því jafnvægi sem að ríkir á heimilinu og allt það, en hún hefur ekkert verið sérstaklega, hún bara að spyrja, hvenær færðu borga fyrir þessu vídeó? Hvernig er það? Það bara það sem góð kona minnir kallið sín á. Já, þannig að hún er miklu meira upptekin af því, sko. Já, en sterk kona sem með gott innra jafnvægi, kallinum hennar gengur vel í því sem hann tekur sér fyrir hendur. Það bara þannig.
30. kaflan í Orskvöðunum. Já, einmitt. Góð kona, hver hlýtur hana? Hún miklu meira virði en Perlur. Nei, en hún líka, sko, hún náttúrulega kristin og hún styður náttúrulega þetta pastorstarf mitt. Að hún sér það aðeins í því samhengi, sko, og þá náttúrulega sérstaklega þegar ég var að sinna Super Jesus rásinni eða eitthvað slíku, sko, það meira hreint trúboð náttúrulega. En þá þetta bara komið á hreint. Þetta það bara yfirskrift þessar djúpkoðunar. Það komin niðurstaða á það að það hér með auglýst eftir góðri konu handa Guðjóni, svo hann geti komið sér upp úr þessari neikvæðni og haldið áfram á aktífi. En þetta ekki einmitt íslenski sjúkdómarinn að það þarf alltaf einhverja kettlingu til þess að bjarga kallinum? Veist, það ekki svona íslenska hugsunarskekkja? Við spáum í það þegar ég farin að fá það reglulega. Nei, málið það, sko, leið og manni líður vel sem kallmanni, þá ekkert vandamál með hitt dæmið, sko. Það alveg rétt. Það er nefnilega það, og maður dregur að sér fólk sem í svipuð ástandi og maður sjálfur, sko. Já, þá veitum við það hvað ég í miklu tæklum. Ég veit það ekki. Nei, létt spyrir. Ég nú ekkert upp í rúmi hjá þér, sko, þannig ég veit ekkert hvað í gangi þar. Nei, og sko, það ekki búið heldur, sko. Engin bóðsmiði. En ég umkringdur mjög góðu fólki, sérstaklega í tengslu við það sem hefur verið að gerast á þjóðveldinu, sko. Já. Ég mjög sáttur í mitt félagsnet í dag. Ég umkringdur mjög góðu fólki. Það var eins og þegar ég var, já, einmitt, fyrir ekki. Nei, þá ég bara að meina að fólk sem með sjálft sig á hreinu, veit hvað það stendur fyrir og vakandi, tjáir sig, rýnir í hluti, hlýtt og sterkt gott fólk. Það bara þannig. Já. Maður getur ekkert farið fram á neitt meira í lífinu rauninni. En umkringdur öfluga góðu fólki. Einmitt. Sérstaklega þegar það umber serviskunnar í manni, sko. Já, einmitt. En ég var einmitt þegar ég var á Íslandi, sko, ég hefði getað valið mér miklu auðvaldari leið á Íslandi að giftast eða farið sambúð með konu sem hefði góða vinnu og tekjur og ekkert svona streð eða vesen, sko, það náttúrulega verið gríðalegt streð og vesen í sambandi við konuna mína með að fá landvistarleyfi út alla trissur og þar með talið Íslandi, sko. Að þetta náttúrulega leið sem maður velur sjálfur, sko. En þetta byggði náttúrulega rosalega mikið á því að ég sjálfur og vissi hvað ég var að fara og hvað ég var að gera, sko. Að þessi ferð hefði aldrei byggt á hennar styrkleika, sko. Ekki það að hún mjög sterk, en þessar göngur hefði ekki gengið nema út af því hver ég og var og það sem ég var búin að byggja mig upp og búa mig undir. Þetta hefði ekki orðið sjálfsprottið, sko. Nei, þetta hefur verið mjög erfið ganga og margt sem hefði getað brotnað á leiðinni, sko. Og það kannski þessi ganga hefur alltaf styrkt okkar samband líka, sko. Já. Og það ekkert vesinn í gangi, sko. Og nema ég vil flytja til Eþíópíu, sko, hún vil absolutt ekki gera það, sko. Já. Ég er búin að vera að hugsa þetta undanfara þetta með hektarann sem varst að tala sko, að finna jarðarskíkan. Já. Og nú til að með sann Sigurgeir-vinur okkar komin með jarðarleigu fyrir norðan og hann og Davíð vinur hans að gera góða hluti þar. Já. Og þeir hafa mynd á það, þessi pláss fyrir fleiri að koma og taka það. Já, einmitt. Og hann hefur talað það fólki sem að leiða með þessi jörð að fólk þurfi ekkert að hafa áhyggjur af þeim, sko. Nei. Það bara gott fólk. Og það maður sér að það einhverja blessanir yfir því sem þeir að gera og það ég mjög hlynntur því. Já, mér finnst mjög flott hjá þeim með það sem þau að gera. Já, mér finnst það mjög skapandi og skemmtilegt og Það einmitt gaur sem ég var þegar hann var að birta myndir af þessu sem hann var að gera, þessu hann að töfra galdrabrennin og því, sko, þetta mætti hann alveg koma með inn á Frelsi TV, sko. Já, og hann hefur komið inn í samtal hjá þér. Já. Og Sigurgeir
sko frá því ég kynntist með fyrir, hann koma mjög sterkur fram og vex í því sem hún gera og hann náttúrulega og stendur alveg undir því að hann að reyna að hafa jákvæð áhrif á okkar samtíma. Já, einmitt. Það nú svolítið langt sinni ég hef heyrt í Þórdísi, hún reyndar að biðja þig aftur inn í íslensku samsæriskenningagrúpuna til þess að díla við vantrúar. Nú var hún að því. Að ræfla hana. Já, ég búin að detta niður á, sko, hver já, ég veit ekki, mér finnst að atheistar svo leiðinlegir. Já, þeir eru náttúrulega bara plebbar, sko. Mér finnst það bara alveg. En tókst eftir, ég loksins datt niður á það núna í vor, að því ég var búin að vera að pæla mikið, þú veist, við erum í sekularisma, við erum í secular society, við erum með secular science og allt í einu datt ég niður á. Það var einmitt við þá horfa á fyrirlestur hjá honum Anthony, hvað heitir hann, Anthony Quinn eða eitthvað fyrir þess? Nei, Anthony, að ég talaði hann á hann, heimspekingur, Sir Anthony eitthvað. Já. Það sem hann talaði munin, þetta var frábær fyrirlestur í rúman klukkutíma, munin á humanisma og anthropomorfisma. Já. Anthropomorfismin að horfa á heiminn út frá einu mannlegu sýn, að bera, skoða vitsmuni hunds og út frá því að bera hann saman við vitsmuni manns. Já. En humanismin aftur á móti að setja það sem að það ekkert siðferði eða greind eða vit eða sýn nema út frá því að hámörkun, að hin mannlega hugsun sé hámark hugsunar í heiminum. Já. Alveg eins og til dæmis sko að inn í humanismanum þá rangt að drepa af því að mannleg rök segja að það sé rangt að drepa. Öfugt við svolítið inn í theological society eða inn til guðræði, þá rangt að drepa því Guð sagði að það væri rangt að drepa. Já, einmitt. Og smátt, þegar ég horfði á þennan fyrirlestur allt í einu fattaði að allt þetta sem ég hef verið að kalla sekularismi í rauninni bara afbrigði af humanisma. Að humanismi ákveðin heimsýn. Og svo bara nokkrum dögum seinna horfði ég á fyrirlestur frá Noam Chomsky, ég mikið gaman á honum og fyrirlestrarnir á honum skiptast alveg í tvennt, svona 90% eru geopolitics og rýna í sko þjóðfélagsflækjur söguna, nútímasögu, en 10% af því heimspekin hans og ég sérstaklega gaman af þeim, þessum 10%. Já, ég var að horfa á heimildamynd með honum áðan, American Dream. Já, ok. Og var komin hálfa leið í hana þegar okkar tími var að koma. Já, ok. Á Netflix. En ég datt onni í þetta, allt í einu datt ég onni sko með Noam Chomsky að hann vitnar í alls konar heimspekinga þegar hann fer út í heimspekina sína. Og allt í einu fattaði ég að nánast allir heimspekingar sem hann vitnar í eru humanista heimspekingar. Þú veist, eins og Hume og Kant og Hegel og einhverju svona ákveðnir svona humanískir heimspekingar og Descartes, dettur aðeins þarna inn. Og allt í einu fattaði ég að nánast allt þetta industrial society stýrt af heimspeki humanismans. Og ég myndi nefnilega eftir því þegar ég var að horfa þess að stjórnarskaran í fyrrahausti, ég gerði vídeó þar sem ég sagði að sko þjóðkirkjan, að lýðveldið væri maðgetið og þjóðkirkjan væri maðgetið og lýðveldið væri hálfguð, eitthvað svoleiðis. Já. Þar sem ég fór aðeins onni að horfa á sko þjóðkirkjuna og hvernig hinn kristna þjóðkirkja búin að samþykja að hennar yfirvald séu veraldleg yfirvald. Að forsetinn og þingið og ríkiskerfið og þá í skjóli stjórnarskrárinnar orðið hið geistlega yfirvald kirkjunnar. Og þar með hið geistlega yfirvald kirkjunnar ekki lengur sá Kristur sem hún þykist trúa á. Og þegar ég set þetta í samhengi, og allt í einu fattaði ég að við búum inn í hvað blekkingin svo stór, að allt heimskerfi sem við búum í, sem segist vera sekularist heimskerfi, humanist heimskerfi. Og leið og þú fattar, sko, og ég ekki, eins og ég heyri, þá ég bara svona að byrja þarna eitthvað nýjan farveg að pæla, að humanista heimsýnin stjórnar risastóru landflam á jörðinni og hefur sett sko hérna
mannlegu greind ofar til dæmis trúarbröðunum sem lifa inn á því svæði og þau öll samþykkja það. Og þarna rosalega stór blekking. Þetta allstaðar sko svona... Náðu að koma svo skýrt frá mér, Já, ég reyndar ég svo fyrir mér þetta allt saman hópismi sko. Hópismin í eðli sínu og ég heyrði þarna tvistið hjá þér að þetta ekki hópismi, þetta leitóismi. Já. Það eins og að segja sko, já þetta ekki hnífur, þetta járn sko. Það sami hluturinn sko. Já, átta með alveg því. Þetta svona, þú veist... En ég get ekkert ég svo uník, ég get ekkert verið að vera sammála þér og alveg sko. Þetta ekki uník, sko. Já, þetta ekki rör, sko. Þetta plast með hól í miðjunni, sko. Já, don't expose my delusion. Já, þú veit að segja sama hlutin, sko. Þetta ekki pilsa, þetta pulsa. Næsta umræðinni. Þetta bara skrújú, hérna núna. Næsta umræðinni. En sem sagt, sko, í þeim skýrgreiningum sem ég láti fylgja með þessari hugmynd hópisma náttúrulega að leið og þú ein manneskja ákveður að innheimta eitthvað hjá annarri manneskju með valdi eða ofbeldi, þá ertu komið með hópisma. Sko. Það grunnurinn af þessu öllu. Sko, já, ég sé ekki alveg, sko. Og það Chomsky náttúrulega bara í sama marching band, sko, að hann bara orða humanismann hópismann með nýjum orðum, sko. Þetta svona Ponzi-skím alltaf sama svindlið, sko. Og hvort sem það heitir lífeyrissjóður, ríkissjóður eða banki eða það skiptir ekki máli hvað það heitir, það allt sama tegunda svikamyrlu, eins og píramidasvindl alltaf sama svindlið, sko. Og og svo menn alltaf svona, nei, þetta ekkert svolítið, þetta svona lífeyrissjóður sem borgar opaslega vel til gamals fólks, sko. Já. En það ekki sama og allir aðri lífeyrissjóður? Nei, þetta svona fjárfestinga spekulanta lífeyrissjóður, sko. Já, ok. Og með guðlegri blessun og andlegum tengingum, sko. Já, frábært. Ég set peningana mín í það, sko. Það alltaf verið að selja þér sömu drullukökuna aftur og aftur, sko. Já, og leyfa þér að réttlætana með einhverjum blórum sem að sko, þú ert svo ekkert að rýna ofan, sko. Don't expose myself to lose. Já, þetta eins og það kom hérna í góðarinu, sölumaður til mín og var að selja mér þetta Allianz og hvað héti þessi tryggingafélag, sko. Og eitt var Brest, þannig Sun Life og eitthvað svona. Og ég var hann með fyrirtæki í Engjadalum, sko. Það var svona, veist, allir voru að selja fyrirtækja liðinu að það þyrfti að hafa einhverja líftryggingu, sko. Það græddi ég peninga á þennan, það var alveg ágætt að sala. Ég man eftir að konan sem var að selja mér þessa tryggingu, hún var alltaf að segja, sko, já, þessi Sun Life, sko, að breska ríki á bak við það, sko, þannig að þú getur aldrei tapað peningunum sem situr hérna. Og Allianz, sko, það þýska ríki á bak við, sko, getur aldrei tapað peningunum. Og ég spurði hana, en hvað ef þýska ríki fer á hausinn og breska ríki fer á hausinn, þá tapa ég peningunum. What? Ríki fara aldrei á hausinn, það bara gerist aldrei. Ég segi bara, nei, það getur alveg gerst, sko. Og hún var að selja heldur Sun Life þessi konu og segja, heyrðu, ok, ég ætla að gera þetta, sko, en ég ætla bara að kaupa helmingin á þér og helmingin í Allianz, sko. Þess að dreifa áhættinu, sko. Og hún bara, já, ok, það ekki alveg að fatta þetta pæli á mér, sko. Það sko, stæðstu Ponzi-skímin svo frábár og svo stóra að þú bara trúið ekki að það getur hrunið, sko. Og ríkissjóðirnir náttúrulega stæðsta Ponzi. Það bara eins og skríllinn trúir því ekki að fjölmiðlar sé að ljúga sér. Já, nákvæmlega. Trúir því ekki að ríkiskerfið sé að ljúga sér. En þar fjölmiðlar byggður upp, þú ert mótaður í skólakerfinu til þess að detta inn í fjölmiðla mótið, sko. Þú ert hvað þetta sömubókin að það einar bóka skólakerfinu. Já. Og það svona, fréttaþuðlirnir svona kennaralegir, sko. Já. Kenna þér áfram á sömu bókina, sko. Nákvæmlega sama kerfis. Já. Og það er búið að taka mig svolítið farveg
nú höfum við báðir rantað mikið þetta með menntun og skólakerfi og annað og við erum maður er búin að sjá þetta frá því maður var unglingur og það eitthvað aðarna en maður hefur verið að leita af orðunum sem lýsa því og þegar ég að tala humanismann til dæmis, þegar ég fattaði daginn að við búum inn í heimsbyggikerfi humanismans, það var fyrir mér ekki uppgötun á einhverju nýju skilningi heldur uppgötun á orðunum sem geta lýst því. Já. Alveg eins og þegar við duttum niður á umskiptinginu á gólemið eða eitthvað slíkt, við duttum niður á eitthvað sem gæti lýst því sem við sáum. Eða eins og með lýðveldið, þetta orð sem komið til að vera í íslenskri menningu. Já, absolutt. Og eða eins og með, mér finnst þessi bara fjölmellurnar, þetta orð sem lýsir, þú ert komin með orð sem lýsir því sem þú sérð. Já, þetta orð bjó ég til eftir Gerald Celente sem kallaði þetta prostitutes. Já, og það oft sem að ég að gera tilraunir með þetta svona hjá mér, hvernig geti lýst því sem ég sé, eins og ég mun aldrei hægt að kalla forsetan piparkökudrenginn. Ég finnst tekið eftir að það margir sem fatt ekki okkur ég nota það, en ég fengið að útskýra það fyrir einum bara svona í persónulegum samtölum og leiði ég búin að útskýra punktana sem kom inn í það, þá já, ég sé hvað þú átt við. En þú átt lýðveldi, það þitt orð. Það sérsveitin? Það þýðir eitt fyrir mig að sussa fyrir en það eru komin yfir. Já, einmitt. Og bara bíll að keyra þetta fram. Já. En ég var að segja að þú átt orðið lígveldi, eða ekki? Jú, ég datt niður á þetta og þetta var svona afleiðing af því ég var byrjaður að nota á ensku Deceptocracy svolítið áður. Og Hafni á læðurnar, eða ekki? Jú, hann á læðurnar og það var mjög gott hjá honum. Og það hjálpaði mér svo umfjöllin að fatta female Illuminati-pælingum. Já, það kom reyndar eftir að ég fjallaði þarna, manstu, hvað heitir hinn söfnuðurinn, Freemason söfnuðurinn? Já, samfrímúrar. Já. Þá opnaðist á það kettlingabæli, Þetta til og af því ég var búin að sjá Michael Charion fjallum female Illuminati en ég var ekki búin að kveikja á hvaða vægi það hefði fyrir Hafni fór að tala læðurnar. Já, hér Óskar atheisti að koma inn í umræðuna með okkur. Já, ok. Ef hann viðurkennir að atheismi eru trúarbrögð. Nei, sýnist það ekki. Hei, guðleysingar eru bara venjulegt fólk, engin skipulaður hópur. Eða eru þið djúpvitringarnir meint sem hrós í sveg að takmarka sjálfa ykkur. Trúið þið ekki upp á ykkur. Við erum að tala organized mindset. Já. Ef þyrfti einhvern tímann að fá að vera með ykkur í svona umræðum, getum rætt siðferði og uppruna þess. Getur verið gaman þegar maður væri í stuði. Já, ég alveg til í það ekkert, ekki kvöld, ekki smenna svona las. Nei, bara því að lasin, ég er búin að vera eiginlega bara hálf ómögulegur í kvöld, en ég vildi að því við ætluðum að djúpkafa þetta daginn, svo var það ekki dórði. Já, mitt. Og ég er búin að vera alveg bara síðan í byrjun maí, alveg, bara ekki alveg með sjálfum mér, Ég nenni ekki svona torfi, En ég áttaði mig að því í morgun, ég sagði að komið tíma og við förum að kafa, þannig að það er búið að safnast upp hlutir sem er gott að tala sérstaklega með þessar kostningar. Já, það var ég vildi, af því við erum búin að dokumenta það sem við erum að hugsa þetta. Já, einmitt. Við þurfum áfalla hjálp eins og fleiri. Já, bara að byrja saman bækur okkar að sjá hvað við erum að sjá og líka því það er fullt af fólki í kringum okkur sem er að pæla í þessum hlutum. Já, þetta er gaurinn sem Þórdís er búin að vera að glíma við, já. Þórdís segir dæmi léttar pælingar í boði vantrúargæja sem öskrar á heimildar og rök, svona tjáir hann sig. Þetta sagði hann við Þórdísi, kvót, vandamál er að fólk eins og þú og flatjarðar hausarnir koma óvarða á okkur hinn. Já. Já, sleppa persónulegum skusunum, og þetta sjáðu í þessari setningu frá honum, vandamál er að fólk eins og þú, Þórdís Hauksdóttir og flatjarðar hausarnir koma óvarða á okkur hinn. Hver hinn? Nattarana?
Já, ég þarf eiginlega að ná í álhattinn. Já. Já, Æ, þú ég veist, gaf hann í gær einhverju húsmóður. Já. þú veist að félagar í Flateyjarðarfélaginu eru út allan nött. Var þetta alveg Axel-brandari? Þetta er stólið. The meeting in a flat society is all over the globe. Aþeistar skilja það ekki. Ég ekkert á móti aþeistum. Nei, þeir eru bara í sínu fíneri. Geta ekki rætt við mig? Nei, þeir eru, ég veit ekki, þeir eru eins og þeir eru. Ég meina, Stefán Miljö sagði skilið við vantrúna. Hann bara, þú veist, það er bara tímaðisla að velta sér í þeim graut, sko. Og já. Jesús sem færi. Það leið aldrei til neins. Þetta kýtast þeir sem maður lendir í þessu saman. Já, maður þekkir þetta náttúrulega úr trúargeiranum, sko. Já. Jú, það er eins þar líka. Þetta öfgatrú hafa sér alltaf eins. Hvert sem viðfangsefni hennar er. Já, eins og hann segir hérna, við getum rætt siðferði og uppruna þess. Það er hægt að ræða húmanist siðferði og uppruna húmanist siðferði sínar. En Já, ég meina, dude, send okkur link. Send okkur link á vídeo hjá þér, þá getum við skoða hvað þú ert að segja. Húmanistar sjá ekki að þeir eru að trúa á ákveði mengi af hugmyndum. Þetta er vantrúar reyndar, sko. Já, alltaf. Nei, sem eru allt abstrakt hugmyndir. Svo komar ég að fara að trúa eitthvað guð sem er bara abstrakt hugmynd. Veitu, hvernig stendur á því? Bara mjög einfalt, með alla aþeista. Nei, ekki alla aþeista, en mjög marga aþeista sem ég hef kynnst. Eða skrifast á við, eða lesið. Því að ég hlusta líka á fyrirlestra frá mörgum aþeistum á netinu, eins og einn af mínum uppáhalds fyrirlesurum er Daniel Dennett. Mér finnst hann alveg frábær fyrirlesari og heimspekingur. Ég er hróplega ósammála mörgu hjá honum, en ég hlusta á hann vegna þess að þetta er gáfu menni sem er þess verið að hlusta á. En það sem að aþeistar oft gleyma að horfa á í sin eigin hugsun fyrst Guð er bara abstrakt hugmynd og hugmyndin hjúpar eitthvað sem er ekki til. Okkur er þá eyða svona mikill orku í að hata eitthvað sem er ekki til. Já, og halda því svo fram að þú sért ekki fangi einhverjar abstrakt hugmyndar. Já, þeir sjálfur trúa á sko lýðræðið og valdstjórnunar, sko. Já. Sem eru líka hugtök, sko. Já, þeir sjá það ekki sem trúa því það er ekki trú á einhverja ethereal, esoteric be-entity. En það er hvorutveikja abstrakt hugmyndir inn í hausnum. Já, en þetta er eins og, ef maður er í lifandi kirkjum, þar er alltaf stöðugur debate biblíuna og Guð og fleira slíkt, sko. Og þar eru þessir, það eru margir straumar inn í þeim heimi náttúrulega. Og það eru þessi gaurar sem segja, sko, já, en tölfræðin í biblíunni, sko, ef þú reiknar út tölfræðin í biblíunni, þá sannar það tilvist Guð, sko. Býtum við. Hvernig farið það át? Já, þú ferði við tölunar, sko. Það er svona númeralógi í biblíunni, að það sannar tilvist, það bara, come on, dude. Aþeistar ruglar nefnilega saman muninum á faith og religion. Og þeir til dæmis neita til dæmis að taka þátt í sko góðri samræðu við fólk sem er trúað en fyrirlítur trúarbrögð. Þeir sérstaklega algjört á Íslandi að fólk gleymir muninum á trú og trúarbrögð sem er það sama og faith og religion. Já. Vegna þess að religion hefur ekkert að viðfangsefni trúarbragða er ekki þessi abstrakt hugmynd. Viðfangsefni allra trúarbragða er að hafa stjórn á hugsun þeirra sem fylgja sko dogmunni eða codifixinu sem að codifixi getur verið lagabálkur húmanismans eða vísindabálkur húmanismans, heimspeki húmanismans eða guðfræði sko guðræðisins.
En það hvoru tveggja þetta sko hugsanakerfi Já. og þú getur trúað á gildi þessa hugsanakerfis. Að trúin ekki, viðfangsefni trúar ekki invisible entities. Viðfangsefni trúar hugmynd sem upphafin yfir allan vafa þó þú getur ekki endanlega sannað hana. Flestir til dæmis trúa því að sólin kom upp á morgun. Kemur sólin upp í austri? Hvar, kemur sólin upp? Ok. Ég nefnilega, ef þú hefði sagt já, þá hefði ég sagt spurðu sólina. Já, sko, ég spurði son minn, hvað það sem heldur tunglinu og sólinu á himninum? Hann sagði, it floats. Það flýtur, sagði hann. Hann svo mikil snillingur, sko. En sko, sólin kemur út úr vanishing point. Út úr hverfipunkti. Góð pæling. Og en sko það sem að flatjarðingar og það annað sem að gerast í dag sko, það fyrsta lagi menn komni með aðferð til þess að með þessi litlu kamerum að senda eldflögur upp, þannig að menn fannir að taka sjálfi myndir af því sem hann uppi og þessar nýju kamerur, sko full frame kamerur með stæðstu linsum í dag, þær ná bara alveg ótrúlega langt út sko. Þannig að það sem að gerast í raun í dag að almenningur fann að geta rannsaka mikið meira sjálft. Sko. Ég vil senda loftbólgu, ég vil gera það. En þú veist hver tók fyrstu myndina út í geimnum? Enginn. Það var, þú veist. Þú veist hver tók einn svokallaða fyrstu mynd út í geimnum? Sonur minn alltaf búin að vera alltaf að blekkja mig sko, þannig að hann endalist með trick question sko. En það var VAF-2 eldflög, nasista eldflög. Okkur sagt? Já, þú veist. Það ekki til neina eldri mynd en það. Frá 1944 eða því. Já, það gamli Photoshop sko, hann var náttúrulega til á military formi fyrir löngu. Ég ekki að segja að sú mynd hafi sannað kúluna og allt það, ég bara að segja, þú veist, fyrsta eldflögin sem tók ljósmynd í þessar hæstu hæð sem hafði verið gert. Ég birti líka mynd af þarna belgiska vísindamanninu sem var fyrirmynd prófessor Vandræði. Ok. Það var Hennessy whisky. Þú sást þetta því? Nei, það var farið fram hjá mér. Ég greinlega ekki nógu mikið á Facebook. Það getur ekki gerst, sko. Facebook kemur í staðinn fyrir kærustuna, þangað til að Olga kemur á leðurstígvélunum með. Ertu ekki að láta þig dreyma einhverja einkennilegar konur? Ef að fara nánar út í þessa sálfræði. Bestu konur sem þú færið tælænskar. Elda besta matinn? Breytir engu hvaðan það koma. Það einstaklingurinn sem að svo allir að spá í sko í samböndum, það allir að spá í hvað þeir fá út úr því sko. Maður á að spá í hvað get ég lagt inn í dæmi sko. Hérna ég ætla að sýna þér þetta vídeo. Já, Packard. Já, ég ekki orðið nógu gamall til að fara að spá í svona sambönd. Ég ekkert veit það enn. Nei, hérna Packard, sjáðu. Ups. Heyrðu eitthvað? Það eitthvað pínu í þetta. Já, ok. Þetta auglýsing. Já, þetta auglýsing. Sjáðu, hérna kemur það. Fyrsti guðurinn sem fór upp í svona geimvari, í svona einhverju kúlu, sko. Já, voru þeir ekki að gera bíómyndir, svo fór sonur hans í einhvern guðun eða einhver. Já, hann fór, eftir þetta þá fór hann í kafbátana, sko. Já. Var það ekki þannig að pappinn fór í loftbylgin og sonurinn fór að búa til kafbát, eða gerðu þeir þetta báðir?
Ja, gamli kallinn fór yfir í kafbátana, sko. Já. Hérna sérðu himinhvolfið, sko, og svo fer hann í gegnum það, sko, og upp í vatn. Sjáðu hérna. Hvað heitir þetta aftur á ensku? Sigurgeir hefur oft verið að nota það. Hérna fer hann í gegn, sjáðu. Þú voru ekki að spila meira, þá fyrir að fá okkur copyright, bla bla. Skil náttúrulega vera að vera ögrað því. En hérna, nei, bara svona sem dæmi, sko, að það eru ýmsar pælingar í gangi, sko. En flatjarðingar eru með rosalega solid rök, sko. Já, ég gaman að þeim, ég trúi þeim ekki, en ég gaman að þeim. Það það sem að, já. Ég tek alveg undir með þér, ég held að það geti alveg verið þriðja þeóri en það ég oft pælt í. Já, það sko, og ég er búinn að vera mikið að pæla í Truman sjóinu undanfarið. Já, ég var mjög hrifinn af því þegar þú fórst að tala að þetta með upphaf orðsins, að það væri fyrsta Truman sjóin. Ég var mjög ánægður með það. Já, ég þarf að gera meira úr því, sko. Já, þetta ekkert ótengt því sem ég verið að tala með skjalavaldið, sko. Já, einmitt. Við erum þarna báðir að vinna með hluti sem eru svolítið afurð djúpkána líka mörgulega. Já, ég náttúrulega, þarna ég með efni í eina góða bók, sko. Já. En hérna, ég ætla að fara í images. Og það nýjasta uppgötvun mín var skjalavaldið þegar ég fattaði hvernig þeir fóru að því að viðurkenna að Area 51 var ekki til. Það ekki til á dokumenti og þá það ekki til. Já, einmitt. En málið með hérna í Truman, að sýnaði mynd af því, að þar sko, ég reyndar búin að reyna að panta myndina, það ekki svo auðvelt að finna hana, sko. Truman hérna, já, ég fann hana reyndar í Þýskalandi, sko. Ég downloadaði henni fyrir að horfa á hana, ég svæti henni aftur, ef ég downloada þá eða því strax og ég er búin að horfa á hana. Já, ég downloada aldrei, ég kaup allt henni, En hérna, þetta lokaatrið, það sem hann gengur á vatni, sko. Já, þetta er ekki snillt. Já, og síðan fer hann upp stigann og finnur leiðina út, sko. Það er athyglivert, sko, að hann siglir. Að hann fer á bát, sko. Og fyrir mér þessi veggur táknmynd upp á Suðurskauti, sko. Já. Og hérna sér þau svona frelsislega mynd, sko. Þarna finnur hann ljósið eða þessi stelling ekki tilviljun, sko. Já, þetta alveg svo styttan í hvað það São Paulo eða Rio de Janeiro. Já, hérna, þetta allt saman þrungið af táknmáli, sko. Já, þetta allt útrælt. En það eru, sko, mælingar þeirra á kurfunni eru náttúrulega svo barnalega einfaldar að það stenst ekki að þessi kurva sé eins og þeir segja, sko. Að þeir fóru í AutoCAD og þeir teiknuðu kurvuna og reiknuðu út fyrir hvern meter út, þá fer það svona mikið niður, sko. Síðan takaði mynda byggingu bara í einhverju skriljón kílómetra fjallað, sko. Og það myndaði náttúrulega svo góðar þeir ná að zooma inn og allt þetta, sko. Já. Og síðan farið að reikna, sko, þessa á ekkert að vera í sjónlínu, þetta á að vera alveg bara 1 kílómetra fyrir neðan bogan, sko. Og svo voru þeir að skoða tvö prikin sem voru sett niður, sko, sem voru átt að vera notuð til þess að sanna kurvuna, sko. Að ef þú tekur það á flötujörðin og setur sömu prik niður og færir fjarlæðin á sólinni, þá færðu sömu niðurstöðu, sko. Og sko, ég held að sólin sé mjög nálægt okkur, sko. En þú veist hvað mín þeóri er? Nei. Mín þeóri svo sama, hún hefur verið lengi að bara felst í ensku setningunni, the tabernacle warps itself around the one who enters. Alheimurinn lagar sig að því sem að undirvitund þín býst við að sjá. Já. Og það hefur áhrif á mælitækin. Ég trúi þessu. Já. Og mér finnst mér búið að þykja voðalega skemmtilegt þess að ég tók
tímabili fyrir þess að ég var að pæla mjög mikið í hlutum eins og þyngdarafli og ljósi og slíkum hlutum. Og við fórum nú báðir í gegnum svona tímabil. Já, einmitt. Og þegar ég fattaði allt í einu blekkinguna með ljósaðum, þú veist, það var svo augljóst leið og þú veist, sko það aftur þetta með þetta skrýtna samfélag sem við búum í. Þarna í 20-25 ár þá var mælanlegur ljóshæði annar heldur en búast þar við og þá bara breyttu þeir mælitækjunum en breyttu ekki sko staðlinum. Það væri ennþá 360 km á sekúndu. Eða ég man ekki hver hraðin er. Já, einmitt. Og svo þegar ég fór nánar ofan í það, þá áttaði mig á því að Einstein, sem nú oft sko attribútaður sem sá sem að hafi svona sannað þennan hraða, sem hann gerði ekki, en hann sjálfur var búinn að komast að þessari niðurstöðu að ljóshraði væri breytilegur eftir hvar þú værir til dæmis með afstöðu til þyngdarafls, sko, eða til þéttleika efnis. Og það er svo augljóst, ég meina lýsir við gegnum hendina þér. Hver er þéttleikin út í geimnum? Það er engin þéttleiki út í geimnum. Það er eiginlega, sko, maður er eiginlega á þeim stað núna, það er allt lygi, sko. Já, maður sér það. Og þannig að það er svona svolítið að byrja frá þeim punkti, sko. Og ég hef til dæmis bara gert mikið að því núna að rýna sjálfur í tunglið, sko. Já. Og það er bara skrítið þegar að tunglið er ekki fullýst, það er hlutaði er dökkur flötur og hlutaði ljós miðjan dag, sko. Já. Að þá er blár himinn beint yfir ljósið, sko. Já. Ég sé hvað er það? Það er eitt til dæmis sem ég verið að berjast við hans undanfarið, ég á eitthvað eftir að gera sem sýnir mér svarið. Sko þegar Newton byrjaði á litrófsmælingum, hann var fyrstur með að gera litrófsmælingar. Það sést lýsa ljósgeisla á prisma og fá sko regnbogaliti út úr. Pink Floyd effektin. Já. Já, því ég verið lengi á þeirri skoðun að þú sérð aldrei ljós. Og ég fór að fatta þetta eftir að þú beindi mér á að horfa á þetta með sko sólina. Þú sérð aldrei sólina að þú fer út fyrir geiminn. Já, nákvæmlega. Þú komst mér á sporið með að fara að rekja þetta. Og að spurja hver tók myndirnar af öllum þessum stjörnuþokum. Hvar er ljósmyndarinn? Þú sérð aldrei af öllum þessum ljósmyndum frá tungli og frá geimstöðinu og svona, þú sérð aldrei ljósmynda sólina. Aldrei. En þú veist, ég hef alveg séð kompositmyndir sko, sem eru teknar eins og ekki um stjörnusjónuga á jörðinni. Og þú getur líka ímyndaði sko bara stjörnubært úr himinn, hvað er mikið á stjörnum, sko. Og ef þú ert fyrir utan gufuhvolfið, þá ættir þú bara að vera í flóðlýsingu, sko. Nákvæmlega. En það sést aldrei. Já. En við sjáum að það er eitthvað stór bjögun á. Það er náttúrulega bara stór lyga steypa í gangi, sko. Og markmiðið með lygasteypunni er náttúrulega þessi sandkorna hugsun að við erum bara lítið sandkorn og skiptum engu máli, sko. Já. En þess vegna endaði ég á því þegar ég var að hugsa með daginn, ef ég hef aldrei séð ljós, ég sé bara þessi ljósið birtir mér, hvað er ég þá að sjá þegar ég sé litróf? Og ég er ekki komin lengra í bili. Ég má náttúrulega það sem ég talaði í vídeó. Já, þess vegna er ég svolítið á þeim stað með allt þetta bara að rýna í það sem ég get skoðað sjálfur, sko. Já. Og og bera það saman við mín eigin skinnfæri og mitt eigið hyggjuvit, sko. Já. Og ég er spenntur einmitt að bíða eftir 3., 4., 5. þræðinum, sko. Já. Og núna og líka til dæmis þetta var opinberum fyrir mig að sólarskugginn er hlýrri en sólarljósið, sko. Nei, tunglskugginn er hlýrri heldur en tunglglampinn, sko. Já. Það er rosalega fréttir, sko. Svo er maður, sko, maður trúa einhver, ég oft segi þetta sjálf að mig, ég er mjög langt komin með að stroka alla sannleika út úr hausnum á mér. Já, það er spurning hvað það er búin að vera minn besti lærdómur, það er þegar ég voru að stroka sannleikana út.
Já, það þessna sem þeir vildu nota strókleiður í kosningunum. Já, bara, þú veist, það ekkert sem endanlegt nema það, nei, ekki endanlegt, það svo sett, meðan að, þú veist, þessi sannleikurinn þarf að standa fyrir sínu og þú sérð ekki hvort það stendur fyrir sínu fyrir þú ert farin að efast hann og fyrir þú ert farin að berjast gegn þínum eigin trúnaði, sko. Þá verður að sjá þegar þú velur sjálfsblekkingu. En sannleikurinn blekking, sko. Já, þannig séð. En þegar að, sko, það sem að maður lærir þegar þú ert farin að efast alla þína sannleika, allt það sem þú hefur yfir allan vafa, þá verður að sjá, sem sagt, ég átta mig alveg á því að það eru hlutir í minni heimsmynd sem ég hef valið. Já, einmitt. En ef ég færi 10 ár aftur í heim, 10 ár aftur á baki tíma, þá voru til hlutir í minni heimsmynd þá sem ég vissi ekki að ég hafði valið. Heldur hélt að væru bara sannir og réttir. Og trúið því. Og hvað drögrætt það. Alveg hún í ræmur, sko. Já. Núna í dag myndi ég hlæja sjálfum mér. Ég myndi hitta sjálfa mig fyrir 10 árum. Ég myndi, sko, þú veist, hlæja sjálfa mig í hel yfir hversu mikið vitleystingur ég væri. Þú veist. En málið sko að þetta sko sumir alltaf að ég sé stundum bara grínast sko, en yfirleitt nú svona alvöru tónn undir öllu sem ég geri. Eða segi að sko til dæmis að maður segir hvað 2 + 2 sko. Þá byrjar það bara í huganum að reikna, skilur. Já. Ég hef kannski, og þú líka, þjálfað okkur í því að byrja að spurja, hvað 2? Já, akkurat. Samþykki ég það sem tölu og ég tekka á því hvað 2, sko. Já. Hvað plus? Og hvað hinn 2? Það sami 2 eða annar 2 eða hvað það? Og við hverja spurningu sem kemur upp, þá fer ég yfir þetta og svo segja, ok, 2 tala, ég kaupi það, plus samlækningamerki og hinn 2 bara samskona tala, sem því að það sama sem sama sem merki, sama sem 4, skilur. Og það það sem að til dæmis bara með þessu kosningar úrslit, að það bara allir bara vera að segja, þetta voru niðurstaðan og þetta var niðurstaðan og bla bla bla, að maður byrjar með þessa krítisku hugsun, þú veist, hvað skilur maður, kastar út öllum forsendum og byrjar á því að tekka allt og síðan samþykkið maður því eða hafnar því, sko. Eins og ég hafna því að þessar kosningar hafi gerst með eðlilegum hætti, ég hafna því að Guðni hafi verið eitthvað grasróta framboð, veist. Og ég hafna því að það sé eitthvað tilviljun að þetta sé nákvæmlega 95% bara by the number, sko. Já, þú ert búin að samfæra með það. Þannig að þér tókst það með því útskýra Hildi og Guðrúnu. Það voru frábæri punktar. En það sko enda þú forsetinn, þú ert með krukkuna og innsiklið óbrotið. Já, einmitt. Það það verður einmitt innheimtur núna sérstakur forsetaskattur, sko. Já, nei, ég hef alltaf svíkjundarskatti. Þá verður þau settir í krukku. Nei, ég forsetaritari, ég undan það í skatti. Já, meina það. Það nú svona spurning, sko. Það þarf að skoða það eitthvað, sko. Já, það segir í lögunum, sko. Nei, ég lögin, sko. Ég sko. Já. Þú náttúrulega ritari hjá mér, sko, þannig að ég rúlla. Nei, ég ritari hjá valdstjórninu, valdakerfinu, sem að kaup sig. Ja, það var nefnilega, ég var kosin í krukkuna, sko. Í hugarvitinni. Ég vindu hjá kjóseturum í krukkunni. Svo fyrir forsetaritari yfir í Morstan til að tryggja lýðræðið. Þannig að sér ég hef alltaf að segja, hópisminn gengur ekki upp. Bara leiðari 2, bara leiðari 2, þá komið vandræði, sko. Já, hvað 2 + 2 sagðir á hann? Það mjög einfalt svar við því. Það sama sem vandræði.
í þessu samhengi. 2 + 2 eru aðferð. Já, mitt. Það hvorki meira en minna. En það er einmitt þetta sem að er svo mikið snillt hjá þér að þetta er allt saman bara eina bókina lært, sko. Já, þetta er bara svona allt sama bókin í mismunandi litum. Já. Allt brendað og dingalín. Litlir kassar að ekki að bakka. Í það lag er mér alveg bara biblían mín stundum, sko. Manstu ekki eftir þessu lagi með Spilar þjóðanna og sko papparnir gerðu það líka. Man það ekki. Litlir kassar að lækja bakka. Já, einmitt. Já. Hérna, Árni Helgason vill svo mikið rífast við okkur, sko. Það er ekki hægt að afsanna tannálfin. Tannálfin? Það er ekki hægt að afsanna tannálfin. Ákveð ætti maður að afsanna tannálfin? Þetta er öfug sönnunarbyrði, sko. Já, ákveð ætti ég að fara að afsanna tannálfin? Það er ekki einu svona koncept. Það er ekki einu svona argument, sko. Nei, ég meina tannálfurinn skiptir mjög miklu hlutverki, sérstaklega þegar börn eru að missa á tennunum og varðveita draumana og svona. Ákveð ætti ég að fara að afsanna tannálfin fyrir blessuðu börnunum. Þau myndu alveg missa af allir þeirri þjónustu sem tannálfurinn sinnir fyrir þau. Já, en sko, Þetta væri bara mjög mikið ofbeldi gegn börnum. Nei, málið er það, sko. Ofbeldi gegn börnum er náttúrulega rangt. Og þar með er bara fellur til sjálfsagt. Málið er náttúrulega með, sko, sá sem leggur fram kenninguna þarf að leggja fram sönnunina, sko. Já, hann þarf fyrst að sýna fram og gildi þess að koma sönnunina og hér er ég komin með sönnun fyrir því að það er nauðsynlegt að viðhalda þeirri staðreynd að tannálfurinn er til. Annað er ofbeldi gegn börnum. Og það er bara miklum þjóðfélagsverkfræði gegn framtíðar hugsun fólks þegar það vex upp. Þetta er bara mikilvægt að tannálfurinn standi þarna verðum kærleika barna, sérstaklega til þess að viðhalda kærleika framtíðar samfélags. Þetta er bara augljóst. Húmanísk rök hljóta að skilja þetta. Þetta er sömu rök góður notu í húmanistökunum. Er þetta á eina barnabókina lært? Já, þetta er svona síðu 666 í gagn og gaman. Ósaði Óli, sísaði sísi. Blaðsíða 666, já. Var þetta 33. útgáfa bókin eða eitthvað? Nei, þetta var 33,3. Já. Þeir eru svo miklir lúserar, þessir musteri strengir að þor ekki að setja 3,3 á störla. Já, þeir eru svona naumingjar maður. Þeir eru hræddir við okkur. Þeir eru þannig. Já, þetta er nú bara eins og það er. Guðni er á vissan hátt viðurkenning á því. Hann er, ég bara, þú veist, ég nenni ekki að pirra mig á þessari vitleysu. Þetta er svo einfalt, leið og forsetinn orðins, leið og sagnfræðingur og forseti. Það er alveg sama hvað í næstu 4, segjum bara eins og það, næstu 16 til 20 ár, hugsaðu þér. Skrýtli mun samþykkja þetta fyrirbæri sem forseta næstu 16 til 20 ár. Hugsaðu þér. Nei, ég veist að maður sitja heilt kjörtímabil með þessu. Já, ég get sagt þér frá dálítið. Nei, ég veit ekki hvort ég er tilbúin að segja það. Ég held að sko, já, ég er ekki viss að hann sitja einu svona heilt kjörtímabil. Já, það var sagt við mig að eitthvað yrði gert til þess að það er náttúrulega í fyrsta lagi til þess að sannleikurinn þennan mann yrði öllum augljós. Það var þetta að sagt um. Já, en málið er það að hann er ekki forseti, það er ég, sko. Já, en maður hugsar, það er bara mjög einfalt sem ég langaði að koma á framfæri samt. Við vitum alveg hvað er í krukkuna og það er bara þannig. Sko, miðað við hvernig skrýllinn hugsar að leið og það kemur einhver vafi í samfélagsumræðunni
sögulegan bakgrunn íslensku þjóðarinnar, og nú veistu að ég tjá mig mikið það, og við, að þú sjáðu verkfræðina, bara það sem við gerðum í fyrra, bara fyrir utan allan vinnuna sem ég hef lagt í þjóðveldið. Bara þetta þegar við flettum ofan á Árna Magnússyni og Árna Oddssyni. Bara þetta tvennt. Þegar að forseti íslenska lýðveldisins stígur fram sem sagnfræðingur, sérhæfður í íslenskri sögu og segir, þetta ekki rétt. En hefurðu tekið eftir, þeir sambandsleysi? Halló. Heyrðu núna? Já. Slitnaði þess. Heyrðist í mér og meðan ég sagði þetta varst þú út eða ég? Segðu þetta aftur bara. Ég sagði ef við tökum bara mjög einfalt þegar við stígum fram í fyrra og tætum Árna Magnússon og Árna Oddsson í okkur. Einmitt. Þegar við flettum ofan á Kópavogsfundinum og Árna Magnússonar skjalastöldinum. Já, og kórunin á þinghúsinu. Já, fyrir utan það, bara þetta tvennt. Þegar við tókum 2 stór atriði úr íslenskri sagnfræði og flettum ofan af henni bara eins og ekkert væri. Já. Veist, við gerðum þetta á stuttum tíma. Að frá þessu mómenti, þarna voru vatnaskil hjá mér. Já, sástu hvernig þeir sendu fróðufellandi fávita úr háskólahúsunum til þess að reyna að kofvera þetta sem við vorum að opna á. Þú sjáðu hvað þeir gera. Þeir setja sagnfræðingi forsetann. Þeir íslenskur skríll. Þegar forsetinn segir nei, þetta ekki rétt hjá samsæringunum og hann þar ekki sagnfræðingur sjálfur og sérmenntaður í Íslandssögunni, þá trúir skríllinn honum og segir sík hæl. Þetta öflugt áróðursvopn að hafa þennan mann á altarinu sem heitir Bessastaðir. Ég var að fatta bara núna þegar þú varst að tala hvað gerist með gaurinn, sko. Hann ekki nógu sterkur í hlutverkið. Þannig að hann það ekki. Þeir lendi vanda með hann og þurfa að losa sig við hann, sko. Þess vegna ítreka ég það sem ég sagði, þetta var bara 2-3 dagar, ég var að hugsa ykkur hluti og það var sagt við mig, ekki hafa áhyggjur af honum, það mun eitthvað verða gert til að expósa hann. Já, hann ekki nógu sterkur, þetta konarnas náttúrulega agent, sko. Konarnas það enginn að fatta konarnas, enginn að sjá gegnum hvað hann Ég held að þeir ná ekki að keyra, þeir ná ekki að nota hann sem verkfæri, sko. Hann ekki nógu sterkur skiptilegill, sko. Ég alveg sammálaður því. Það það sem ég átti við fyrir kvöld, ég sagði það ekkert á baku það. Vegna þess að hann ekki kominn á þennan stað í eigin krafti. Alveg frá því þegar hann verður prófessor. Hann varð ekki prófessor í eigin krafti sem fræðimaður. Þess vegna held ég og það mjög auðvelt fyrir mig að sanna það tækir mig 20 mínútur að útskýra ég ekki þér ekki já hann ekki að gera neitt í eigin krafti hann píparkökudrengur þetta píparkökudrengur, það búið að útbúa nota form til þess að móta á bakaraofnin og bakan. Þetta eftir uppskrift sem þjóðfélagsverkfæri og þjóðfélagsverkfæri stjórnar sér ekki sjálft. Það þjóðfélagsverkfræðingur sem beitir verkfærinu. Já. Það ekkert þarna baku nema þetta bara ímynd. Þú sér það að þú horfir á hann. Hann með mjög svipað body language og Obama, sko. Að hann halló skel, sko, alveg tómar einan. Já. Og mér sýnist hann sína merkjum mjög alvarlegt mind control, hann undir mjög alvarlegu mind control, sko. Og þar held ég að hún sé
það hennar jobb, sko. Já. Þú veist að hún vann hjá Delarú pressmiðjunni. Jú, einmitt. Þú veist hvað hún sú pressmiðja gerir? Jeps, prentar peninga og vegabréf. Fyrir meira en 50 þjóðlönd. Já, hún kemur úr hjarta samsærisins, sko, en ég veit ekki með hann, sko. Hann er eins og Obama er bara, hann bara les, sko, teleprompter og hann er ekkert í neinum tengslum við raunveruleikann, sko. Og handlarar hans stýra öllu. Já, og Michelle er eina af höndlunum hans. Þú sérðu á öllu hans body language þegar hún nálægt honum. Hún er hinn eiginlegi forseti. Hún er kallinn á heimilinu. Það er alveg bara einfalt body language sýnir það. Já. Hann hefur öll þessi body language líka, sko. Og hann er svona neurotic típa, sko. Það er þess vegna sem maður var fyrir svona létt áfall þess að byrja fólk virkilega svona blind og ég sé engan mun á, eins og þú sagðir áðan, ég sé engan mun á Höllu og Guðna, sko. Nei, en það er einhver ástæða fyrir því, sko, að þeir, sko, eins og hún innanríkis skalli, að hún hún spilar inn á þetta að vera lasin með krabbamein og það er náttúrulega saman lygi, sko. Og hann er svona svolítil típa sem að þú svona hálf vorkennir, sko. Þannig að það er hugsanlega taktikinn með hann, sko. Hann er svona flækjufótur og þeir hafa valið að náttúrulega vandlega hugsuðu máli. Ég er búin að vera mörg ári í smíðum í bakstæð. Já. Mörg ári í svolítið tíma. Já. Að sko ef þeir vantar vorkunar forseta, sko. Já, bara á þengi pressa á mig og ég bara Sko þetta er ekki persónuleiki, sko þegar Kristján Eldjárn kemur fram. Kristján Eldjárn hafði persónuleika til þess að afla sér fylgis sem einstaklingur. Já. Það var þjóðfélagsverkur á bak við hann, þó ég er eins og var ekki kennt með það, ég veit ekki hver hún var. Aðeins með Vigdís stígur fram gegn 3 þjóðþekktum og öflugum karlmönnum og það var mjög tæft með þessum tíma meðan hann Þorvald, Vigdís Þorvaldsson, hvað heit hann eftir? Pétur eða? Nei, Þorvaldur eða Þorvaldsson eitthvað. En nú ert að trúa talnaspunanum frá... Nei, ég er ekki að tala um niðurstöðu kosninganna, mér er drullulaust með þær. Ég hef engan áhuga á því. Vigdís var kosin á 33%, eða 36%. Var ekki 33%? Þú veist, já, nei, ég hef engan áhuga á því. Þar sem ég hef miklu meira áhuga á dáleiðslunni, sko, sjóinu, á sviðinu. Já. Þú veist, þegar kemur manneskja fram, þú veist, þess að ég á við að sko, fólk sem segir, ég hef heyrt fólk segja við mig, ég ætla að kjósa Guðna og ég segi af hverju. Já. Og ég alveg eins geta bara farið í einhverfa íhugun í staðinn, frekar heldur en að bíða eftir svari, sko. Já. Vegna þess að það gat enginn sagt mér af hverju að myndi kjósa Guðna, en fólk gat sagt þér af hverju að myndi kjósa Kristján Eldjárn eða Vigdísi. Það voru reyndar ekki margir sem gátu sagt þér af hverju þeir kusu Ólaf. Þegar Ólafur bauð sig fram, þá voru bara 3 menn í framboði. Og hinir 2 voru bara ekkert eitthvað sem fólk var til að kjósa. Nei. En málið er, sko, fyrir mér er spurningin af hverju völdu þeir þennan mann umfram til dæmis hana Höllu, sko, sem er svona hardball sölukona, sko. Já. Það vorkennir engin Höllu, sko. Já. Og Andri er náttúrulega, hann er handónýtt verkfæri líka, sko. Já. Og hann fær ekki þetta vorkunar element, sko. Þannig að Guðni er svona eini gaurinn sem að næra hreyfa við vorkunar element. Þessi gaur sem að höfðar til móðurkenndarinnar. Já, nákvæmlega. Já. Þannig að hann er með sérstakt mission, sko, því að núna fara þeir að selja Landsvirkjun og það er svo mikið að roða framundan, sko. Já. Og það sem að eyðileggur öll þjóðfélög er að, eins og Malinu var að
benda á að mældu hvenær allt fyrir klessu í þjóðfélögum og 20 árum áður fengu konur kosningarétt. Það bara eins og klukka. Þú getur bara tekið tíman á því. Já, kosningarétt fyrir konuna. Já, það svona 20 ári harfarir. Fjárhagslega klessu. Þannig að sko þessi gaur settur inn á estrógen sálfræðinni sko. En allan, ég held að við sjáum þess að, ég held að við séum, þetta útrætt svolítið. En ekki nýjir punktar sem þetta í. Nei, þetta svona. Þetta full upplýst hvað í gangi þarna. Já, ég held það. Ég bauð Sturla í viðtala aðeins fyrir kosningar, hann hafði reyndar ekki tíma til að svara en hann verður kannski svolítið tíma að sleika sárin, ég veit ekki. Hann alltaf svo kulturinn, hann lendur alltaf á löppunum. Hann svo rosalega öflugur hann Sturla, hann áttar sig ekki sjálfur á því, hann áttar sig ekki sjálfur á því hvað hann sterkur. Nei, það væri gaman að fá hann í viðtal og líka Þórdísi, það svolítið langt sem ég spjallaði Þórdísi, en hún kannski í einhverjum öðrum hringjum núna bara. Prófaðu að tala við Guðbjörn, hvort þú getur fengið hann í viðtal? Ég held að við eigum ekki karakter saman, sko. Okay. Ég nú yfirleitt nokkuð hittin á það, hverja ég á karakter með, sko. Ég tek þetta sem pól, sko. Já. En ég náttúrulega búin að gera hann 2 viðtöl, 3 viðtöl. Nei, ég tala við Tryggva, ég búin að tala við hann Sturla, var ég ekki að taka 3. viðtöl um daginn? Nei, þetta mjög flott viðtöl, sko. Já, voru það ekki brákett? Það var svolítið illa heppna með Sturla, við vorum með svo mikið á umhverfishljóðum og hann var í tímaþröng. Já, og vindur. Já, þannig að það lærði af því, sko. Það var bara smá pyrr, sko, en gaman að hlusta á það. Svo var ég með samtal við Hafna líka en daginn og það búið að fá mjög góð viðbrögð. Já, það var mjög gott samtalið við Hafna, sko. Ég sagði það strax í upphafi að þið eigið miklu meira saman heldur en með mér, sko. Ég sá strax að við... Ég mjög fljótur að finna það, sko, hverja ég get, af því ég náttúrulega algjör þverplanki, sko. Já, þú ert það. Ég aftur á móti æðarstúll. Yeah, right. Þetta samsæriskenning? Ég gæti nút aðra setningun, þá ég að stela henni við stelpu sem ég var svona að deyta, já, má ekki. Nei. En Já, ég er búin að gera þessum 3 samtöl, mér gaman að því, það gaman svona að fara eins út fyrir ramann. Mér langar, það einn maður sem ég langar að taka viðtal við, sko. Já, ég Ég nenni ekki að vera að plana þetta, ég vil bara gera þetta spontaneous. Já, ég Sko, ég hefði viljað að fá Sturla alveg í 3 tíma samtal, sko, mér langaði að fara með honum og bóla kafi, sko. Já, hann reyndar, ég átti náttúrulega viðtal við hann í radíónu, sko. Já, það var mjög fínt þarna samtal í fyrra. Já. Mjög fínt. En hann náttúrulega ennþá svo mikið í þessum valdstjórnarhringjum, sko, að berjast við vindmyllunar, sko. En hann trúir ennþá á lýðveldið. Já, ég segi það. Hann bara, og það bara svona önnur bylgjulengd, sko. Það allt í lagi, vegna þess að, sko, ég var ofta að hugsa, sko, okkur þeir ekki að fatta bara að gera eitthvað annað og koma með okkur þjóðveldisfólkinu eitthvað. En svo ég segi, það sem Sturla búin að sýna á 8 árum, hann búin að skjalfesta algjörlega og punktin yfir íð núna að lýðveldið lýðveldi. Hann búin að dokumenta það algjörlega neglaða niður. Með, sko, ég veit alveg, við erum búin að vera að fara í gegnum og allt það, en hann fór aðra leið, hann fór og sýndi og sannaði að sýslumenninir eru að misnota vald sitt, að alþingi og forsetinn og stjórnkerfið ekki að fara eftir lögum landsins, algjörlega skjalfest. Sko, það sem fólk nefnilega þarf að hafa í huga, fólk nefnilega veit ekki. Ég tók eftir þessu bara tilviljun daginn, ég var að lesa ykkur grein og
þingkona sem var að tjá sig umræður lög á þingi. Hún segir, fólk þarf að gera sig grein fyrir því að áður en lög eru samþykkt á Alþingi, að umræðan lögin, áður en þau eru samþykkt, hluti laganna. Hluti lagaskilningsins. Þetta hefur aldrei uppfrætt neitt og maður veit ekkert hvað dómskerfið tekur mark á því, þannig að dómskerfið nú jafn rotið og það Já, ég reyndar vissi þetta, sko. Já, ok. Það Þetta var svona efreka moment fyrir mig, sko. Já. Þetta opnaði fyrir mér eitt skilning sem reyndar ég búin að vera á þessari skoðun lengi, en ég vantaði svolítið góð rök fyrir honum. Að ég á þeirri skoðun að þó þú greiðir atkvæðið með þeim sem ekki sigrar eða þeirra á þing, þá atkvæðið þá áttu að kjósa með þeim sem út sammála til þess að, annað sé það ekki lýðræði, sko, bla bla bla. En í þessu ljósi, öll umræða forsetann, þessar 9 einstaklingar síðustu 2 mánuði, allar þeirra umræður forsetahlutverkið eru hluti af niðurstöðu kosningana og hefur áhrif á þann sem kosinn eða þann sem stígur fram gegn honum að 4 árum liðnum. Og þetta rosalega mikilvægt. Til að sjá það Ásþór í 20 ára, hann búinn að viðhalda ákveðnu orðræðu forsetahlutverkið. Við erum ekki að byrja að sjá árangur af því ennþá, það mun skila árangur í seinna. Það kemur. En þetta mótar og þetta, meðan hinn sturlaði steinlímdi skríll sér það ekki. En það að fjölga þeim sem að byrja að smúla steinlíminu út úr hausnum á sér. Já, ég var nú reyndar að spá í það, sko, að því að þarna voru alltaf 4 bilderborgarar í frambúði, sko. Ég var að velta fyrir mér, sko, hvort að ég hefði átt að fara fram, sko. Það var alltaf áskoranir og allt það með það. Já. Til þess að vera einmitt með í þessari orðræðu og þá koma þessum sjónarmiðum mínum á framfæri, sko. En á meðan að ég var að hlusta á þennan sirkus, þá var ég aðeins að hugsa þessa hugsun, sko, en niðurstaðan bara, ég meina, ef þú ert með harðsvíraða mafíu sem innheimtir skatta með ofbeldi, þá kemur bara ekkert nálægt í þú. Og ég var einmitt að bergmála svona í hausnum hjá mér, sko, ég hef verið frambjóðandi sem hef komið fram bara, já, ég er bara komið inn að þessa loka búlunni, sko, veist. Ef við horfum á þessa umræðu núna, í rauninni, það sem eftirminnilegast umræða Sturla. Sturla búin að breyta í rauninni allir umræðu stjórnarskrármál og forsetahlutverk og bara stjórnkerfið með því sem hann hefur lagt fram. Já, og ég held að, sko, þessna fór ég að hugsa, sko, ef að mín orðræða hefði komið fram líka við hliðina á honum, þar sem ég bara frambjóðandi sem segi, ég bara mættur en þess að loka þessu drasli, sko. Eina sem ég mun gera bara að leggja fram lög þar sem banna innheimta skatta með valdi, sko. Og ég mun bara loka þessari búllu, sko. En ef þú ferð tilbaka yfir síðustu 2 mánuði með þetta í huga, þessir 4 efstu, hvað sögðu þeir? Manstu það? Alltaf sama. Var eitthvað eftirminnilegt sem einhver þeirra sagði? World peace. Já, nákvæmlega. Og hvað stendur þá eftir? Hvað stendur þá eftir? Ásþór segir, förum að hugsa skapandi hugsun hérna. Guðrún sem segir, förum eftir þeim kristilegu gildum sem að okkur sagt að samfélagið sé byggt á. Já, og opnum kirkjuna á Bessastöðum. Og Elísabet sem segir, Lýðræði ekki tölur. Elísabet var bara, ég get bara ekkert orði, Elísabet bara sigraði mig, sko. Hún bara, ég finnst hún bara æðisleg, sko. Hann bara hann. Hún snillingur. Og svo, en ég man ekkert hvað Hildur var að tala annað en það, þú veist, það má horfa á heilbrigðiskerfi og breiðari grundvelli vön. En niðurstaðan, förum við yfir þetta, niðurstaðan var, við sjáum að sjónvarpsmiðlarnir, þeir gripu fram í fyrir þessu fólki og leyfðu því ekki að tjá sig. Já, nákvæmlega. Bókstaflega. Allan tíman, sko. Og þessi krakkar sem eru inni í þessu sjónvarpsstöðum, þeir voru krakkar. Ég sá reyndar einn sem var að tala við Sturla, hann mundi einhverja 2 greinar úr stjórnarskránni og það var svolítið gott, sko, en Sturla var fljótur að slá hann út, sko.
Já, það náttúrulega virðing við Sturla að það sem hann sagði, sko, hann sagði ég er ekki hræddur við að takast á við dómskerfið og þessa mafíu alla saman, sko. Og það hefði hugsanlega verið sterkara við hefði verið tveir að boða það, sko. Og ég jafnvel ganga ennþá lengra en hann, sko. Þannig að hann hefði verið svona róleg í dútinu við hliðina á mér. Svona æviskur. En já, það stendur ekki til boða einu svona að bjóða sig fram í að vera mafíós. Nei, þetta bara skrípalegur. Já. Þetta ekki fyrir mannesku sem að, við erum fólk sem eru áhuga á heiletum og heiðri. Við höfum ekkert áhuga á svona skrípalega eins og svona embætti En það náttúrulega, sko, núna kemur allra hruna, sko. Þannig að það stutt í það. Og það verða náttúrulega styrjaldir nær okkur í Evrópu. Já, það verður heimstyrjöld. Og það nú hluta til ástæðan fyrir eldinum Íman að boða þetta fagnaðarerindi sem að færa fram að þegar allt fer til helvítis að þá fólk mjög opið fyrir nýjum hugmyndum, sko. Já. En við vitum þetta, það verður heimstyrjöld og súperböfli sem stjórn Soros af öllum búin að vara við í 35 ár. Já. Og það ósprungið, það stækkaði bara eftir 2008, það örugglega búið að tvöfaldast síðan. Og það sem að, já. Það verða líka núna rottalegar ISIS-árásir í Evrópu, sko. Mjög líklega, sko, við sjáum það að sko, Bandaríkin eru exposed, algjörlega. Það algjörlega í mínum huga allan, exposed hvað þetta hvað fyrirbærið við erum. Já, en það það sem svo merkilegt að sko Bretland, Bandaríkin og Ísrael að draga sig saman til þess að fara í stríð við Evrópu og Evrópa mun draga sig saman með Rússum, sko. Já, ég nú búin að vera að halda hluta af þessu fram, ég óviss með þetta með Bretland, en ég skil hvað þetta fara og reyndar nota bene, það eru til túlkanir og Nostradamus sem tala það að Bretland og Bandaríkin fari í stríð við Evrópu, en þau gerðu það náttúrulega 1940. Þú veist, sko, innrásin í Frakkland 1944 var innrás Breta og Bandaríkjamanna í Evrópu. Já. Þetta var ekki frelsisstríð til þess að frelsa Evrópu frá nasistum, þetta var innrás. Já, líka pjúra innrás. En það sjáum við að sko corporate dæmið stýrði þessari heimstyrjöld, sko. Þeir voru að ráðast inn í sko Frakkland gerði friðarsamninga við, sko sjáðu, Frakkland gerði friðarsamning við Þjóðverja. Já. 1940. Já. Þeir réðust gegn sovereign state. Vissulega var þýskur heri ennþá í Frakklandi. Af öryggisástæðum. Af því þeir bjuggust við innrás þar sem þeir litu á sem frjálsa Evrópu. Og í 70 ár, allast til síðan, Evrópa ennþá hernuminn af þessu hervaldi, innrásavaldi. Evrópubandalagið búið til af bandarískum lobbyistum sem eru og NATO í rauninni, þú orðaðir þetta svo skemmtilega í þínu vídeó þar sem þú sagðir administrative arm of the occupation. Það var setning sem að því ég var búin að vera að tala um þetta í svolítið tíma en mér vantaði þessi orð. Já. Og Já, það er svona bjúrókratið af NATO, hersetunni, sko, hersetu NATO. Sko, þú sér það að það sko, ég byrjaði að tala með þetta í vetur, þetta með Occupied Europe. Ég veit ekki hvort ykkur aðrir að gera þetta, en nú við erum báðir að tala um þetta og við erum báðir að sjá þetta alveg skýrt. Occupied Europe, NATO og EU partur af því. Ég búin að vera að tala um því svolítið tíma að efnahagsundur Bandaríkjanna var í rauninni ekki, sko, að það að Bandaríkin eru svona rík voru í rauninni tollatir sem streymdu frá Occupied Territories. Að Marshall-aðstoðin sem síðar breytist í IMF, það sem þeir kalla styrkja þessi lönd, voru lánastarfsemi, allt kemur þetta tilbaki í vöxtum. Að efnahagsundri á Wall Street og svona the American economy byggist allt á peningum sem streyma til Bandaríkjanna frá landsvæðum sem eru undir valdi Bandaríkjanna. Þetta alltaf hrynjað. Já, það byggir náttúrulega á blekkingum, sko. Þeir hafa bara prentað klósipapir og keypt allt sem þeim gynnist fyrir hann, sko. Og ef einhver segir nei, við ætlum ekki að selja ykkur olíu fyrir
á kúkaðan klósipapír þá bara mætir herinn sko. En þetta málið við er að sjá. það er ein breyta í þessu dæmi sem að hitapunkturinn og suðupunkturinn aðeins meira í Eurasia sko. Já. Að þeir eru búin að byggja heila borg þarna í Eurasia í byrtur og myndafinni, hvort hún í Rúmeníu eða eitthvað á þessu svæði, það er bara allt tilbúið sko. Býttu hvaða borg var það? Er það með kínversku borgina í Hvíta-Rússlandi? Nei, þetta er eitthvað Adoni eða eitthvað. Nei, ég þekki það ekki. Þú ert að henda því á Faceið mitt. Hendur því bara á mig eða sýndu það á skjánum. Ég þarf nú að finna það. Já, Eurasia er Alexander Dugin-pælingin og já, það eru hlutir að byrja að birta þarna sem eru stórir. En það sem ég er að tala um að þessi orðræða okkar, að því við erum það er engin að, ég held að Red Ice Radio gæti verið að tala um þetta eitthvað leiti líka með svona, hugtakið Occupied Europe að koma fram núna vorið 2016 og við erum að horfa á leið og við erum að byrja að tala um þetta þá hrynir, kemur þetta Brexit fyrirbæri. Við erum að sjá á kosningunni Brexit að það er engin vafi á kosninginni rigguð. Ég er alveg sannfærður að það er elita í Englandi sem er að rigga þetta. En þeir sem næstu ári og eftir að sjá þessa umræðina fólks fara á flug. Já. Og þessi borg heitir Astana. Ná, ég þekki það ekki. Í Kazakstan. Já, ok. Þarna eru þeir bara tilbúnir með næsta center, sko. Okay. Fyrir Rome og DC, sko. Astana. Þetta þá CES. Sem sjáðu, hérna er bara tilbúin. Consortium of Independent States. Það er Sovétríkin í dulagerfi. Já, en hérna, málið er það, hérna eru þeir tilbúinu með þennan New World Order Center í Kazakstan. Snúgt. Og hérna, Astana, byrjum við, fyrir hérna bara á mapp. Þannig að ég átta mig ekki alveg á því hvort að þeir þurfi að vera fokkast í Evrópu akkurat núna Já, við erum náttúrulega spáð fyrir hluti sem taka mörg ár. En þú manst þarna ég tók tímabili vetur þarna í kring Panama-skjölina þess að ég fór að hlusta mikið af ræðum og drasli frá George Soros. Já, mér langaði að skilja kallinn svolítið og ég gerði það með opnum huga, ég ákvað að vera bara með opin huga gagnvart honum. Já. Og svo allt í einu rennur upp fyrir mig ljós að kallinn búin að vera að tala síðan í kringum 80 að það sé engin að gera ráð fyrir því þegar superbubble springur. Og síðan fór ég að taka eftir því að kallinn sneitti framhjá alltaf þegar hann fór að tala um 2008 þá myndist hann aldrei á superbubble. Allt í einu fattaði ég það að hann er ekki að halda því fram að hún sé ósprungin, hann er að sneiða framhjá því að viðurkenna það. Já, vegna þess að allir viðskiptaheimurinn er að keppast við að reyna að viðurkenna að everything is under control. En þegar maður sér líka að þetta efnahagskerfi Bandaríkjanna er byggt á extortion money og blekkingum og þegar maður sér að Evrópubandalagið og NATO er í rauninni bara occupied territory, ekkert annað, og þegar maður fer að sjá alltaf propagandablekkingarnar og einnarbókarskólakerfin og miðstýringu fjölmiðla og þegar maður fer að sjá sturlunna hjá fólki sem að, förum ekkert út í það. Það situr að mér hroll dag eftir dag ástandið í ekki heiminum heldur hjá fólk, andlegt ástand fólks. Já, það er náttúrulega eyðilagt kerfisbundið. Þetta eru stórvirkar vinnuvélar sem að rista heilabúið á þeim í tætlur, En þetta hérna hérað í Kína, þetta er í Kína, Kína er hérna, að þetta Xinjiang hérað, hún Ebel Simmons, hans Corberts,
hún hefur sagt sko næsta stóra stríð verður hérna í Xinjiang sko. Já, hún svolítið mikið á því. Hún að segja sko að Bandaríkjamenn eru þessir NATO-fábeinar eru að á fullu hérna að destabilisera og fjármagna andstöðu og byggjubóanægju og allt þetta. Já, þetta Íslandsstýra sko. Já, og hérna og þú sér að hérna eru þeir að byggja upp þennan mikla center sko. Þetta mjög áhugavert. Þannig að hér, sko, hérna náttúrulega Ísrael búin að taka yfir hérna, sko. Nei, betur fyrir ekki, hvað hérna, já. Að, sko, og 80% af Ísrael náttúrulega í eigu Rothschild, sko. Að maður velti fyrir sér, sko, hverjir eru þetta, sko? Ég held að þetta sé nýríka fólkið eins og Clinton Foundation og sem sagt fleiri, þú veist, svona. Já, ég veist ekki þessu. Ég er búin að taka skjálmyndir af þessu. Já. Til að vita þessu og Sibyl Edmonds náttúrulega snillingur kærlingin. Ég takmarkaði þolinmæði til að hlusta á hana. Mér finnst hún náttúrulega gullfalleg og svona, þannig stundum horfi ég hana bara þegar hún er svo sæt. Þú hefur engan fókusgreið mitt. En svo, þú veist, svo fer hún að predika svo mikið og ég nenni ekki predikunum, þú veist, ég hef allan nenni mínum eigin predikunum. Já. Ég hef eiginlega bara þolinmæði fyrir predikunum frá mér og þér og þar með bara sá þolinmæðis pakki upp sko. Hvað eru margir hestar hérna? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hvað þýðir það? 7 eru mjög mikilvægt tala. Þetta er samt Íslands. Þetta er í Finnlandi. Ok. En hérna, eins og segi, hérna er bara New World Order borg tilbúin, sko. Og hérna, ótrúlegt dæmi hér í gangi, sko. Og það, hún verðist vera hálf tóm, sko. Hún er bara svona, bara búið að byggja hana, sko. Þannig að maður er að velta fyrir sér, sko, hvaða, og þetta er nú svona svolítið Hunger Games stíll á þessu, sko. Já, ég ættir að skoða þetta, en það læðist nú að mér svo grunur, þetta sé ekki nýtt, þetta sé eldra. Þetta gæti verið gamalt sovist fyrirbæri. Þetta er svo búið að dusta rekið af. Nei, ég held að þetta sé allt saman splunku nýtt. Já, það bara læðist það mér þessi grunur. Þetta gæti verið gamalt sovist fyrirbæri sem búið að sjæna upp út af einhverjum ástæðum. Við veitum ekkert þú veist, öll þessi leynilegu þorp í Sovétríkjunum og borgir. En svo var ég að hugsa reyndar það daginn, ég sagði, hvað ætli sér til að leynilegum þorpum og borgum í Bandaríkjunum og Kanada? Já, ég get sagt þér hvar einn stæðsta leynilega neðjara borg í heiminum. Ok, er það í Ósarkinu? Nei, það er í Sviss. Ég kaupi það. Þú þarft ekki einu svona rökstæða, ég kaupi það umsöðalist. Já, þessi furðulegu ganga, búin að vera 14 ára að bora göng. Já, ég held að gullið sem búið að sagt á stríðsárunum hafi farið frá Frakklandi til Englands og síðan til Kanada og farið til Bandaríkjanna, ég held að það sé ennþá í fullum í Sviss. Já, og CERN er náttúrulega. Vísu hef ég haldið því fram að það gæti vel verið að hluta því sé á Íslandi. Ég var að fann aðeins ekki hrunið daginn, það tæki mig klukkutíma að útskýra, 1,5. Ég veit ekki hvort ég vil gera vídeóuna, en ég komin á það niðurstöðu að það er eitthvað miklu meira og stærra í gangi á Íslandi heldur en okkur órar fyrir. Já, ég sammála því. En hérna, CERN dæmið tengist líka þessari neðanjarða borg í Sviss. Og ég bara taki fram að því ég sagði þetta, þegar ég segi stærra og meira en okkur órar fyrir, þá er ég að tala globalt, sko. Já. Stærðagráðuna. En mál, ég var að hugsa þessa borg þarna undir Sviss, sko. Já. Og ég var að spá í heimsmyndin okkar. Þessa flötu jörðina. Hvaða heimsmynd? Þessa sem er með kúpulnum, sko. Já. Og vatnin yfir. Er þá geimurinn með? Við geiminn með. Rólegur, leið mér að klára. Sko, þú manst eftir rússnesku babúskonum, sko. Já, ég elska þetta. Já, heyrðu, tvörum aftur að tala rússneskar konur. Rólegur, leið mér að klára. Ok. Þetta er nefnilega svolítið flott. Þú komst mér í gang, þetta er þér að kenna. Þetta er svolítið flott heimsmynd, sko. Að babúskunar, sko, að það er mink alltaf inn í sig, sko.
Og við sjáum núna að þessi sturlaða elita að nota alla resursa jarðar til þess að byggja hvelfingu í Sviss sko, til þess að loka sig inni meðan einhver róbótar drepa alla aðra sko. Já, og það kenning sem heldur vatni. Já, en byrju, þarna kemur babúskan inn. Ekki heimurinn okkar ef þú fer bara 3 babúskur út að við erum afkomendur elitu sem að skilur lokaðis inn í svona borg. Heiðarleiki vídeó. Já, þetta góð kenning og ég veistu, tókst þetta einu sem ég hendi frá mér daginn. Síðan ættir að vinna með þér úr. Þegar ég fattaði sko, ef þú þjappar súrefni þá kólnar það. Ef þú þjappar sem sagt lofti þá kólnar það. Í loftpressu, datt ég út. Nei. Já, ef þú ert með loftpressu og þjappar lofti, já. Þá kólnar það mjög mikið. Já, nákvæmlega. Ef þú hins vegar þjappar olíu þá springur hún. Já, dísel til dæmis. Já. Hvað var það svo, var eitthvað eitt í viðbót? Ég að hugsa sko, hvað ofan í jörðinni? Já, við náttúrulega vitum ekki einu sinni formið eða hvernig þessi jörð lítur út, sko, eða á hver hún eða hvar hún það þetta búið til kenninga þú ert ekki með neitt í höndunum, sko. Sko, ef þú ert með mikinn þrýsting á eitthvað, eins og til dæmis, sko, sum efni verða fljótandi undir þrýstingi. Já, sko, því meira sem ég hugsa ofan í jarðskorpuna, því meira sem ég, þú veist, því meira sem ég hugsa hana, hvort sem það flateyrarkenningin, glóbkenningin eða hollow earth kenningin, mér finnst enginn þeirra geta svarað því ef þú ert komin 5 kílómetra niður, þú veist ekkert hvað það niður. Ekki neitt. Og mér finnst þess að þú benti mér á einhvern tímann á það, sko, á olían endurnýja sig. Já, hún endur. Ég veit ekki neitt annan sem hefur sagt þetta, en þú sagðir þetta einhvern tímann og því meira sem ég hugsa já. Þetta stemmir, olían endurnýja sig. Já, það metangas eða svona alls konar gas sem streymir upp og það bara myndar olíu í þessum hvelfingum, sko. En málið það, sko, að sko, til dæmis þessar biblíasögur sem við höfum, þessar sögur, það tala manneskjur sem eru lifa miklu lengur, 800 ár eða eitthvað fáránlegt, sko. Og ég hef náttúrulega minnst á þá kenningu og það sé að því að það var miklu meiri súrefnisþrýstingur eða miklu meira súrefni, sko. Og að við séum í raun alveg svona hálfgerðir aumingjar af súrefnisskorti, sko. Og náum þess að bara rétt að skríða erum að skaklappast undir 100, sko. Og og þá ég að velta fyrir mér með þessari babúsku mynd, sko, að við mér finnst kenningin, sko, að þetta kemur aftur, sko, þú kemur aftur hringinn, þú veist, það þekkir alveg pælinguna mína með að ég get ekki tjáð mig hvernig jörðin meðan ég veit ekki hvar hún Já, einmitt. En sko líka við höfum sögusagnir Atlantis. Já. Við búum í Atlantis. Það þar sem við erum, sko. Næsti. Þetta eyðileggja meira svona self-delusions í kvöld. Þetta ekki komið nóg. Þetta góður punktur. Bæði babúskurnar og Atlantis-pælingin. Já, það er góður punktur. Og Atlantis-pælingin og vissan átti ekkert óskilt því þegar ég segi, sko, Exodus eða Móse var spádómur það sem að fara að gerast núna. Já. Þetta var bara spádómur. Exodus var náttúrulega bara verið að tala hugar hluti, sko. Það getur vel verið, sko, þetta hafa aldrei gerst. Þetta bara Móse var spámaður sem sagði sögu til þess að útskýra eitthvað sem hann sá fyrir sér að myndi gerast þetta 4000 ár. Já, betur, hvað gerist þá, meinar það? Útgangan úr heimskerfi Egyptalands, Meitlaranna, heimskerfi Meitlaranna.
Já, en sko, já, þú þarft að segja mig hvort þú ert að tala á huglega andlega sviðinu eða í kjötheimum, sko. Já, nei, já, bara við, sko, já, nei, ég veit það ekki. Ég að tala kjötheima, sko, að við Já. búum... Já, ég skil þig. En sko, þegar þú segir við búum í Atlantis, já við það, að allar gömlu mýturnar og sögurnar Atlantis voru spádómar Atlantis í framtíðinni, en okkur hefur alltaf verið sagt sögurnar Atlantis eins og það verið í fortíðinni. Og þegar þú segir við erum Atlantis, já, einmitt. Þetta bara svona ein túlkun af því sem þú sagði, sko. Túlkun snill. Allar sögurnar í gegnum aldirnar Atlantis voru spádómar en ekki eitthvað sem verið í fortíðinni. Já, sko, Atlantis var selt sem sögur, gamlar draugasögur, en eru lýsing á því hvar við erum, sko. Já. Alveg eins og nautatið skemmtun, það sem fólk að skemmta sér, ha. En það verið að lýsa hvar þú ert nautið og nautheimskur og það verið að koma eins fram við þig eins og verið að koma fram við nautið og þú ert að klappa, ha, flott hjá þér að, þú veist, og hérna, sko, við sjáum paranójunu í elítunni sem alltaf, þú veist, 60-70 manns eiga helming af öllum auði jarðar og það var náttúrulega bara búið að tella upp helmingina því, sko. Að það var ekki búið að taka black budget og svarthólin, sko, að sko, þegar þú komin í þessa veru, þú var manneska sem að stjórnar bara á við 300 þjóðum, sko, það bara sjóðurinn þinn, eða bara ávísuna hefti þitt veltir jafn miklu 100 þjóðir, sko. Þá það í eðli manneskjunar að verða svona rosalega paranoid. Já. Og þetta náttúrulega svo rosalega mikill auður og mikill ríkidæmi að þeir byggja sér alltaf inn í næstu babúsku, sko. Já, mér pælingin góð. Þetta pæling sem ættir að vaksa, sko. Já. Þessi var að segja mér pælingin góð, mér ættir að vaksa. Og hérna, ef ég tek svona vísindaskaldsögur hliðin á þessu, maður alltaf að gera grein fyrir því, sko, í hvaða fasa maður að tala. Nú ég að tala í vísindaskaldsögu hugsun, að þessi umhverfishreyfing og þessi skortur á súrefni og hérna takmarkaður auðlindir og allt það kannski að því allur vélbúnaður Atlantis orðinn svo gamall, sko. Já, en mér datt í hugum daginn og ég var næstum að gera vídeó það en svo hætti ég við það einhverjum ástæðum. Ég svona tilfinningum að ég ætti ekki verið að gera vídeó en mér langar samt að segja það samt hér í djúpguðun. Ég var að hugsa jörðina, okkur alltaf sagt að hún finite. Já, einmitt. Hún finite, hún fastastærð. Já. Og ég var eitthvað að hugsa, já, það eru 7 milljarður á jörðinni, já. Og ég náttúrulega trú ekkert á alltaf þetta global hlýnunar, óttasálfræðina. Já. Og svo segja þegar við verðum 14 milljarðar, ætli jörðin stækki þá ekki bara? Ætli hún sé ekki organic? Ætli hún get ekki bara stækkað í hlutfalli við það hvað hún þarf að hýsa mikið á fólki? Já, allt fólkið í heiminum í dag gæti verið í Texas með nóg rými. Já, við vitum það. En ég var bara að velta fyrir mér þessu konsepti með að jörðin ekki af fastastærð. Já, en sko, fólk í svo mikill blekkingu með þetta að sko, þegar maður fer í flugvél, þá sérðu bara land, ekkert fólk, sko, bara land, svo svona bara borgir, sko, að við erum ekki, þetta svona eins og, þetta alltaf í brandareinum hérna, maurana sem reiðast á fílinn, sko, og alltaf kirkjan, sko, eða drepan. Svo var hérna hristi fíllinn af sér og það var einn eftir og allir bara, hei, Elías, kyrtan. Það veist, bara ef þú fer í flugvél, þá var það svolítið lýsingin á því, það einhver einn maur þarna á fílinum og það bara, hann er að deyja út fílanir og því að maur á hálsinum á honum, veist, það bara, jörðin svo svakalega stór og allt á jörðinni náttúrulegt, sko. Þess að þessi hugmyndum bara, já, það nú hollar að borða svona náttúrulega mat. Byrju, eitur náttúrulegt líka. Ég meina, hvaðan kemur eitur frá Mars þá? Eða? Ég hætti í fyrra að borða aðkipt keks og brauð og fór að baka sjálfur.
Já, já. Og ég notaði eingöngu organic vörur í jörðina í baksturinn, svo hætti ég því daginn vegna þess að ég var alltaf að fá bjúg fyrir dagana sem að ég borðaði organic. En ég vildi ekki trúa því að ég var að fá bjúg út af organic, svo fór ég bara að eliminata smátt og smátt hluti. Já. Og svo bara endaði á því, heyrðu, ég verð bara að eliminata heimabaksturinn og fara aftur Já, á hérna skemmtumætvalinn úr iðnaðarverksmiðjunum og þá hætti ég að fá bjúg. Já, þú var átt að það svo mikið glyfosæt í hvítakveitinu, sko. Þetta bara að ég selði ekki dýrafni keypt það. Ég... Það til þess í baksturinn mínum ekkert salt eða sykur til þess, það ekki neitt. Nei, það hveitið. Ég er með fríreins egg og ég er með organic spelthveiti og bla. Já, það ætti nú að vera góða lagi, sko. Ég er bara að selta eins og þetta. Ég er til dæmis mjög viðkvæmur fyrir miklu hvítu hveiti, sko. Ég gafst upp á að nota hafrana því ég rópaði svo mikið af þeim. Það loksins fattaði ég okkur ég voru að rópa í öllum vítjum. Það voru út á hafrunum, það hætti ég að borða í hafra, það hætti ég að rópa. Já, ég veit. En ég til og með, sko, ef þú horfir á sig, við kaupum ekkert sem er með e-efnum, sko. Já. Og ef að ég til og með borða eitthvað núna sem er með, sko, e-efnin eru komin í 900 og eitthvað. Veist, þetta, sko, það er nú kannski alltaf í lagi að kaupa eitthvað sem er í 200 e-efni, en þú ert komin í 900, bara, veist, eftir 2-3 bita þá finn ég bara áhrifin, sko, eitur áhrifin. Og all þessi eitur sem er í bóluefnunum og matnum, þetta er allt saman taugaeitur, sko. Þess vegna er svona mikil þetta MS sjúkdómar, allir þessi taugarörnuna sjúkdómar eru eitruna sjúkdómar. En allavega þessi kenning er komin upp á borðið. Ég held að jörðin sé meira organik en við höldum og geti stækkað og minnkað eftir þörfum. En ég á óbúslega erfitt með að kaupa þetta sjálfur. Svo ég er að vinna gegn sjálfum mér þegar ég segi þetta. Ég er svo meiklaður í sturlunni að nei, það getur ekki verið. En þetta er alveg sem ég byrjaði að vinna með það í vor. Þegar ég nánast, ég varpa upp þeirri kenningu hausnum á mér, hvað mannkynið á ekkert upphaf? Og því meira sem ég fór að hugsa það, já, hver sá okkur að mannkynið þetta upphaf? Trúarbrögðin segja mannkynið upphaf, humanista vísindin segja okkur að mannkynið upphaf, en hvað ef það er ekkert upphaf? Og ég allt í einu fattaði að við erum algjörlega þjóðfélagsverkfræð í genum öll hugmyndakerfi að við eigum okkur upphaf. Já, og ég bara segir eins og þetta bara í Axel núna, í júní 2016, ég bara stórlega efast það í dag að sé eitthvað upphaf. Já, sko, hugtakið upphaf og endir er, eins og segir réttilega, þjóðfélagsverkfræði konsept inn í Truman Show Volcapari control systeminu, sko. Leið og þú kvittar fyrir kenninguna, já, við höfum upphaf, já, það er stóra sprengja, nei, það var sko Guð sagði ljós, já, ok, byrjun, veist, stórt ljós, eða bara öðrum meginn var Guð og hinum meginn var tilviljun. En það, veitu, aðeist að trúa á abstrakt hugmynd sem heitir tilviljun. Já, en Þú kvittar fyrir, og áður þú sér það við keðjan að kvittar fyrir þessa trú og allt í einu svo mikið röð af trúm sem allir kaupa að það eru sannleikur eða staðreyndir. Allir sjá að þetta er augljóst. Sjálf við erum náttúrulega búin að fara margar hringi en þetta. En já. En ég hérna sko. Þannig jörðin er babúska sem á ekkert upphaf. Hugsaðu þér til dæmis hérna. Hún er bara í einhverju hringferli. Já, ég ætla að koma með vinkil á þetta hjá þér. Hugsaðu þér til dæmis hérna. Þú veist að sólkerfið okkar eru 70 ljósár, segja þér. Frá þvermálið á sólkerfinu okkar eru 70. Já, vetrarbrautinni. Já. Já, ok. Ég veit aðra tölur en... Hvaða tölur Ég segi hver að telli, ég nenni ekki að spá í það. Nei, gefum okkur það bara, ég held að þessi 70 ljósár. Og að fara yfir í næsta sólkerfi er 700 ljósár. Og það er bara næsta, sko. Og síðan eru ljóskerfi, sólkerfi hinum megin á bombunni sem er að fara út. Já, galaxíur.
Núna ertu búin að fara í ferðalag með mér sem 770 ljósár, sko. Já, ég fór það alveg á þess að blikka. Já, nákvæmlega. Já, ég oft nota þessi allegoríu sjálfur. Já. Hvernig ferðu út fyrir alheiminn? Ég veit ekki, þú varst að því. Já. En málið sko að náttúrulega þessar barnasögur sólkerfi og stjörnukerfi og eru náttúrulega ævintýrasögur sem maður tekur ekkert mark á. Já, sko næsta skrefið þetta módel sem við vorum að nota hvernig sérðu alheiminn ef þú ferð út fyrir hann? Ég veit það ekki. Þú munt ekki sjá hann vegna þess að ljósið ekki komið til þín frá hann. Já. Ef þú ferð út fyrir alheiminn þá sérðu hann ekki. Vegna þess að ljósið úr hann nærðir ekki. Og þetta heimsmynd húsum og humanismans líka, sko. Þetta vísindaleg staðreynd. Ef þú notar all hugarmódel, sekular vísinda eða humanista, fólk sér ekki að við búum öll inn í hugmyndakerfi. Við erum öll í Trúmann. Við erum það. Þú losnar ekkert úr því, ekkert frekar ég. Við erum eins og kannski búin að fara aðeins fleiri hringi í kringu það, en við erum ekkert meira vaknaðir en aðrir. Já, svo þetta krafan að vita allt, sko. Að eins og alveg þegar þú byrjar að tala upphaf, við vættum ekkert upphaf, sko. Sko ég sé að upphafa endir nota sem stjórntæki í þjóðfélagsverkfræði. Já, það upphafið á því að kaupa þig inn í heimsmyndina frá þeim sem kenna þér heimsmyndina. Þetta nákvæmlega sama módel og þegar þú samþykkir sannleika, þá ferðu undir vald þess aðila sem áðan sannleika. Já, og það líka svo mikið óttavald með dauðanum, sko. Það sterkasta stjórntæki sem til óttavald dauðan, sko. Og til þess að selja þér blek þá þarf ég að selja þér prentaran, sko. Að til þess að selja þér enda þá þarf ég að selja þér upphaf, sko. En þú ert kannski bara að selja með blek og prentara til þess að ég komi til þín mánaðarlega að kaupa pappír. Já, náttúrulega ef ég væri alvöru sölumæður þá myndi ég selja þér blek þótt og eftir enga brendara, sko. Þannig alvöru sölumenn, sko. Þeir eru ekkert háðir kringustæðin til að selja samt. En já. Ég þarf að fara, hundarnir fannir að íta á mig. Já. Það einu tíkir lögstun og lappirnar á mér. Það þýðir að hún er spreng. Fjölskylda mín öll steinsofnuð upp í rúmi. En þetta það byrjar að vera áhugavert alltaf eftir nokkra klukkustund. Já, við þurfum alltaf að hella spriti á ofnin svo býða eftir nýtni. Já, ég kom einhver með nákvæmari tölur, ég myndi þetta nú ekki nákvæmlega. Já, það skiptir ekki máli konseptið. Það bara svona stærðagráðunar, hann talar að sé 15 ljósklukkustundir sólkerfið. Já, sólkerfið, sko, ekki, þú varst að tala vetrarbrautina, sko. Vetrarbrautin 200 miljón ljósár breytt og 150. Já, einmitt, já. En hver mælti það og hvernig? Og næsta ljóskerfi hann bara að segja þetta sem svona almennt talað, og næsta sólkerfi 4,2 ljósár í burtu. Já. Þetta bara þetta ekki dýr. Já, þetta bara tölur. Já. En ég hvet, sko menn alltaf að spyrja mig hvort að ég trú að jörðin sé flöt eða ekki. Ég hef ekki gert það upp fyrir mig. Ég held að það sé þriðja. Mér persónulega slétt sama því að ég veit að hún umhverfist eftir collective unconscious. Já, ég reyndar That is the truth and nothing but the truth. Já, ég hef eins og mikinn áhuga á því að eins og Trúmann að komast út af veggnum og finna hurðina hana í stúdíóinu. Ég alveg sammála því. Já. Ég mikinn áhuga á eins og þó ég gagnrýni vísindin. Ég finnst mér óbúslega gaman að vísindum. En ég þau eru ekki hannleikur fyrir mér, sko. Ég eins og akta eins og Trúmann að ég gamna mér áfram við leikkonuna sem verið útlitað Já, sko, leikkonan hann sem að hann, sko, Trúmann fór frá leikkonu sem hann var þjálfuð í að sinna honum rétt. Ég leita að einhverju svona aktivista trúþerkellingu hinum einn í borginni sem að
sem var bara eitthvað taugaveiklunarsjúklingur og því miður þá hef ég eitthi að æfinni í þær sko. Nú ég bara til í að planta mér eina rússneska sem kemur mér til manns. Já. En ég nenni ekki að gera það sjálfur, einhver þarf að gera þetta fyrir mig. En þess að ég fer í kvíðakasti tilhugsun að kynnast konu einu sinni. Já, no comment á það. Já, við veitum það að ég ekki orðið nú þroskaður til þess að fara að kynnast konu. Nei, maður að byrja heima á sér, veist. Já. En já, þetta var áhugavert spjall, svolítið langt síðan við spjall og við erum alltaf algjörlega búin að debunka þennan kosningasirkus, sko. Já, ég tók eftir að þegar við hættum að nenna vera að tala samtíman á Íslandi þá allt í einu hætti ég að vera með hausverk og mér var óglatt alveg, sko þegar við vorum að byrja, við varum í herpingi út af hausverk og ógleði, svo þegar við hættum að tala íslenska samtíma þá allt í einu fór mér líða betur, eða kannski var það bara út af vatninu. Nei, það náttúrulega rosalegt anda ef við förum yfir í kristnifræðina, það náttúrulega rosalegt andavald yfir skerun okkar, sko. Já, við vorum náttúrulega allt þarna, fólk veit hvað átt við, ég veit hvað átt við. Það einn ástæðan fyrir að ég varð að fjarlægja mig til þess að geta unnið þessa vinnu sem ég vinn. En mér finnst það bara áhugavert, leið og við fjarlægðum okkur að vera að taka þátt í sturlunni og fórum að tala hluti sem við höfum gaman að pæli, það gjörbreyttist allt, sko. Já, það... Nema það tíma þess að þú þurftir aðeins að leiðrétta mig varðandi hugsanir konur. Já. Ég svo sem enginn ekki með neina success story með konur, ég byrjaði nú alltaf á því að finna mér veikustu kettlingarnar, sko, þótt það væru margar heilbrigðar í boði, sko. Já. Og ég var nátt að segja áðan ég hef bara kynst slæmum konum, ég hef kynst fullt af góðum konum, en ég hef aldrei haft þroska til þess að passa upp á þér. Nei, það voru kannski 2-3 mjög heilbrigðar konur sem vildi fara í samband með manni, en maður svona handlaði það ekki og fann einhverja konu sem var jafn veik og maður sjálfur, sko. Og það náttúrulega var dauðadæmt strax frá upphafi, sko. Þannig að það tók mig til svona 36-7 ára, 5-6-7 að vakna frá þessum hræðilega draumi, eða þessari martröð. Og fyrsti lykillinn í því var eiginlega að verða karlmaður og læra svolítið að segja bara fuck you, sko. Ég nenni ekki að standa í þessu, sko. Og þannig að maður þarf svolítið að finna, eða það mín reynsla allavega, að finna svolítið sjálfan sig, sko. Og ein lygi sem mikið haldið fram núna, allir eiga að vera feministar, sko. Konur sem hafa leitað feministaköllum eru í raun að leita eða þær eru miklu líklegri til þess að bara fá sér þá konu, sko. Já. Og það er konur sem er að leita að karlmönnum vilja svolítið kallarefnu svín og alvöru kalla, sko. Já. Þannig að það hefur nú ekki reynst karlmönnum vel að fara inn á lesbíumarkaðinn, sko. Þetta er alveg rétt, ég hef einhverju þetta að bæta. Þeir eru frekar lílegar lesbíur, sko. Já, þetta er það sem ég kalla einestinga. Þeir virka ekki alveg í því samingi líffræðilega, sko. Já. Og en svo, já. Þannig að... En ég allavega tók þessu ákvörðun fyrir 6 árum. Það verða ekki gerðar fleiri misheppnaðar tilraunir í ástamálum. Það endar því bara í lokið. Já. Það ætla bara að vera einsettur kall. Það er ekki það versta. Það er eiginlega betra heldur en að vera í einhverju ömurlegu samhengi, sko. Ég frekar að, já, þetta er bara útrætt. Þetta er afgreitt. Frosti Logason. Þetta eru gaurarnir sem föttu þetta allt saman fyrst. Frosti Logason er þjóðfélagsverkfæri. Já, ég veit það. Spurningin er hvaða verkfræðingur stjórnar verkfærinu. Þeir eru allavega nánast búin að viðurkenna þeir séu musterisdrengir. Já, hann hefur atvinna á því að koma með svona fyrirsagnarfrasa. Og svona yfirborðskennt debate. Já, það er bara verið að vitna í mann hérna. Opnaði, svo vitnarinn, það hefur ekki reynst karlmönnum vel að fara inn á lesbíumarkaðinn.
Já, en þú ert að fara í viðtal í Varmagetanum á morgun. Já. Ég þarf að hlusta á þig. Það rignir inn áhorfendur núna bara partíð að byrja, sko. Já, og tíkurnar að draga mjög út. Salka núna æst, hún alveg í spreng. Þannig að hún ræður. Hún er með íslenskan fjárhund í sér. Já, hún meiri þverhus en þú. Ég orðin dauðþreyttur líka. En þá fara nú að hristast út gullkornin þegar maður hálfsofnaður, sko. Já, ég fer að fara að hnýta í fólki og ekkert með það. Já. Allt mitt í gleði og kærleika. Ég er rosalega heppinn, ég er að fá hérna vinnu þar sem ég þarf bara svona í 3 kílómetra fjarlægð að heiman, sko, þannig ég get bara hjólað í vinnuna. Og hérna þarf maður nú bara að vinna 37 tíma í viku. Það er svona bara fyndið sem Íslendingum, maður er alltaf vanur að vinna, þú veist, alveg bara 3-faldar vinnur eða 15-faldar. Þannig að það verður nú ljúft að byrja í því. Hvernig vinna þetta? Þetta er hérna svona leigubílsvinna, ekki leigubílstjóri, en ég þarf leigubíla réttindi, sko. Já, ok. Þetta er svona 8 manna rútubílar, sko, svona litla rútur sem er í skólaakstri og... Já, ok, þetta er cool vinna. Og hérna keyra gömlu fólki og svona samfélagsþjónustu bílar. Já, þetta er heilbrigð og góð vinna. Já. Og þetta er franskt fyrirtæki sem er að leggja undir sig allt. Þetta var allt saman í smá fyrirtækjum hérna. Þetta er náttúrulega samsæri, þú að debugga þetta. Ég er búin að því. Löngu búin að því. En hérna, þeir eru búin að gera samning hérna og það er bara fullt af litlum svona fyrirtækjum sem eru bara að loka, sko. Já. Þetta er algjör globalismi hérna. Walmart. Já, nákvæmlega. Heyrðu, það er að íta eftir mér. Já, ég þakka þeim sem að hafa hlustað. Það hefur verið mjög gott áhorf í allt kvöld. Já, gaman að heyra og já, það er búið að líða svolítið á millin. Það er allt í lagi. Já. Sorry hvað ég var lengi í gang. Ég er eitthvað slappur í dag. Já, það var reyndar, og ég get tekið, sko, ég var mjög fegin að fá djúpköfuna því það var bara pakki að fara í gegnum þetta kosningasirkus drasl, sko. Já, og ég líka, við erum búin að langa að koma í djúpköfun lengi, ég hef bara ekki haft energi í það. Nei, bara í alvöru tala, ég þarf djúpköfun reglulega alveg eins og þú, sko. Og þegar búin að líða, það er hvað 2-3 mánuðir síðan síðast, sko, ég man ekki hvernig. Já, einmitt. En hérna, það er gaman að þessu og Jesús sem hefur líka, það er ágætt að fá þessar pásur líka, sko, það er alveg... Já. Mér það, ég meina við erum búin að fara, við erum búin að gera margar kafanir, við erum búin að fara út allt og ég var nú að segja það sjálf mig í morgun eftir að við töluðum saman. Ég sagði, ég ætti nú bara að gera playlist handa sjálf mig og fara í gegnum djúpkafana frá upphæð. Guð hjálpi. Ég er að tala í alvöru. Nei, ég er að tala í alvöru. Bara hlusta á djúpkafana okkar í alvöru, mér langar til þess. Ég held að þetta verði einhvern veginn að nota sem pyntinga fyrir. Er þetta ekki svolítið önnur sýn? Það verður bara, já, ég lenti í þessum að ég var bara lokaður inn og láti hann horfa á djúpkafanir. Ok, það er svona spænst stífur, djúpkafan. Nei, ekki djúpkafanir, bara nei. Margar jarðir inn í jörðum. Þetta verður í svarthólunni í borginu undir Sviss. Já, ég er ánægður með þetta. Það eru nokkrir punktar hérna. Nokkrir punktar í þessu. Ég er ánægður að við erum búin að debunka þetta kosningasirkus, sko. Þetta er alveg fáránlegt, sko. Já, ég held að við séum alveg búin að koma þetta. Ég held það. Þetta eru bara fyrirfram ákveðna tölur sem eru lesnar upp. Og ég líka fann ákveðið gleðiefni svo þegar ég vaknaði í gærkvöldi. Núna er ég með það á hreint. Algjörlega mælda greiningu á sálar ástandi íslensku þjóðarinnar frá smæsta til hins stærsta og eitt sem ég langar að segja á þannig ég gleymdi að koma að þegar ég horfði í smá stund á kosningasjónvarpið í gær þegar þeir fóru að tala krakkakosningar. Já, einmitt. Þurfum við að tala þetta? Er ekki augljóst hvað þetta er? Jú, þetta er náttúrulega þjóðfélagsverkfræði frá Sameinuðu þjóðunum sem að vilja fá börn til þess að kjósa
af því að kannanir sýna að börn kjósa mikið sitjandi stjórnvöld. Börnin voru mjög hrifin af Hildi. Hvað sérðu? Þá kom í ljós að börnin voru mjög hrifin af Hildi Þórðar. Já, einmitt. Ég það náttúrulega sjálfur en ég ekki hlutlaus. En málið það sko að hún svo sæt, hún íslensk, hún bara ekki með rússnesk. Ég ætla þessu fyrir mér að breyta. Það er hægt að fixa það, þetta rettinni rússneskur vegabréfi. Í krukku? Já, í babúsku bréfi. Gegnsæri krukku, glæru umslagi. Já, Sérðu gegnsæð? Gagnsæð, ég með gagnsæðar kosningar, sko. Það sem ég hugsaði með þetta var, sko, skilaboðin sem var komið til fólks. Ég sagði, hver skilaboðin sem verður að koma til fólks? Já. Fyrir utan náttúrulega við sjáum þess að augljósu, sko, snemma beigist krókurinn best að byrja ennþá fyrir að heila þú. Já, einmitt. Svo kom svolítið merkilegt í ljós. Skilaboðin voru, sjáðu bara, börnin sjá frambúðin bara mjög svipað þessum fullorðinu. Sjáðu bara, þú veist, og bragðir af þegar börnin vita, ekki satt? Svo sagði, byrju, hvað verið að sýna? Jú, börnin eru bara mjög snemma komin með samfélagsvitund og þroska. Já, en sniðugt. Svo allt í einu fattaði ég, nei, þetta eru allt önnur og svartari skilaboð. Já, en þeir eru líka, sko, það önnur þjóðfélagsverkfræði sem að koma núna og það að barnagerind sé disorder en ekki viðbjóður, sko. Ok, góða punktur. En niðurstaða mín eftir ég... Þannig að það er rosalega langur listi af þjóðfélagsviðbjóði sem að koma frá þessum stofnunum, sko. Já, sjáðu subliminal sálfræðiskilaboðin til þjóðarinnar. Já, maður sér þau alveg leið. Þau eru alveg skýr og þau eru svona. Sjáu þið bara hvað þjóðfélagsverkfræðin hefur verið árangusrík. Samfélagsþroski þjóðarinnar á við 9 ára barn. 5 ára. Það þegar ég var að vinna í markaðsfræðinni, þá var einmitt margir businessmenn sem sögðu ef að þú þarft að gera auglýsingarnar þannig að 5 ára barn skilji þar. Og þá spyr ég, hvar í einnar bókarskólakerfinu, sömu bókarskólakerfinu, var þroska hömlunin sett inn? Stöðunin. Hvar var handbremsan sett á þroska? Hvernig? Finndu það og þú ert með lykil í höndunum. Einmitt. Já, Frosti með kenningu, samsæriskenningu, það erfitt að hætta, hann með samsæriskenningu, það engin leið að hætta þegar maður sér að einhver að horfa. Hann nú greinilega aðeins að kynnast okkur bara, við höfum alltaf átt erfitt með að enda djúpkafanir, bara allar. Það var alltaf verið þannig. Og stundum hefur bara verið einn hlustandi eftir og það ég sjálfur að mónitor okkur. Já, en Frosti bara íðandi að því að var að skjóta hann á hann, en hann veit að það meint í kærleika og hlýhug, af því hann útvarpsmaður, hann getur farið að svara því útsendingu á morgun. Ég fæ það og þegið á morgun. Nei, mér svo nákvæmlega saman hvað sagtur mig opinberlega. Já, og maður hefur nú ekki verið mikið upptekinn á áhörundum. Maður byrjaði með að það voru svona 2 sem voru að horfa. Nei, ég byrjaði 2010 þegar mannorð mitt var í rúst og ég hugsaði, þetta besta guðskjöf sem ég hef fengið. Ég get leyft mér hérðan í frá að segja hvað sem er. Já. Þannig að mannorð mitt verður ekki lagað út á dómnum mínum. Svo að fyrir vikið var ég komin með bara ákveðin hjálm, utan þú mátt segja hvað sem þið sýnist, það mun engu breyta en hvað skoðun fólk hefur aður. Já, þetta svona svolítið að vera þeirri stöðu að maður hefur enga að tapa, sko. Það var búið að mölva glerhúsið mitt, svo ég kasta bara því skýri sem ég sýnist. En það fólk sér það alveg í vídeónum mínum og skrifum að ég nú yfirleitt ekki að leggja fólk í neitt einhelstu, sko. Nema genakára. Kall greið. En ég held að ég þurfa að fara að sofa. Og ég þarf að fara út með hunda. Já, tökum þetta bara aftur, þetta var mjög gott í kvöld og
Við funkurum ekkert þegar er að koma hérna fullt af einhverju alvöru fólki að horfa, eða þess frægu fólki. Nei, ég verð bara feiminn. Já, ég nennum því ekki. Eða þá að ég það tekur svo upp eitthvað svona fáránleiki eða ég fara að reyna aftur og koma nakin fram með eitthvað. Já, einmitt. Ég fara úr bólnum. Stelpur fíla það þegar maður fyrir úr bólnum ofan. Sko. Já, það? Já, ég fengi athugasemdir. Ég held reyndar að þar verði bara afbrigðisamara þegar maður er komið stærri brjóst en það af allir þessu estrógendrasli í plastinu, sko. En það kannski með þetta sem ég þarf að læra. Ég þarf að læra að höfða til mömmutilfinningarinnar. Já, það hefur reynst mörgum vel. Það hérna það sem að það er kallað plastpókakallanir. Það ekki búið. Það eru kallanir sem flytja á milli kerlingana með plastpóka. Það eru þeir sem höfða á móðurtilfinningarnar, sko. Við sjáum, allan, þetta góð djúkun, við erum búin að fara yfir breiðan vettvang. Já, þetta var allavega þörf á því að ræða þetta kosningaskúp. Þetta er greinilega algjört rugl, sko. En hérna, ég vil náttúrulega bara minna fólk á líka að greiða skattana til mín. Nú er ég náttúrulega forseti Íslands. Og þá farið gegnum PayPal mitt, því ég er forsetaritari. Já, nei, ég held að þú setur vikinn, sko. Ég lofa að þetta gegnsætt bókhald í plastmögnu. Ég sendi þér kaupið þitt í krukku. Gegnsæri krukku. Hérna er fyrsta greiðslan að koma. Þannig kom hún, sko. Hún er fyrir aftan þig á vegnum, sér. Nú ætlar ekki að kveikja vörð og skrifa það. Nei, ekkert svona. Back of the heavenly father. Já, einmitt. Ótrúlega að menn sé ekki að ræða það neitt meira, sko. Ég fæ bara engin viðbrögð við því. Engin er að tala um það, sko. Mér finnst það bara gott sem að einhver skrifaði við athugasemd hjá mér á Facebook í gær, ekki bara komið inn til þess að varst það þú kannski. Hver var það sem skrifaði, ekki bara best að fara að nota þetta ímyndunarafli að skrifa skáldsögur? Já, það er bara, raunveruleikin er líkur skáldsögu, sko. Já. Þetta er alveg fáránlegt, sko, hvað er mikið að lygum og blekkingum í gangi. Sjáðu hvað er mikið að neitluðu sögunni sem er skáldskapur. En það er endar, ég var að hugsa í dag, sko. Ég var að spá í að, sko, þessi þjóðfélagsverkfræði og þessi musterisregla og þetta lið sem er að standa í þessu, hvað eru raunan á miklum árangri, sko. Þetta er algjör snilld. Ég dáist það þessu fólki. Þó ég tali gegn þessu fólki, ekki þegar ég sagði áðan, ég er ekkert að hata þetta fólk eða fyrirlíta að sjá þessi vilti. Þau eru gera bara eitthvað sem þau komast upp með. Ég sagði eitthvað tíma við vinn minn, sem ég hitti einn vinn minn í fyrra, sem er reyndar harður sjálfstæðismaður og svona. Og við spjölluðum eitthvað og ég sagði, hvað fyrir, við fórum að spjalla allt í nöst. Ég man ekki hvor okkur sagði það. Þú veist, hver er munurinn á elitinu og skrillan? Já, elitan er allan að gera eitthvað í málinu. Já, en málið er, sko, það er það sem að kannski það sem ég finnst svo sterkur bakgrunnur og við báðir höfum hann, það er náttúrulega biblíufræðin, sko. Að það er þessi moment í biblíunni eins og þegar að Satan fer með Jesú út í eyðimörkina og segir, þú mátt fá allt þetta drasl hérna, sko. Bara ef þú tilbyður mig, sko, eða tekur þátt í einu illa. Tekur undir þetta. Og þetta var til dæmis svona þegar menn voru að segja, vilt þú ekki fara í forsetaframboð, Axel, veist? Að það er þetta að segja absolutt nei, sko. Veist, bara nei, þetta er bara leið sem ég er ekkert á, sko. Og Ég kvitta fyrir þetta rafrænt. Já, mitt. Já, var ekki að þetta séð þarna út eitthvað? Þú ætti að koma með rafræna kvittu fyrir þessum skilningi. Já. En það eru svona moment sem að, sko, en reynda þeir sem að fylgdu svo Jesú voru allir bláfátakir og krossfestir og hvolfi og lentu bara í því, sko. Það er svo sem ekkert, ég meina, hverju ert að fylgja, sko? Já. Það er,
Ég veit það ekki, ég get ekki ímyndað með að sé gott að vera inn í þessu kerfi viðbjóðsins, sko. Ég finna bara ef ég kem nálægt því, þá fær maður svona bara einhver viðbjóðstilfinningu, sko. Já, það fer bara hrollur mann. Já, það fer hrollur mann með, þú veist, það bara, já, förum ekki eftir út að tala það. Nei, ég þakka öllum fyrir að koma. Og ég takk fyrir mig og þakka þér fyrir góða köfun. Já, og ég þakka fyrir umburðarlyndi með hvað ég er búin að vera skapstyggur og erfiður í kvöld. Já, var þetta þannig? Ég mista því alveg. Já, ég er æðarstúr. Ertu, hvað segirðu? Æðarstúr. Já, einmitt. Ég held að ég var plankin. Þú flýtir þversum upp átnar. Já. Ég segi þér á morgunfrosti hver á baku Guðna TH. Ég sagði þér reynda síðast þegar ég var í Harmageddon. Að það náttúrulega Bilderberg samsteypan sem að Clinton Foundation og Open Society og hvað þetta heitir allt saman. Frímúrarnir bjuggu Guðna til og eigan og það mörg merki í því hvernig hann hafa sem kemur fram sem benda til þess að hann mjög líklegt að hann sé frímúrar. Og það mun koma í ljós. Það mun eitthvað gerast sem flettur ofan fyrir að hvað hann ekki hver hann Já, ég held að þeir hafi gert mistök af vel en hann ekki nógu sterkur hafðu í huga að þessi maður valinn sérstaklega sem spjót gegn því fólki sem að vekja upp gamla þjóðveldi og þá vætti sem stóða með því Þetta það besta sem þeim geta fleygt á ekki mikið Já, fyrir utan það sem að menn verða átt að sig á því að þegar menn meðvitað fara í sókn gegn vættunum þá þeir ekki að fara gegn já, ég held að fólk skilji hvað ég á við hér og þess vegna segir fyrir mig, þig og aðra rantara landsins við þurfum ekkert að hafa áhyggjur af Guðna hann skiptir okkur engu máli hún með stefnt gegn vættum landsins og ég treysti því að vættirnir vinni rétt úr því. Já, ég sammála því, sko. Það eru ákveðin náttúrulögmál sem virðast alltaf rústa þessum ríkjum andskotan, sko. Þetta alveg eins og þegar já. Það virðist bara vera eitthvað skona náttúrulögmál að þetta endist alltaf bara í einhvern ákveðin tíma, svo hrynur allt. Og fortjaldið mun rifna nákvæmlega þegar fortjaldið rifnar þá sérðu prumpið í kassanum í skókassanum þjóðveldið fallið spyr hann vantilega að spyrja þig þjóðveldið endurreist, það var endurreist í júní 2013 mánuði áður en að lýðveldið ógilti sína eigin stjórnarskrá í júlí 2013 Já Þjóðveldið var stofnað á 50 við sumarsólstöður 930. Það hélt vellið þangað til Árni Oddsson lögmaður Alþingis felldi það úr gildi á Kópavogsfundinum 1662. Það var reynt að reisa það við sumarið 1809 í skjóli við Jörund Jörundsson, hann var leppur. Og þjóðveldið hélt velli í margar aldir. Og fólki sem fylgdi því að málum vissi hvað það stóð fyrir og vissi hvað menningar. Lýðveldið stofnað í ríkisþinginu við Austurvöll 1874. 70 árum síðar var það síðan endurhannað 1944 og kallað lýðveldið Ísland. Hafði þá farið í gegnum fyrirbæri sem hét Konungsríkið Ísland. Lýðveldið fallið innanfrá. En það heldur ennþá velli út af störtluðum lið sem trúir ennþá á ímynd þess. Þjóðveldið risið aftur. Ég hins vegar ekki lengur í Facebook-grúppu þjóðveldisins á Facebook. Það þýðir ekki þessi hættur að vera þjóðveldismennur. Nei, en sko... Þetta var einfaldarsvarið. Já, einmitt. En ég náttúrulega sjálfsveldismaður, þannig að... Já, ég og þú erum íslenskir menn. sem erum með, við þekkjum rætur okkar, við hins vegar vinnum úr þeim eins og sannir einherjar á ólíkan hátt. Hvað það var, ég manni, það var verið að tala Axel Sveinsson daginn. Já, hann Pálmi
Pálmi Einars. Ég þekki það ekki, ég veit náttúrulega hver Pálmi já. Ég hef aldrei hitt Pálma. Þeir voru að tala það hérna á útvarpi sögu píramidana, tenging píramidana og allt og Rutherford og þetta. Að hérna Axel Sveinsson afi minn, sko. Já, ok. Já, ég þekki píramidakenningana vel og ég hrifinn af því að þessi dregið fram. Höfum í huga Nostradamus spáði því að ljósið í norðri myndi fæðast á fimmtudegi. Þjóðveldi Íslands hefur alltaf verið á fimmtudegi. Öll þinghelgi allsherjarþings var alltaf sett á fimmtudegi. Fyrst eldra þjóðveldi var reist á fimmtudegi, síðara þjóðveldi var reist á fimmtudegi. Ég fæddist á fimmtudegi. Hvar getur maður séð á hvaða degi maður fæddist? Það er mjög einfalt. Þú slærð inn fæðingardeginn í Excel, ferð svo í format cells og breytir kóðanum til þess að sýna daginn. Nei, þetta er mjög einfalt. Þetta er mjög einfalt. Þetta semst í afalegg, sko, og í ömmulegg þá kem ég af prestsættum, sko. Það er þess vegna sem þú ert svona flókin. Já, þetta er náttúrulega ekkert smá arfleið sem ég ber á bakinu að Axel Sveinsson, semst afi minn tengdur þessari píramídalínu frá Egyptalandi, sko. Með öðrum orðum, hann mystik. Veit það ekki. Og pabbi ömmu, hann þá langafi minn. Hann var prestur á Heitölum og pabbi hans var prestur á Heitölum. Þannig ég alveg innvígður ljósagur, sko. Ég verð að fara, kallinn minn. Við þurfum að fá bara Frosta með okkur í djúpkóðun einhvern tímann. Hann bara regnir hérna einn spurningum á þig, sko. Já, það kemur seinna. Það ekki verið að koma seinna. Nú þarf ég að sinna hundunum mínum. Já, ég þarf að... Og það er bara þannig hjá mér að hundarnir ganga fyrir öll öðru. Og það er bara eins og amma mín kenndi mér. Þú ert með dýr, þá setur þeirra þarfir á undan þínum. Já, það er engir hundar á þessu heimili hérna. Nei, þetta er það sem amma mín kenndi mér í sveitinni. Byrjar að hugsa dýrin áður og hugsa sjálfan. Herru félagi, þetta var frábært. Já, takk fyrir mig og Guð blessi þig og þína. Þessi gusa af nýjum áhorfendum teygði okkur 5 mínútur. Já, það er hægt að þeir einhverju að horfa. Þetta er fleik. Þetta koma fyrr, gaurar. Þetta er að koma aðeins fyrr, sko. Það er ekki að koma svona í lokin þegar við erum... Þeir voru að horfa á EM og með forsetanum. Já. Kona mín reyndar algjör fótboltabulla, sko. Hún var að horfa á leikinn áðan, sko. Já, ok. Einn vinur minn, ég kom einu vinur mínum þegar ég voru í Írlandi þá var einn vinur konunum minna þáverandi. Ég hafði eitthvað verið úti og svo kem ég inn og hún var einn í eldhúsi eða í eldhúsi og þessi vinur okkar satt inn í stofu og voru að horfa á fótboltan alveg hugfanginn og málið að hann hommi og ég hugsaði, þú ekkert á að horfa á fótbolta. I'm watching Mr. Right Foot. Þá var David Beckham að spila, sko. Já, ég reyndar spyr konuna minna stundum hvort lið hvað og hún ekki alveg með á hreinu kannski hvort lið hvað, sko. We just exposed something. Frosti minn, þú þarna að horfa á allavega 15 djúpkofna þætti og nú hæfur til að koma spurningar inn og sko hann alveg út úr kú, sko. Þetta er bara eins og þegar maður var að horfa á djúpkofanir kvenna í gamla daga, það kallaði maður að horfa á Ólympíuleikana. Já, einmitt. Vast dývingar kvenna. Já. Og gólffilmleika. Ég þarf að fara svo, klukkan orðin 1:30 hérna nefnilega. Já, ég er farin. Herru, ég þakka áheyrnina og minni alla á að styðja okkur félagana, styðja Guðjón með hans starf og mig með Frelsi TV. Ég þarf aðalega fyrirbænir, ég þarf að komast upp úr þessari neikvæðni. Já, þú ert með brostnar vonir eftir þetta sirkusinn þegar hann fer úr bænum. En já, sem sagt, takk fyrir og góða nótt, kæru þegnar mínir. Megi Guð blessa ykkur þegna mína og farið að vinna fyrir kaupinu mínu. Ok, bye. Ok, bye.
sem sagt, já, bara endilega að halda ykkur við vinnu og halda mér uppi á góðum skattgreiðslum náttúrulega, eins og öllum öðrum sönnum forsendum. En takk fyrir komuna og þið sem eru nýkomin getið náttúrulega byrja bara upp á nýtt að horfa frá upphafi. Þetta voru ekki nema 4,5 tími í dag. 9, 10, já, 4,5 tími. Það nú stutt. Takk fyrir og góða nótt.